Иштта аьлла ду и цара, шуна вовшах дезар долу хӀума алий шуьга аьлла, шайна юкъахь салам дарж де аьлла. ТӀаккха суна гина долу хӀумаш муха ду, цхьаъ чу а веана, дегӀ чу а вахана, хьан вогӀучу хенахь, кхиниг чохь хиъаш волчу хенахь, маьждиг ду ас дуьйцург. Цунна ца хаьа, и керла чу веана ву, ле вац а дехьаваьллачунна. Цо чу вогӀий, цуьнга дӀа а ца Ӏаш, салам ло, вукхо дӀа а ца Ӏаш, ша хиъаш валахь цхьа хӀума деш, ле цхьа хӀума еш, цуьнга дӀа а ца Ӏаш, ва Ӏалайкум салам олий, кхидӀа шен болх бан волало и. Суна иштта со стороны цаьрга хьоьжуш Ӏечу хенахь, цхьа ларам ца гина суна цара вовшах беш, цхьа ларам боцуш гина суна и дац. ХӀара цуьнан тидо еш вац, важа вукхуьнан тидо еш вац. Шега хьан делла а ца хаьа, масала, бахьий сан, со сайн гайнамаш ду ас дуьйцуш дерш. ХӀунда аьлча дуккхаза хилла дерш цара царна а ду. Дийнахь ма-зуьтту маьждиг чохь нислуш ду, суна гинамаш ду уьш. Иштта гина суна, а вай цхьа ларам хуьлу, вай лучу хенахь, и салам лучу хенахь, хьала а гӀоттуш, вовшах куьг луш, мара а йоккхуш, иштта цхьа леррина лелийна вай. Массо а ма лелийна вай леррина. Ну, цара ца леладо-кх иштта. ТӀаккха ойла йора ас делахь, хӀара хӀун безам бу, хӀара шен вовшах хьош ма вац, и тидо еш ма вац, цхьа дӀакхоьссина хӀума санна, гӀуллакх цара луш долу салам цхьа а бала бац. ХӀара керла чу веана ву ца хаьа цунна, важа догӀун. Чу вогӀуш верг хӀинца чу вогӀуш ву вац ца хаьа цунна, хӀунда аьлча дехьа шуьйра чу ваьлча гуш вац и догӀун. И маьждиг чохь кхоъ чоь ю цигахь. Гина ситуаци шух ца нийса боху, цара цхьа ца бо цунна ларам дай. Просто багахула олу цара, шега хьалуш ду, шега деллаг мила ву, и бала а бац, нагахь санна Къуръан доьшуш хиъаш валахь, ле кхин цхьа хӀума телефон тӀехь валахь, ца хьожу кхин, сайн гина долу хӀума боху шуна ас. Ле тӀедетташ вац шуна со, дӀадохуш вац шуна со. Но суна дика ца хетара цара деш дерг. Иштта хила ца дезара аьлла хетара суна. Шега хьало хьош, ша хьаьнга делла а хьош, деш дика хир дара аьлла хетара суна. Хотя бы куьг ца делчий, иштта сайн гина долу хӀума боху шуна ас, вели со. Да, хӀума тӀехь вопрос кхолла, вай хьаьнгара хӀун хьаэца дезаш дара те вай, дац, вешан хӀума доцуш ду вай, вешан гӀиллакх доцуш ду вай, ийман доцуш ду вай. Тахана воккха стаг ву со, сайн берийн бер дац, воккха, со, дукха герга нах боху суна. И кегий бер далахь автоматически хьалагӀотту со цунна. Дац, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна шен ларам бой хаийта. Цо сайн ларам байта дац. Со жима волчу хенахь дац, сан 5 шо долчу хенахь, 6 шо долчу хенахь, букурн болу, стол лелош болу баккхий зударий бац, цара некъ ца хадора сан. ДӀавало дехьа вала, хӀан-хӀа, со вер вац бохуш, я яхье валара со. ХӀан-хӀа, хьо ма валал бохуш, да, дехьа вала бахьа хьоьга бохуш, да, чекх а веш, дехьа валийтар. И вайгахь долуш ду, и гӀиллакх дац, хӀунда дац, и нахехь дац. Уьццул чӀогӀа бусулба а хилча дац, уьццул чӀогӀа дин дойуш хилча дац, да, да, хӀума долу хилла и нах бац, и вайгахь долу и гӀиллакх хӀунда дац цигахь, дац, новкъа догӀу хӀунда дац, вайга хӀунда доккхуш ду и гӀиллакх а, иман, шадерг а вайгахь хилла хилча дац, автоматически хьуна даг ца до, да, да, дац, хӀа, Россия ду вай, дац, и баккхий нах суна даг догӀу и дац, арми веана стаг ву со, шабашке вигна со дац, эца а ваьлла, кӀел а ваьлла дац, сигаьрка луш ву со баккхийчарах дац. И гӀазкхий, и баккхий нах гича дац, гӀап олий хьалагӀаттар со сигаьрка дӀа а лача, автоматически хуьлуш ма дара суна иза дац. Автобус тӀехь валахь, я кхечанхьа валахь, любой воккха стагана дац уступать. ТӀаккха и вай гӀиллакхаш дац, цаьрца царна сравнивать хӀунда деш ду вай, дац? ХӀун вайн ара ду цигахь, дац? Вайга даьлла хӀун ду, а? Вайна ара дан дезаш, дӀо дан дезаш баха дац, муьлш бу? Мила ву вайна и хьехам бан? Цхьа а вуй вайн? Дера вац соьга хаьттича. Де, хеш ву я? Хеш ву. ХӀинца где-то, ну, 25-30 лет иштта назад. Ну, 90-е годы, да, где-то. И бусурба пачхьалкхашкахь, Турция елахь, Эмираты елахь, там, Египет елахь иштта. И царна чу вахча цхьана, маьждиг чу со иштта чисто как для экскурсии хьажа бен вахана вац оцу пачхьалкхашкахь. Но чу ваханчохь салам алейкум аьлча, цхьаллиг цхьамма вайчара санна, хьалагӀаттий салам хьа ца йийцара. По первости меня как-то удивляло даже. Может, я тихо сказал, может, они услышали, бохуш иштта. А потом понял, цхьа массажист вара. Ну, араб. Я на массаж к нему заходил. Они три-четыре человека постоянно там сидели. Когда клиентов нету, там болтали, в общем. Салам алейкум, а чё, хӀума ца алара цара. Ну, посмотрит, кто зашёл. А потом уже, когда с ними начал болтать, цара объяснить муха дира. Мы сидим мирно, чай пьём, болтаем, там, нарды играем, разницы нет. Ты заходишь, нам мира желаешь. Ты с миром пришёл, садись спокойно, и всё. Мы не обязаны ни вставать, ни приветствовать тебя. А у нас на Кавказе, массера вай бусурба нах, Дагестане делахь, Нохчийчохь делахь, кхинаш делахь, салам алейкум, а чу вахча, ресторан чу вахча дара, хьалагӀоттуш, ва алейкум салам, алий. И Ӏовдалмаш ду боху цара. Если ты на дороге встречаешь, где-то идёшь, кто-то тебе навстречу, в лесу, в горах, в пустыне, издалека там, ну, как издалека, там, за 5, 3, 4, 5 метров. Салам алейкум, да, ва алейкум салам, и расходитесь. Типа, я с миром, мир тебе и тебе мира. И они разошлись. А когда заходишь в помещение, где спокойно сидят, никто не воюет, никто не ругается, никто ничего, салам делаешь, цара хьа ца юьйцур. Есть ситуация, юха по этой части, да. ТӀом болчарна хьаоьцу цара салам? Хац тӀом болчарна, я не задал этот вопрос. Хаттийша хилира. Вот не догадался, да. Ну, в общем, получается, не, вот чё, спокойно хойжа аш болчу нах чу вахча. Я с миром пришёл, а чё вам вахо? И всё. И никто не встаёт, не приветствует, ну, ва алейкум салам, ца олу. И вообще изначально, когда он конкретно и приветствует шайх хаттинчунна, Мухаммед, шайн сподвижникаш хаттинчунна, шаьш хӀун ди хӀинца вай с врагами, как чё вести себя, когда конфликты у них там были. Салам вай, идут тебе навстречу наши эти самые, кто нас не любит. Мир тебе, али, салам алейкум, али, иди, проходи мимо. То бишь можно даже, я не утверждаю стопроцентно, до этого тоже у них было приветствие «мир тебе», а уж. Но в основном конкретно массарги, встречный, массарги, в общем. И салам алейкум алар оттуда пошло. Наоборот, врагам салам алейкум олуш хилла, в общем. Суна цхьа-м хиъна царна юкъахь лелачу хенахь, Делан дуьхьа ма дика ду-кх, со нохчи волуш, сан нохчийн гӀиллакхаш хаза долуш аьлла. ЧӀогӀа юьхькӀам долуш. ХӀинца чохь салам эр ду вайга, Панкисера цхьа кӀант веана бохуш, суна гина вац, но суна хеза. ТӀаккха со чуваьлла, со чуваьллачу хенахь, аса иштта салам деллачу хенахь, цхьа жимо кӀант хьалагӀотту-кх догӀун. Единственный оцу маьждиг чохь и цхьаъ хьалагӀотту, хьалагӀаьттинчу хенахь, соьга аьллера иштта цхьаъ ву аьлла, цӀарна гина вацара соьга, цхьаъ веана даса аьлла. ТӀаккха аса саца а сецна, цуьнан тӀе а вахана, юха вирзина. Цхьа букъа тӀехь санна нисвеллера суна, салам деш хьалагӀаьттина хиллера-кх со, всё равно иштта хьалха юкъахь пен болуш, иштта хьабеана пен бу цуьнан, со гуш вац, но аса делла салам го цунна, соьга хьаьжна хир вуй тӀаккха Нохчийчохь тарваьлла. Юха иштта вистхилча, нохчи хилла. Юха тхо маца, случай маца хуьлу, и чу вахча цуьнан цхьа минот хан яра, оха вовшах вистхуьлу, могуш-маьрша, дӀаса хатта а хоттий дуй. Суна чӀогӀа деган там хилар иштта дац, эцу кӀантана хилар и. А вукхара цхьа дог даьсвитора, тӀаккха вай менталитет яц, чӀогӀа разный ю-кх вай, цхьаьна ца дохку вай, мел хӀуъу вай дийцчи, ца дийцчи дуй, вай цхьа гума а ца бах, шайн ла хьала ма гӀитта, шайн ла хьала гӀитта, шайн луъург де, нохчийн хаза гӀиллакхаш ца дохку дуй, кхетий хьо. Вай диканиг дӀа а даьккхина, кхиниг юкъаделча, вайн ца дезаш долу, вай деган ца дезаш долу юкъаделча, цхьа холам бу-кх вай юкъабалош, стен оьшуш бу вайна. Иштта го суна и дуй. Цхьа адам хилар дац, цхьа адамийн вовшах болу ларам бац, адам дезар дац. И муха ду хьуна аьлча, хотя бы тидо ян ма езий адамо, дуьххьара воьдуш вац ахьа, хьо дуьххьара воьдуш ву боху. Масала, Шамилс дуьйцург хеза хир ду-кх хьуна, цуьнан царна цхьана Ӏитталуш, дӀаса лелаш болу нах иштта аьллачу хенахь, всю жизнь нохчий хилла йора ас аьлла, церан хӀуманна тӀе а ваьлла дӀахӀоьттича, хьо цхьа ларам боцуш хӀума дай, ойла йича дуй, хотя бы внимание ма езий дона. Адамалла ма дай, и адамалла лелош гуш ца хилча, дог ца дохку хӀума багӀа дац. Просто салам алейкум, ва алейкум салам, салам алейкум, ва алейкум салам, дӀа ца Ӏош, дӀа ца Ӏош, иштта. ХӀун ду, суна ца хета и хӀума. И хӀун везар ду? И цигахь и дац аьлла долу, и ца го суна, хӀун везар ду и? Князь, и салам алейкум, ма ца волу метте, дукхахболчара метте, и Ӏарбой бу бохучара, союза бусалба бу бохучара, салам, салам бохуш лелаш ма бу уьш. Да, да, Леха, ассалам, салам олу цара. Да, и вай нохчий бен олуш ца веза, салам алейкум бохуш дерг дуй? Но уггар мусульманисты, нохчашна яйтина ма ю педофил. Ӏарбашна ваийтина ца хилла, каз, вай тхов тӀе а ваьккхина, 500 миллионов ялар, ублюдкаш яц, хӀокхара пайхамаран честь Къуръан дагош нихи нохчо лакъара а болу, дан дезаш берш. Мохк баьккхина, маьршо яьккхина, массо а хӀума хьаяьккхина Ӏаш болу. Ян ден докъа яр идеологи йохьуш веаниг вогӀург. ХӀинца чохь кегош сборник чохь, херин суна Сахих Муслим чохь, достоверный сборник чохь ду шуна хьадис. Пайхамар не любил, когда ему встаёт, он запрещал бохуш хӀинца. ХӀокху ублюдок яцара халат тоьхна вахийна йолу. Арабский проститутка дуй, цо дуьйцучун бух вай церан Тирмизи, Насаи, Муслим, ци чуриз бо, хӀинца шадаш хьалахь ву ду ас вай, масса, мула сборник шу, аз иза бо дӀахӀитто ду. Пускай своё дерьмо тӀаккха чу дӀадаха деза. Шаьш цӀандай шайн дин. Ну, хорш хан декхар йолу ца, ас ун, нохчи мотт, бан султаншим ша ю аьлла, уже признатель, Ӏарбой лай яра, арабский цыган. Это, четвёртый суд, 24 ай, царна яйтина, отӀалина хӀума султан. Дер юкъ. И салам боху, дословный перевод. Мир, я мирный боху дац, муха ду иза? Мир вам боху, ши дош хила дезаш дац цигахь? Мир вам, мир тебе боху. Со лай ю боху ду-кх, со лай ю, со сама а дац. Я с миром, хӀулкъа, я с миром. Не, ну, салам, дословно салам боху ду. Мир боху ду-кх. Салам алейкум, мира вам боху ду-кх. Я с миром к вам. Да. Маршалла хаза халифас. Иштта хир ду-кх. Не, иштта дан ма дуй, получается, оцу метте у римлянаш болчу дегӀ болуш шаьш. Я мирный, я мирный бохуш, тӀаьхьа ма дуй цара иза. Иза Ӏарбой бу бохуш цигахь Ӏийнарш бац, цигара из пустыни арабовлуш хенахь, римлянаш болчий, шайна хӀума ца дайта, ара а бовлий цу меттехь, я мирный, я мирный бохуш ма хиллий цара. Я так слышал это дело там, цхьа мир вам бохуш, там, мир тебе бохуш, дац и суна хетарехь, там просто дословно хӀун ду хаьа, я просто. Салам боху, мир боху ду, безопасность боху ду, благополучие, иштта дохуш ду и дешнаш, ша цхьа дош. Салам боху, мир боху ду. Важа дерг тӀе а ца тухуш, просто салам дуй, мир ду. Ну так, к римлянам обращались они, я мирный бохуш, да, что пустыня чу. Обычно иш оцу пустыня чу ара а лелгӀий, цхьа грабануть дӀабовлуш ма хилла уьш, римляне, говорит, даже туда не ходили за ними, говорит, считали, что там ад. Цигахь ад ю бохуш ма хилла цара, туда даже не ходили. Цигахь колодец мичахь ю, цигахь хӀун ду, цигахь там войска могли погибнуть. Суна хезарг и ду иштта. Да, оцу пустынехь хьан-хьанна лела хууш ца хилла, шайн проводникаш болуш. Цундела олуш хилла цара мир олий, для безопасности олий дуй. Салам дуй, иза юкъадохуш ду-кх. Мир ду, иза юкъадохуш, безопасность ду. Иштта ситуация цигахь. Ас-салам бохург церан одно, как одно из имён Аллаха олуш ду цара. Ассалам алейкум, получается, ну, благодатный, благодейственный вам, Аллах вам бохуш санна хуьлу смысловой. А салам, салам, мир. Салам алейкум, вам, алейкум, вам. И ду-кх, мира вам. Аса муха боху, князь, аса тӀаьхьаренна олу. Бехкам вела вару, аса олу. Да, да. Иза вот вопрос. Вай ду, кегий ду вай. Вай вукхуьнга вогӀуш волахь, иштта хьалагӀовттий, вогӀуш вуй хьо? ВогӀуш ву хьо аьлча дац. ХӀаъ, ирс хила ваха хууш хьо. Ирс хила ваха хууш хьо. ТӀех ву вай. ТӀаккха и гӀовш чу дахча, гӀовший олуш дерг хӀун ду вай? Де далахь, Ӏуьйре ялахь, суьйре ялахь. Иштта де дика хуьлда, Далла везийла. ТӀаккха марша вогӀийла, марша Ӏойла. ТӀаккха хӀун ду вай иза дац, адамигахь ца догӀуш дерг вайниг ду. И вайниг изучать деш, и массаьрга дӀадийца а йиш дац вай. Обязательно дац и любой хӀума изучать ца дайтина доти бакъдийш дац. Но тем не менее, и вешан хӀума дицдина ма ца, и вешан хьалха даккха деза вай, ваьш нохчий бохуш хилча. И вайгахь и хӀума нисделла, муха нисделла, эцу кепара нисделла, хӀунда олуш дара иза? Иштта хӀунда алара? И вешан хӀума кегош хилча, дуьйцуш хилча дац, мелла а тӀекхуьучарна а, юххе болчарна а хуур дацара и, бакъдийш обязательно дина дац, салам до, хӀинца тахана зударий бу вай, саламаш кхуьйсуш лелаш дац. Цхьа и зудчо салам далар хир дацара иза, делахь и цхьа хӀинца и салам далар цхьа сица дийцира иза, цхьа деза хетта кхунна. Цхьа деза хетта кхунна дац. Цхьа Аллахьера ду, Делера ду олий дац. Цхьа деза хетта дац вайна иза, дац. И шадерг де ду-кх. Вай нохчий хӀуманна тӀехь дац, Ӏуьйре дика хуьларий, суьйре дика хуьларий, марша вогӀийла, салам маршалла хуьлийла, шадерг иза деза хила дац ду. Ткъа, ну, вай нохчий ма ду, ду. Ткъа эс вай нохчий хӀуманна тӀехь я узбекаш, я казах, я Ӏаьрбош, вайна хӀун хьехамаш бан безаш агӀо ю цига. ХӀун ду цигахь дерг? И вешан хӀума муха кӀела а доккхуш, дийца йиш йолуш дац вай, ала йиш йолуш дац вай. И вай церан хӀумаш обсуждать девр ду теша хӀокху дуьнен чохь. Постоянно церан хӀумаш дац, уже гордый хьех мерах чекх ма девлла и церан хӀумаш. Я всё равно вайна гуш иза цаьргахь гӀиллакх а дац, я цаьргахь ийман дац, цаьргахь дац, цхьа а вац цаьргахь. А вешан хӀума, мелла а хаза а гина вайн, дика а ма гина вайн, и цхьа дийца дуьйцуш, иштта цхьа дицлур дац те вай, даккхий деш, вешан хӀумах, дицлур дац те вай? Вай даим внимание йора вай нахана. ХӀинца Ӏа ма-аллара, Ӏуьйре хилира, или суьйре хилира, или де хилира. Внимание я, секунд чу эра цӀадаман. ХӀун деш ду шу, могуш Ӏай олий. Дика Ӏаш ду даса. ТӀаккха цо олург ладогӀий. Хьажа хӀума дуй, хьо накъост еш, хьан накъост ву со олий. И секунд чу и внимание я, и цӀадаман. ХӀума дора, далахь, цу накъосталла дийр дара, дукхахьолахь цара эша, ца оьшу олий, иштта хилар. И гӀоша адаман лелар дай, адамаш, адамийн юкъаметтиг лелаяр, и дара вай, и лелош дара вай дай, и хаза дара, и дика дара, хьан шега аьлчи хаза дуй, ахь цуьнга аьлчи хаза дуй. И адамалла леладар дац, внимание гӀоша, и дика ду. А внимание йоцуш долу ма, цо деш ца хилла, ала дӀакхачо гӀерташ дуьйцуш ду вай. Юха олу ас хьуна, хьуна ца лаахь. Хьо чу волуш ву, хьо чу волчу нах вайша телефон тӀехь ву. Ахь цара ма-аллара, салам делла хьоьга, хьан хьош вац шен телефон тӀе. Ша хи Ӏаш волчохь, ша Ӏункар ваханчохь и телефон чу, ва алейкум салам аьлла, всё. А вай внимание йо. ХӀун деш ву, могуш Ӏай, хӀума дуй кел. Хьуна хьажа веш хӀума далахь, накъостал со, вон, хӀан, вац, Дела реза хила. И секунд чу вай, и цхьа чӀогӀа хаза дика хӀума дуй вай, нохчий дуй. Цхьа мах боцуш хаза гӀиллакх дуй вай, дай шукъ яьккхина долу. И лелийначу нахьа дош хета хьуна, цуьнан хьо дош хета хьуна, и дош хета. Иштта хуьлу кхин дуй, вовшах ларам бар. Вели со. И цхьа муха эр, тахана тамашийна нисделла дац иштта цхьа. Цхьабосса гӀиллакх гайтина. Царах даккхий дезаш санна, хӀан, жима ву со. Суна цхьа хьехар деш ду, суна дера ву вовзуьйтуш дац. Вовзуьйтучу хенахь тайп-тайпана. Ши-ши агӀо ша масийтта дийцар дийцина дац. Со и тхаьш йоккхуш валахь, и бен берш дац. Ӏадбиталахь и бен. Хьуна Дала юьхькӀам бийр бац, хьуна и бен Ӏадбита цаьршинна кхана Ӏуьйранна. Хьуна иза и бен бохар беш дехьа вала. ТӀаккха хьуьнан чу воьду со, хьуьнан чу вахча, дешка даккха суна, тоьлларг дешка яккха лаьа суна, хӀан-хӀа, мегар дац хьуна, Далла юьхькӀам бийр бац хьуна, дӀо муха ву хьуна, иза яккхалахь хьуна, дац суна ца лаьа, и яккха суна, дика дац, эккха а эккхаш, туьппалг яккха лаьа суна. И Дела вовзийтар вай иштта хилла ду, и цу хӀуманна кхин муха эр ду иза? Де дика дарий, кхин дерриг, шорта хӀумаш ду эцу кхин бохуш. Хьуна Дала маршалла дойла олуш долу хӀума дац вай, Дала хьуна маршалла дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. И цхьа Ӏарбойн дешнаш ма дац уьш, дац? Вай дешнаш ма ду уьш, дуй? Нохчийн дешнаш ма ду уьш, дуй? Дера ду. ТӀаккха хӀинца муха эр ду иза? Цхьа вукхура кхо хьайн нохчийн хӀума, хӀа? ДӀавуьйш ву со, дӀавуьйш, сан баккхийчара, царна Къуръан дуьйцу, уьш наизусть Къуръан дуьйцуш нах бу уьш. Цара соьга олу, нигат дан деза, дӀавуьйш хьайна. Муха дан деза ахь и нигат? Хьайн нохчийн маттахь дан деза ахь и нигат. Марша вийтахь, марша гӀаттийтахь. Тешийтинехь, боршийтинехь ларве. Тилахь, юьхьанах хьалхаваккха со. Ӏуьйранна хьалагӀоттуш ву, Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, нигат деш. Де маьрша хилийта, тешийтинехь, боршийтинехь ларве ахь, юьхьӀаьржонах ларве ахь бохуш. Сан ма хьехна суна иштта. Суна сан нохчийн маттахь ду, сан бисмилла, сан шайга нохчийн маттахь дара сан. Суна ца дийцаре, Ӏаьрбойн маттахь иштта дуй, вуьшта дуй бохуш дац. Дела суна мел болу мотт хууш ву шуна бохуш дац, деш дац. Хьайн кийрахь дийцахь, алахь, и Дала, и Дела кхеташ ву хьуна ахь дуьйцуш долу хӀума. Ай, ламаз, и ас масийттаза дийцина иза дац, ламаз йоккхайна, хьокхайна, иштта де, ТӀаьхьаваьлла лелачу хенахь соьга баккхийчара: «ХӀай таг, хӀай, и хьо хьоьга хьала а гӀаьттина, ахь нигат динчул тӀаьхьа дац, хьан ша де хьо дӀавижалц дерг хьан ламаз ду. Далла дагахь волуш хьо араваьлла валахь, хьоьга вониг далур дац, хьуна вониг дагадогӀур дац, хьо вочу тӀегӀертар вац, де виц ца веза ахь. Ша дерг даллин дуй хаа деза хьуна, хьо лело, хьуьнан чу воьдуш валахь, хаа деза хьуьнан чу долу хӀума Дала кхоьллина дуй, хьо дӀоге кхаа тӀе воьдуш валахь, хьо ирзо тӀе воьдуш валахь, хьо мангал тухуш валахь, и мангал тохале, хьо дӀа а ван хьажа веза, айхьа эццехь вахьдиллина, и акхарошах ойла а даьккхина хьозарчаш шайн бен хир бу эцу юккъехь. И ахь мангал тохахь, Дела хьуна реза хир вац, иштта и Дела вовза а вовзуьйтуш дац, вай хьаьнгара хӀун эца дезара вай бохуш дац, и шойла эца хӀума тӀехь. Вай цхьаьнгара хьаэца дезаш хӀума доцуш дац, и шадерг довза а девзаш, вешан хӀума довза а девзаш, вешан гӀиллакх а девзаш, марзхо муха лела деза а хууш, тунсхош муха лела деза а хууш, лулахойн, нехан, нахе цхьаьна муха лела деза а хууш. Нах хилла дац вай? Ду. ТӀаккха и вешан хӀума дахьа тахана, и церан хӀуманаш ма ду вай, и церан цӀераш тӀекхина ма ду вай, и церан хӀуманна тӀехь хьан дац барт хуьлуш ма бац вай, и церан хӀума дийца даьхча, вайна юккъехь оьзда ма ю, вай чам боццуш ма долу вай, нах ма ца хуьлу вайх. Вешан хӀума и дӀатесина лелаш вайх хӀу, АллахӀ воккхавийр ву я Дела воккхавийр ву вай? Мила вийр ву вайх воккха? Нехан нах ца беш болу вайх баккхий, вешан хӀума дӀа а тесна лелаш долу. Вайх хӀу гӀазкхи беш, вай беш шайна бохкалла вайна юккъехь нах хилча. И гӀазкхи беш шайна бохкалла нах хилча. Беш ХӀунда ца беш? Вай вешан хӀуманна тӀехь дац цундела. Вешан хӀуманна тӀе даха ца мега вай. А? Цхьанний хьалха хьажо ма яцара вай хӀуманна тӀехь. Я гӀиллакхах дохар ма дацара вай, чам беш довлар ма дацара вай, Ӏамаш ма яцара вай. Вешан хӀума тӀе а хӀиттина, арадевллаш дац, гуттар а юьхькӀам ма хиллера вайна, вай вара ма хиллера иза. Ткъа и дахьана долуш дац вай, кхин синтем хӀума ма дац цига. Цхьа страшный хӀумаш ма дац, вайна дуза ма довзар вешан хӀума. ДӀадахьа, дӀадахьа муха дӀа деза, нахана, нехан нахана хьалха, хьайн доьзална хьалха, тусхошна хьалха, хьайн дешашна хьалха, шичошна хьалха, и муха лело деза а хууш нах дац вай. И вешан дийца а дуьйцуш, и вешан хӀуманна тӀехь чекхдевлча, вайх хӀу нах бешар бацара вай? Дера бешар бара. Хуург хир ду-кх вайн, вешан хӀуманна тӀехь чекхдовлахь, къа ду-кх вайн. Цхьа лайш хила лелар ю-кх вай, пиш хила, вешан стаг воцуш. Вай а до, хӀинца цхьа гӀуллакх деш гича, хӀинца иза цӀенош эр ду вай. Ирс долуш хила шу олура. Цхьа внимание тӀеерзора цо шен тӀаккха. Дела реза хила хьуна олура цуьнан дуьхьал. Йо, хьавала, хьан керта вала аьлча, и керта ваьлча, и стаг алара, дика мел деш кху керта олий дац, дика мел дика кху кертана олий дац, иштта дешнаш царна. А вукхо маьрша вогӀийла олий догӀун тӀелацара. А поле тӀехь гичи, даже геннахь валахь, асар деш гичи, саца-саций внимание йой, хьан секундочка мохь тухий дац. Дала кадоккхийла шу олий дац, асар деш болчеран. Дала дебайойла шу дӀайийна йолу хӀума дац, иштта дац. Иштта дешнаш дара вайна юкъахь дуккха лелаш хаза дуй, чӀогӀа хаза. Масала, суна дагадогӀу, со жима волчу нах иштта хилча, тхан да вистхуьлуш дац, иштта тӀехбовла, шаг нисделча. Цхьа со жима волуш, суна цхьа хазахетара, иштта цара вовшах еш йолу внимание. Дика хетара. Дуккха хаза дешнаш ду вай, дуй, вай хӀинца ца леладо боху, хӀинца со хӀокхахь гӀайца, со хӀокхахь леладойла дац, вай цӀахь болчара иштта хаьттича цхьа деш, иштта ца леладо аьлча, цхьа дика цхьа гӀуллакх ду. ХӀуъа гӀуллакх деш валахь, ала дош долуш, ала меттиг болуш, юкъахь лелош хӀума дара вай, хаза гӀиллакхаш ду уьш, хаза цхьа иштта да дац, вай санна, хьан ду суна ца хаьа дуй. Тумаш ду кхохьархо. ГӀелделла кхидо. Да, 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 и шайн Хьайнаг леладан цхьаъ валахьара лелор ма дара. Нехан махкахь, нехан боьрша доцу хӀуманна тӀе хойшина Ӏаш бу уьш, хета Аллахо, пайхамар волуш, бусалба бац бохуш, я тӀе тельняшкаш этӀош, кальсонаш этӀош, тхо пайхамар, тхо дин бохуш. Шу никъ а дац, нах, шу никъ а дац, шу матта а дац, вообще шу хьакъ, шу шай ду аьлла, дийца дуьйцу, шу дино юьхьӀаьржа хӀиттадо-кх шу. Аса ма хьайн хӀума лело, хьоьца а кхузахь хьуна санна и дезаш нах балахьара, хир ма дара хьайн лело меттиг, арахь валахь. Цхьана дийнахь цхьа йоккха стаг яра, бакъ ма ду шуна. ТӀе хойшина. Зударшна тӀе хьаьжжа галеш тӀе цӀонга тӀе хьаьжжа. Салих, цхьана дийнахь цхьа йоккха стаг яра, цхьа езам чу яхьа гӀерташ, второй этаж яхьа еш хилла яра цуьнан. ТӀаккха со цигахь нисвелла, цуьнга ца ялой хиъа, хӀокху хенахь цуьнан со мила ву ца хаьа, суна и мила ву ца хаьа, но йоккха стаг ю-кх и дӀакхоьссича. Ас тӀе а даьхьа, хьахьвеций, дӀахьо цуьнан, дӀа, цу неӀаре охьа а вели, чу ялур ю хьоьга, ялур ю, ахча кхийдош, дӀаяла база, хӀун ду? Цецъяьлла. Ас ба, не, не, дӀаяла, дӀаяла, тхан дан ма дац и хӀумаш, ба, ас цуьнга иштта оха ца леладо, воккхачарна гӀо деш, иштта ма ду. Хьо мила ву, хьо мичара ву, дӀа аса боху. Ас боху, Нохчийчуьра ву со, хьуна везий ца хаьа и дӀа. ТӀаккха юха объяснять дан гӀерта, федерейшн ю тхан хӀинца, и пенда, свободно дойла дац вай. И, да, цхьамма дийци ас цуьнга, we not independent now бохуш, дац дон. You remember we was the war бохуш, цхьамма дийца гӀерти со цуьнга, цуьнан сиран дага ца еркъе. Одним словом, цецъяьлла еркъе вай гӀиллакхех дац. Видать, дуьххьара гинехьле диц дер лаьцна гина дацара къе тайпамаш. Ахча кхийдош ю. Иштта ситуация ю. Вай лелийна долу хӀумнаш дуй юкъахь? Уьш, оцу хӀуманех цецъяьлла еркъе зуда. Йоккха стаг дуй? ГӀийла воккха стаг яра, йоккха зудчуьнгара вай цӀахь хӀума хьаечу, делахь хьайн гӀуллакхера ваьккхина цхьа а гӀуллакх дац, цхьа самагатден цунна, ваша, деций бохуш. Иштта хьалкхиадо-кх вай, Дала мукъ лахь, дуй. Иштта и баккхийнарш бехкала а йохуш дац, самагатде ма дийцана, делахь. Нийса ма дац иза, со тӀехваьлча, эхь дац, чӀагӀдий дацара суна иштта гӀо бохуш, царна хала ца хетийта, царна эхь ца хетийта гӀерташ дац, дайра дара-кх бохуш, иштта хила дезаш ду-кх вай бохуш дац, иштта лелла ду-кх вай, Дала мукъ лахь, хьан хенахь. Вешан доьзал гӀо чу долуш. И доьзал гӀо йича, Дала паргӀат йоуьйтийла. Ша долу хӀума дац, цхьа пучарковать деш дара-кх вай. Еш гӀишло ю вай, гӀишло еш хенахь, и нагахь санна белхалой лаьцна балахь, белхалой балахь, кадолийла шу алар вай, тӀаккха и гӀишло еш волчуьнга дац, ирс долуш хуьлийла алар, дукха хӀумаш дара-кх вай цигахь дац, и шадерг а дац, Делаца связанный дара вай, и хӀума девзаш дара-кх вай, хаьара-кх вайна. Настолько чӀогӀа хаьара вайна иза, цхьаммо вайна объяснить дан а ца оьшу, хьехам бан а ца оьшу. И цхьаммо бехке долу хӀуманаш а хаьара-кх вайна, дийца ала, муха хила дезаш ду, муха агӀо йолуш ду, и кӀант вичи, йоӀ йичи, ворхӀ веший бохуш, и шадолу хӀуманаш дагадогӀу хир ду шуна дац, иштта йиш хуьлийла, тӀаккха Дала тӀаьхье беркате йойла, муьлхха доьзалхо хуьлийла, тӀаккха керла нус ялийша дац, хӀара вайн нус вайн Дала муьтӀахь хуьлуьйтийла, вай хӀокхунах даккхий дойла, юьхькӀам хуьлийла вайн бохуш дац иштта. Шадолу хӀума дац вай битта яц иза, цхьа чӀогӀа оьзда подчеркнутый хилла ю вай. Цхьаьнгге хьаэца дезаш хӀума доцуш, настолько дац развитый хилла ду вай, и, ну, тахана вайн гуш ду иза, вешан хӀуманна тӀера девлла вай, тӀаккха вайн со стороны хьан чу кхоьхьуш хӀумаш ду, тӀаккха вай зудабераш раз пурх тӀехуш а ду, раз пурх лелаш а, буьйлуш а. ТӀаккха иштта кӀентий бу вай, дӀаелаш дац, иштта баккхий бу вай, тӀаккха иштта Молланаш бу вай, дац вайн хьехамаш беш. ХӀокхахь тептар тӀе печать вай, печать тоьхчи вай, законодатель бохуш, молланаш а бу, тӀаккха кхидерг ду, кхидерг ду, дукхуш ду вайга, хилла доцуш долу, вай деш а доцуш долу хӀумаш тӀехь, хьана, вайн со стороны чудалийна хӀумаш ду. ТӀаккха соьга хаьттичи, и хӀума хӀунда ду и аьлла. Вешан хӀуманна тӀера вай девлли дела. Вешан хӀума вай лар ца дини дела. Вешан хӀума вай ца кхаьчни дела. Цундела вай семьи тӀера девлла. Семья яц, восьмёрка ю вай, дац иза, чӀурги, лелаш дац. Вешан семьи тӀера девлла, вай чам боццуш девлла, вай бехделла. ХӀунда аьлча вешан хӀуманна тӀера девлча, вайн Ӏаьрбой хӀума лело а ца хаьа. ГӀазкхий хӀума лело а ца хаьа вайна, вукху хӀума лело а ца хаьа, вешан хӀуманна тӀера девлли дела. Цундела боьха хӀумаш хуьлуш ю вай. Вай бераш боьха хӀумаш хуьлу. Чам боццуш долу, тахана, мел йолу эди чохь вай борш гойтуш дац, хаза гойтуш дац, товш гойтуш дац, вайгахь долу дийнал вай нохчалла цхьана а меттехь дац гойтуш, политикаш дац, дац, и мел йолу медиа вай бехдина боццуш долуш ду. ХӀунда ду? Юха ойла ма еза хӀума. ХӀунда ду? Ма тӀера девлли. Вешан хӀума лардеш доцу дела. Цундела вайн Дала йохкам ца бо. Вай дан ма ду и лардан. Цхьаьннича кепара ма ду вай. Вай дакъадеш, лела дезаш ма дара вешан хууш долу хӀуманна тӀехь. ХӀан-хӀа, цхьа кхечу хӀуманаш тӀе гӀерташ ду вай, дац, чам боццуш долу. А цара вайна тӀедеана, цара вайна дели, цара цхьа мет дац лур дац, вай вешан хӀума лардеш далахь. ХӀунда аьлча вешан хӀума нийса а хеташ, товш а долуш, и арадаьккхина вай дахьа да, вайн цхьа а таг а гӀертар вац. Дохкалуш далахь, тӀаккха иза хеза ма ду. Дохкалур ду, чам боццуш ду, тӀаккха вайн тӀе кхуьйсур ду, вай борш доццуш догӀур ду, вай сий тӀе гӀертар бу, вай сий тӀе гӀертар бу, кхидерг хир ду, кхидерг хир ду. И лара, и пусурда, вай хилча дац, гӀертар бу дера. Вай деза хи, вешан лардан дезий. И тахана хӀокху хене девлли вай, селхана, вай дайша хьадаийтина долу хӀума, вайн тӀе кхаччалц хьадогӀуш долу хӀума лардеш дац, цунах дуьне даккхийдеш хьа ма даьхкинера вай, а тахана вайн тӀе кхаьчча галда дезаш хилла хара. ТӀаккха и вай лар ца дар ду-кх иза. Соьга хаьттича боху аса. Суна иштта го-кх. Вай хенаш юха хьовзийча, мелла кегий ма хуьлий вай, вай кегий долчу хенахь, вай армия дигча, гӀазкхийн пачхьалкх йоккха ю-кх, массо а маьӀӀера бераш хилар-кх армия. Царна хаьара-кх нохчий чӀогӀа барт болуш буй, шайн баккхийчаьрга хуьлу дӀадоьдуш хууш хилла-кх царна. Хууш дара царна иштта нохчий вовшах тӀехӀуттий, чӀогӀа барт болуш буй дӀаса. Иначе оцу кӀантана мичара хаьар ду, хьо санна берричча долуш армия веана волу кӀантана, церан баккхийчара хьадийцина ма дай цхьаьгга, вай гӀиллакх-гӀуллакхаш дойуш. Иштта ситуаци шу вай тӀехь лелла. ХӀинца чохь цхьа мелар-кх салам лой тӀехвала олий, вай иштта тӀех ца вода, ца довлар. Цхьа секунд шен яра вовшах вистхуьлий, мел сиха дӀавоьдуш хилчий, вовшах вистхуьлий, хьажа хӀума дуй олий, дац, дац, дӀанехвала олий. Иштта дӀасадовлар дуй. Внимание яр дуй, чӀогӀа ларам буй адамо адаме вовшах бар. Ларам боцуш, хьо юххула дӀавоьдуш лаьцна, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, дӀавахча. Цхьа хӀун point ю, хӀун ду цигахь вовшах дезар? Дера дац, цхьа секундаш хотя бы вистхилла, вайнаг ду-кх дика. ХӀун деш ду, могуш а ю ма дуй, кел дац, хьажа ма дуй ду. ДӀанехволу со де, волочу чемер ду, хаза хӀумаш ма ду вайна юкъахь. И хӀумаш вай дӀадагӀахь, вай дикачу ден кхочур дац. Иштта лелар ду-кх вай вовшах гича. Ле дӀа уьдур ду вай, ле тӀехволуш лаьтташехь, и бага, и дош аьлла, салам аьлла, дальше тухур ю-кх вай. Цхьа ларам боцуш хир ду дуй. И вай гӀиллакхаш тӀехь вай латта, юкъ-юкъа, вайна юкъахь ларам хир бу адамашна. Иштта го суна. ОгӀаргӀо, селхана вай лелийна долу хӀумаш дуй, до Украинера бераш тӀелоций, Кабардинера, ну, дуккха а хилла-кх уьш, вай гондахь бу уьш. Вай Вай долу, вай позволять деш вай экономи Нохчийчохь адамаш, иштта цара тӀе а лоцуш лелийна долу. ХӀинца иза гӀиллакх хӀо Европехь ма дай, тахана, и хан хьалха лерина хан ю ас юьйцург. Тахана санна аьтта хан ца хилла и. Ну, делахь, хӀокху хенахь и хаза гӀиллакх го суна. Ну, хӀинца ахь бусалба бу аьлла пачхьалкхашкахь хӀара гӀиллакх хӀокху вайгахь долу гӀиллакх дац царгахь. Со лично тӀе ца эцна-кх цара догӀун, до маччахь хуьлу, 25 шо хьалха дац. Иштта, дарба дезара суна лоьре дӀаса, ту цу аьлча дац, тӀе ца эцна-кх цара со. Дуьхьал цхьа хӀума ду моьттуш лелаш вара со и вайна, и нах чу баьхкина иштта хилча, баккъал царах теш яра со цхьаъ ду моьттуш. Оцу наха тӀе ца ийцара-кх со. И хӀора тӀеэцначу нах со мела цецваьллера хаьий хьуна оцу белхехь, хьан астагӀфирулла аьлла дац, хьан Дела дан хьажа аьлла дац, хӀара хӀун ду дан муна ца кхеттера-кх со. А хаза гӀиллакх ма дай, вай ма лелийний иштта. Со хӀун ала гӀерташ ву, дика долу хӀума дуй, муьлххачу адамегара хьаэца реза ву со дика хӀума, нахана деза а дезаш, нахана дош хеташ долу хӀума. А дика доцуш долу хӀума дуй, цхьа петаш боцуш, цхьа нийса доцуш долу, цхьа подводный камнеш долуш цхьа дац, уьш ца деза суна дуй. Иштта тешнабехк хуьлуш болу нах царний гергарло лелийча, ахаре хьуна тешнабехк бийр ма бай цара. Иштта го со. А тахана вай лелийна долу хӀумаш дуй, сан классехь хилла украинец. Уьш иштта тӀе а лаьцна вай Ӏаш долу ойла юьртахь, иштта хьалакхиа бу уьш, сан классехь вара иза. Цуьнан йоккха, ши йиша яра, ши ваша вара цуьнан кхин. ТӀаккха, кхин наха а дуьйцу, шаьш иштта, иштта бераш тӀелацар, тӀаккха кхечу къомах болчара а дуьйцу, нохчаш тӀелацар бохуш. Тахана вай Европехь тӀелаца, шаьш и бусалба бу бохуш берш хӀокхехь хьахерчаш бу. ХӀокху гӀайре иза а ма дай гӀиллакх. Масала, доцу хӀума оьцу очередехь дӀахӀоьттича нахьа, ца хууш ша хьалхаваьлча йоккха стаг хиларе, воккха стаг хиларе, бен вац хьуна. Ца хууш шен нисделча, бехкала а воьдий, хӀан-хӀа, олий, хьо шела жима валахь, хьалхавала олий, шен махкахь хьо валахь, хьо хьалхавалий, цо юха лацала хьалхавала бохуш дац. Иштта шайн цхьа гӀиллакхаш ду. А вукхагара хьаэца ца карийна суна хӀума, ас бан ма баьхьа, сан лела ма лелла, внимание яц церан. ТӀаккха хӀокхахь соьл дика бойуш хир бу-кх шуна, шуна даже дуй, ал дешна баьхьа сан. Суна-м иза внутри гинера уьш муха бу. Цундела вай гӀиллакхаш дац, уьш хаза ду, хӀокху гӀиллакхашна со реза воцуш хӀума дац. Масала, бахьана, если что, вылез. И цхьа дош эр дара, и лицемераш юй, и Муса, Тумсо, Закаев, Макаев, ерриге уьш. Уьш лицемераш ю яц хӀара, шайн эцци дӀагӀо бара уьш дац, мичча бахана карор яра царна баха меттиг дуй, шорта ю и пачхьалкхаш дац, гондахь бусалба ю бохуш йолу. Уьш кхуза охьа а хевшина, хӀокхунна лелаш бу-кх тӀехула, лелаш хӀумаш ю уьш. Со кхунна, наоборот, реза волуш Ӏаш ву. Ас хӀокхунна Дела реза хила боху адамаш ду-кх уьш. Могуш воцучунна гӀоле еш хилча адам дац и Делан дуьхьа. Оцу стагехь ахча дац, но цара цунна йоккха лечение ян езаш йолу. Цара ца яхьа, дуккха нохчийн нах бара-кх вай догӀун. Ле бала хьоьгур бара хьуна цара. Ле цхьаберш тоххара белла дӀабоьлхур бара хьуна тӀе буц аьлла. Иштта, цундела боху аса, хьаьнгара дика хӀума хьаэца деза, и лело деза, и дика йолу дела. Маршалла ду массаьрга. Барт хилча дика ду-кх. Цуьнга кхочуш цхьа хӀума дац. Барт болчехь вовшийн эшар, безар, ларам, кхин дукха хӀумаш ду-кх уьш. Барт болчехь иман, беркат хуьлу. Иман, беркат долчехь рицкъ, ирс, аьтто хуьлу. И долчехь къам хуьлу. ТӀаккха и барт баркх вайна оьшуш дерг. Шен къам дӀа а ца кхуьйсуш, дӀа а ца тоьттуш, шен нохчо дӀа а ца тоьттуш. Хьажал, ваша, бакъдерг хӀара ду хьуна аьлла, шена вахьдилча, цунах хаза кхетам лаьцна. И Дела реза хуьлда хьуна, сан ваша. Хьайх Ма галваьлла хилла-кх со аьлла, къера а хилла шен галваьлла. Всё, со хӀинца хӀокху бакъонна тӀехь ву-кх аьлла. Ша-шен ойла еш, ша-шен мах хадош. ХӀора а хьавеача, барт хир бара-кх цунах. ТӀаккха къам хир дара-кх вай цунах. Пачхьалкх хир яра. Хаза ирсе дахар хир дара. Вовшийн дуккха а дезаш. Хьалха-хьалха 80-й годашкахь ша верг вела а велла, векха а велла вара. ХӀинца Европехь санна. ТӀехволчо къийза а къийзаш, иштта вела а лой, хӀалло олу. Хьайх, вайш вац, мила ву, хӀун ю цара, мила ву цара. Зуда ерг, стаг ерг, бер ерг, башха. Иштта дара-кх вай хьалха а. ТӀаккха. Хаза косынкаш бах цара, иштта. Оьзда вай нохчийн хьал дара, зудбераш. ТӀаккха. ХӀинца галеш тӀедохку. Террористаш санна, да, цунна гӀо ду-кх, йихкина ю те, тротил ду те цунна гӀо ду-кх, олий. Кхерало-кх и тайпа зударий гича. Я оцу кӀелахь ерг стаг ю, те ю, хӀун ю цара. Вай Ӏаддитий ши дерриге а цӀе, Ӏаддитий вай ваьш кога хӀоттий вай? ТӀаккха кхин цхьа а ду, салам даржаде, ва салам даржаде. Ден-ненега а салам даржаде, веше-йише а салам даржаде. Арахь, чохь а салам даржаде. Суна ма саламаш даллал оццул тешам байна ду те вай? Зударша. Кегий мехкарош. Ассаламу Ӏалайкум, сан бусулба ваша. Ва и хӀун ду, и как это? Я АллахӀе юкъаметтиг маьрша хуьлийла боху санна. Соьх хӀун гучудаьлла хьуна, ай, зудай? Со хьуна маьрша а, тешаме а ца хилла, хӀун гучудаьлла хьуна? ХӀун тешам байна? Хьо нохчо елахь, нохчийн къоман юкъара, дехьа юьртара елахь, махкара елахь, хьо сан бусулба бохучехь ма дац. Хьо сан нохчийн йиша ю, сан къоман. Вай, юхадовлийша оцу тӀера. Суна ца товкху, просто ца товкху суна. Дала тӀе ма дайту, сан чуьра доьзал ву соьга. Дада, ассаламу Ӏалайкум ала. Тешам дӀабаьлча санна хӀума ду-кх, вайна юкъе маьрша вай йисийла боху, дай? Вай? Дера вахархо, мила, Акбарс, белш тӀехь корта хила ма беза. Дера беза, корта хила беза белш тӀехь. Хьажал ахь дика ойла йича, адамо шен цӀено до чохь ваха. Оха наха мел дукха эзаршкахь адамаш ду, шаьш да дина, ас дина ма дац хӀокхахь цӀено, ас сайн цӀено ца дина хӀокхахь. Бух ца боьттина ас, кибичкаш тӀе а ца кхехьа ас, цхьа хӀума ца дина ас. Хьо чохь Ӏуьттуш ву, ахь могуш волчу хилахь, хьуна гӀоли еш ю. Ткъа селхана вай бусулба ду, вай цхьаъ ду бохуш болу нах, цӀено платный хотя бы дӀатакха там бара, лоьра дарба дезара аьлча, шайн махка а ца воуьйту. Ткъа хӀун бусулба ваша ву, хӀун ваша ву? Просто словаш ду уьш, хьо Ӏехош волу, кхин хӀумма а дац. Ахьара бойуш боцуш болу нах ваша бойуш бацара, кху гӀара хьуна шайн цӀено хьало хьуна, шайн дарбан меттигий больница. Эццахь а ду хьуна, дӀа а вуьгий хьуна дарба а до. Адамал ца хила хӀун хуьлу еза тӀаккха, Делан дуьхьа хьажа? И сравнить бен уьш донаш, мел йоккха разница ю. ТӀаккха хьуна ган ма гой, хьан корта ма бай, Делан дуьхьа хьажа а. Доцо йоьттина йолу пичаш хьажа, хӀора хӀума бохуш долчу волу, я шайн тӀе волу ле ца бахана вара, цхьа хӀума ца баху вара. Хьан маьрша ваха а баху шаьш, хӀума ца боху хьоьга шаьш санна, шайн дерг хьан хир ду. Хьан дерг шайн ду-кх шен, кхин совдаьккхина хӀума дац бо. Ткъа адамаш ма дай вайш ду. Ткъа хӀунда луьйш болу нахах со ца кхета. Вай дерриге Нохчийчуьра хьадаьхкина ма дай вай, цхьа нехан нах ма дай вай, ша дерриге вовшах хьадой. Делахь боху ас, Дела реза хила хьуна. Дукха адамаш гӀо дина-кх хьо. Со Бако волчунна, как раз эца Бако дац, до миллион почти беженец вара церан, хьавеана, Карабахехь цхьа движение хилла дац. Оцу юкъала сан бӀаьргашна гайна суна, голе лакхара шог баьккхинера, иза цхьа первую помощь оказать йинера, вай цӀахь хӀу лечение хир ю. Ткъа иза Бако цхьа хӀумаш дан гӀертора, шаьш бара уьш хала бохкуш, дукха нах хьататбеллера церан, армянаш церан тӀом баьлча цигахь. Дукха адам цигара хьа ма деъний суна, га ма гиний, куьйгаш доцуш гина суна, зударий вон буьйцуш бара. Дегара вообще дукха бара. Иштта ситуация ма ю тӀаккха, хьуна дарба деш хилча, кхидерг деш хилча, дерриге хӀума хьадоьхуш бац, шайна тӀехула ле ца бахьа, цхьа хӀума ца бахьа, муьлхха а хьоьга, а тӀе бан дон, цхьа хӀума ца деш. Да дон, мала дон. Ахьа, точан донаш бу, вай вежарий бу, Дела да бац уьш, вай вежарий. Хилла бац уьш, ле ба бац уьш, ле хира бац уьш. Цо хадо-кх. Иштта корта хила беза-кх, кӀай Ӏажий къасто. Кхин хӀума дац. Велис. ХӀора кӀирнахь рузбанехь кел-кел брошюраш, и хьехамаш беш, воккха а, жима а, оцу чу воьлли-кх цара. Оцу чу воьлли, вахтахь, урд алийти. Наггахь хӀокху чу эккхий цхьацца волчо шаьш шу дойур ду, шу кафирш ду, къемат де хир ду. Угрозаш етташ, угрозаш етташ. Ва хӀун дина оха хьуна, хьан вара дайна хӀун дина оха? Вай вара дайна шайн цхьа вежарий хила гӀарчӀ аьлла чекхбевлла къонахой бу. Хьайх тахана хиллачунах хьажа, хьайга хьажа. Галваьлла, осалваьлла, ваьхьа лай хила. Мустел хӀума санна дац, оллал лелаш йо. Къажбелла чо гучубалахь, Ӏаьржа басар хьоькхуш, маж тӀе, коьрта тӀе. Цара карабала, иза нахах, церан санна мажжина, хӀо нахах эхь ца хета царна, просто эхь ца хета царна. Ва хьо догӀехь ма вац, хьо юкъахь ма веана, хьо гӀана ма хаьа. Иза американцо элира-кх соьга, шена хаьара аьлла, хьо тӀелоцур воций. Ну, суна гӀо деш вари цаьрга тӀелацийта. Уьш бовзуш хилла-кх суна сол хьалха, вайна хӀинца бай бовзуш, бовзана бац, нахана ваша. Уьш бовзуш дукха хан ма хилла. ХӀо Европехь вай дахкале, 40, 45 шераш долуш нах ма бу, бусалба бу бохуш контре хьабаьхкина пачхьалкхашкара. Иштта бара-кх цо соьга. Суна цецваьллера, суна ца бовлара, тӀаккха ас хьалха дийцара шуьга, цо церан иза велларг вуй, Ӏазиз, и вийцара-кх суна шайн, циге во вай, и казино чохь сакъоьруш, иштта лелаш ву и дӀа а са бохуш. Иза нахана ма хаьа, шайна юкъахь хӀун гӀуш ду, шайга йолчу цхьаъ ван веана. Юкъахь лелачу цо хӀун леладо, хӀун ца леладо. Ас вайга бохуш верг ма вац и догӀун цхьа некъа тӀекхаьчча стаг. Шен лакхарчу меттехь болх беш накъост ву и. Цо иштта дийцара соьга, иштта, иштта хьал ду аьлла. Суна хӀара меттиг ца йозара. Цо бара хьуна иштта гӀо дийр ду хьуна цигахь дӀасаца. Тамашийна хийтира-кх суна дуьххьара дац. ХӀара бан нах бовзуш бац, муха ду ца хаьа, хӀун ду ца хаьа, дога хьайийцинарг хӀун ю, хьан гучудаьлларг совсем кхин ду. Кхетий хьо, цундела бах ас корта хила беза, эхь ду и хьуна юкъахь иштта лелар, и куча маж яххий, и хӀун, и маж яххиний, доцчарах тера лелаш ву, цара нитӀитта хьуна ле хьанана гӀо деш дац, ле дина дац, хьаллиг цхьана а гӀор. Хьо велла Ӏункар гӀоьртича хьо волуьйтуш ву. Сай дара бабай доцуш хьо висахь, цара хьо волуьйтуш ву, кхин хӀун эр ду? Хьо хьан юкъе хи, царах тера лела гӀерташ ву. Эхь дай ойла йича дай. Ас-м со юкъахь волуш ша Делан чӀагӀо йоккху догӀун. Кхана Ӏуьйранна со валар дийна висахь, иштта хаа дезаш делахь хӀун ду, шен жизнь сайн маж контролировать яйтина яц ас. Суна просто эхь хетар дара. Соьга багӀа а баьхна хьуна, иштта хила езий, пӀелгаш юкъал ара яла езий, Цхьана метте вала араяла ца еза аьлла, аса бохучуьнга дуй. ХӀокху хьан веана, коч йоха, то еха коч и йоха, вай тагри костюм яц, и костюм юха лелаш беш буй, цаьрга нет аьлла, собар дела аьлла. Сан юьхь тӀе ма кхийдала аьлла. Суна хаьа сайн нус, ас муха лело еза. Иштта, кхечара шайн характерш хир цара, ас хӀума ца боху цаьрга дуй, хӀоран шен дуй. Но эхь ду багӀе сан. Царах тера лелаш хӀу а дочара. ХӀун юкъахь Ӏаш ву-кх, хӀора цӀено чохь ву, хӀора яам ю, хӀора налог ю, хӀора мел долу хӀума ду, больница ю. Просто эхь ду-кх ойла еш. Корта хила беза багӀе сан, кхин хӀума ца боху. Аса коьрте болх байта беза боху аса. Нужна голова, а не продолжение шеи. Къасто хотя бы. Вай лесо бехк ма беллаш иштта эмоционально ала. Цхьа хӀума дац иза. Ахьа дерг бен ца бах. Вуьшта моттаргӀанаш ду-кх уьш. Вид даёт, устрашающий. Соьца забаре ма хиллехь, бохург санна, всё, оцу хьажа юккъе дӀаяздинчу санна, ма варра гуш ву. Цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделча, хьан волу-кх окоп чохь, соьца Ӏе аьлча, оцу позице а даьхьаш, гергахь карор ву-кх. Карор-кх и тайпа стаг. Хьуьлла шен даг чу хьажа, шен кийра хьажа, шен коьрта чу хьажа, ойла ян корта бан ма бай цунна дӀабелла. Шен духхе хьаьжжина, тӀера вид хила еза, тӀехулара вид. ТӀаккха цӀена, оьзда, Дела ма товш, хаза тешаме бос го-кх, нур дуй, нур. И къаьсттина уже хаза, цӀена дог долуш. Хьуьлла цхьа гуттар а цӀоцкъамаш чучча дахийтина дац, хьо кхера ву гӀерташ, хьуьлла цхьа бӀа бу яьлла ву гӀерташ. Цхьа пончаш яц, моттаргӀанаш. Лицемерие, двуличие. ХӀума аьллина дац, просто доьхка хада а хаьдда, хезча охьаюжур йолуш. Кхин шен дух ца хилча, тӀе моттаргӀанаш ца, кегийрхой, бераш кхералур ду. Страшно. Да, бер кхера дела, хьайна къа латор ду. Всё. Баха ца хаьа, ваха ца хаьа. Бу, бу. Аша хӀума аьлла цунна. Аса ур ю шу. Ва, къемат де. Ва. Так, соответственно, хила, хотя бы, ладно. Нах байа ца гӀерташ, шу нах байа аьлла кхоьллина, кхоьллина бац. Хьоьга нах байа, хьо а вац кхоьллина, я и нах байа аьлла, хьо, и нах хьуна кхоьллина бац. Бита нах чохь са долу хӀума зинтаг хьайн кога аьлла хьажа, чу са а кхоьллина лелаш долу зинтаг хьо шу ду-кх аьлла, дог-ойла хила езаш вара-кх хьо. Де, цигахь. ХӀинца ахьа элира-кх, я ум елла, там, тӀехь тхов белла, кхин а елла, это не главное. Сам уггар коьртаниг ты упустил. Шишан тӀера хьала а ваьккхина, хьа а валийна, ваха а йина, цу шишан тӀе ца хаавайтина. Иза а хила мегаш долуш, нах, кехат а делла, байа а ца байа, шишан тӀе ца хаабайта, кхин ца дайта, баха вахавш. Вот это самое главное. Оцун уггар хьалха оцун хан бан безара оцу наха. Суна вовзар-кх хӀинца, сан гергарло дац хӀинца. Цхьа накъост чохь а ваьллина, и шен гӀуллакх доцчуьнга лела а лаьлла, иза маж дӀа а гӀиттина. Юха цӀа хьа а кхин Ӏа а ваха а ца витина. Европе хьавеана лелаш вара иза. Цхьана ахишкашах дӀаветталуш, вукху ахишкашах схьаветталуш, короче. Юха цу юккъе волу, я цӀахь шен латта тӀехь Ӏа а ваха а паргӀат йиш йолуш вац иза. Я кхузахь цхьа, я кехат хӀума яц цуьнан, цу юккъе волу и маж дӀа а гӀиттина, хьуьлла цхьа нах цхьа маьждиг чу волавелла лелаш. Шен цхьа гӀуллакх ца деш, ну, хӀорш кафирш мух бела, типа, хӀорш боьхамаш ма ю, хӀорш вечный жоьжахати чохь богур болуш ма буй бохуш, и пал буьйцуш. ТӀаьхьарий, по-моему, его депортировать вина бохуш. Хезира суна иза, цул тӀаьхьа кхин хилла суна ца хаьа, дурачок. Сан оццу хенахь цуьнца связь дӀаелира сан. Ахьа лелош ю тӀаккха лицемерие ю, подлость ю, хьо иштта хӀумаш дуьйцуш хила йолуш хила, хьо неблагодарный стаг ву, хьо вообще опасный стаг ву аьлла. Иштта цхьа дер дацара даьлла тхойшинна через WhatsApp. Ваша Ӏовдал хетара, ша адам Ӏовдал до, оьр бӀаьргаш бу, гуш ду, лергаш ду, массо а хӀума хууш ду хьуна, мичахь хӀун хуьлуш ду вайл хьалха бай сан. Вайн массо а ма дӀакъевлина лаьттана ма дай до железный занавес. Хьуна гуш ма ду, кому он пародирует, дуй? Они прекрасно знают, дуй? Ца хууш ма бац ас хьоьга. Бах ма бах, американцо соьга бахар, шена хаар бах, хьо тӀелоцур воций. Но тем не менее, после всего бы аьлла дац цо. Изначально цара тӀелоцуш гӀо деш иза а ву, цхьа нохчийн кӀант ву, цхьа чӀогӀа грамотный, цхьа молодец, цхьа кӀант вари. Массо а кехаш дӀаяздеш, схьаяздеш. Ни в какую дац, ца вайтара цара. Я кхинаг вайтина аьлла ца хезнера суна. Иштта ситуация бай сан, хьуна тахана гуш ма ду. Шаьш болчу хьа баьхкина аса ма адамийн дӀакхачо бара, главное, нашим кхин главное хӀума карор ду дийца волуьйтуш. Но тоьар ма дай оццул хӀума. Муха лелар ву, муха, просто эхь ма ду, эхь хета ма деза шена делахь. Ша мичахь меттахь ву те? Ша Саудехь ву, Пакистанехь ву, Афганистанехь ву, Сомалехь ву, мичахь ву ша, Йеменехь ву, хаа ма деза ша мичахь ву. Цундела бац, кӀай Ӏажо къасто хууш ца хилча. Корта хила беза бай сан хаа ша. Хотя бы изначально хӀокхахь ву ша, дика ду хӀокхахь, ваша санна лелар ву ша. ДӀалела ма везара. Суна Францехь гина цхьана а, со дуьххьара гинчунах чӀогӀа цецваьллера со. Жима стаг вара, Делан ма егӀа хаьа, суна дуьххьара гинера иштта Нохчийчохь, Нохчийчуьра жима стаг оццул егӀа маж йолуш. Шен когашехь хиъ Ӏаш гинчунах, цхьа чӀогӀа цецваьллера со, дуьххьара гинера суна иштта. Юха цул тӀаьхьа дикка хан шераш хьалха дуй, хӀинца мел дукха бу уьш ган болуш. Кхана юкъа лелаш хилча хьуна хаа багӀа аса. Ас юьйцу случай американца аьлларг бакъо йогӀу. ХӀинца хӀо дозан тӀе ваьлла вац со, в общем, ва хӀара нах гайна бац. А ваша хьуна юкъа буьйлабелла лелаш бу. Эхь хета деза багӀа ас. И хахе, хотя нийса дац цара аьлла дуй. Нас они кинули, а другие нас приняли. Велем. Цхьа жимма юкъавертар вара со. Да, велла де? Велла со. Велла, велла, да. ХӀинца стагана ша мила ву хаьа, со нохчи ву. Сайн къомаца цхьа мостагӀалла дац сан. Сайн гӀиллакхаш дезаш ву со, сайн махка безаш ву со. Сайн къам маьрша даха лаьа. Оцу хӀуманна тӀехь массеран а вай коьрта чохь ду, цу тӀехь хӀокху тӀехь нийса вац аьлла, цхьа хӀума дац-кх вай. Дац-кх. Со Делах тешаш ву, хӀунда аьлча Дала со кхоьллина. Но цхьа Делехь лаьцна цхьа туьйранаш ца хаьа-кх суна. Но цхьа бахар а бохуш, уьш ас дуьйцу ца хаьа. Но цхьамма бахар а боху хӀумаш дуьйцур ду ас, но цхьамма яздинера хӀара бар, но ца хаьа-кх. Бахар яздина дара бохуш дийцарх, хьуна хууш ма даций. Дала шен хӀара ду, важа ду аьлла, цхьа а яздина хӀумаш дац. Даийтина хиллехьара, Делера дуй хууш, дуккхена дуьйна дӀа, 1000, 2000 шо хьалха а ца доуьйтуш, цо хьадоуьйтур дара. ГӀамаршка даийта дезаш, пещере даийта дезаш дац, хӀумаш дац, иштта доуьйтуш дац, серьёзно хӀума ду. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа миллионашкахь нах бала безаш болу хӀумаш дац. И даржа ду хӀара ду бохуш хӀума цхьа пещерашкахула цхьаьна теге а даийтина дац. Цо шен луъучу кепара хьийза а деш, цу тӀехь цхьа зударий, основной цхьа зударий хьехош, зудчун тӀе гӀертар, хӀумаш цхьа осал хӀумаш дуьйцуш дуй дуккха дерг. Роде тӀехь миллиарды адам Ӏийр долуш ду, оцу юккъе цхьа зударий хьехабо, кхиниг хьехабо, хьуна магийна ю, яций, и цхьа серьёзно хӀумаш дац. ТӀаккха со Делах тешар сан муха хуьлу, со нохчи хилле тера. ГӀамаршкара а ца хьоьжуш, и гӀамаршкахь волу стаг шен гӀамаршкара хьоьжу, седьмой векехь хилла волу стаг шен седьмой векера кхетамца а хьоьжу. Со гӀамаршкахь Ӏаш вац, седьмой векехь Ӏаш вац, со 21-й векехь Ӏаш ву. ТӀаккха со муха хьожу? ГӀамаршкара цунна кхин хӀумма ца гаре тера, кхин хӀумма ца хьан дац моьтту цунна, и мел йолу меттехь гӀамарш ю моьтту цунна. Мел йолу меттехь эмкалш ю моьтту цунна, мел йолу меттехь тӀулг хьакха беза моьтту цунна, хиш дац моьтту цунна. Цхьа мел йолу меттехь зударш дуй до, тӀегӀертар мига моьтту цунна. Кегий зударий бераш даьлла дара мига моьтту цунна, дац шен юккъехь и мига дела, и ца мигаш болу нах бу бац, ойла ца йо-кх цо, кхин гӀиллакхаш долуш, гӀуллакхаш долуш. Но и шайн гӀиллакх волий ду, я эцеран гӀиллакх волий ду, Цунна дуста и хаа а ца хаьа, хӀунда аьлча церан иштта къаьмнаш дуй, ца хаьа цаьрна, шайла гӀоле къаьмнаш дуй, ца хаьа цаьрна. Но цо шен гаре тера, шен хьекъале 7 векехь, Ӏаре тера гӀамаршкахь тӀулгаш хьоькхуш, лийча а ца луьйчуш, маж яца йиш йоцуш, яша йиш йоцуш, цхьа хӀума а доцуш, боьха лелаш хилийтира и зударий адам ца лоруш, я по племенам Ӏийна бу уьш, родоплеменной строй хилла церан. И Ӏарбо валахь, кхечу племя яра аьлла, эца юкъ, хӀара Ӏарбо ву-кх аьлла, шен юкъ гергарло, марзо йоцуш, тӀемаш беш, и колодцаш къуьйсуш, хьаягӀе тӀем бен нохчий хьалха иштта Ӏийнехь, нохчий, хьо иштта вуй, хӀокху тайпана вуй бохуш, нохчий тӀом бина бац, Ӏарбой санна. Со сайн нохчий хиллийтира, 21 веке Ӏаш хиллийтира, 21 веке Ӏаш волу, 7 веке Ӏаш волу стаг, церан образ жизни тӀехьаьжчий, вид дуй, хьекъал, мел долу ма разный ду-кх. Ну, со гӀамаршкахь Ӏаш вац, 7 веке Ӏаш вац, 21 веке Ӏаш ву. 21 векехь цивилизаци хӀумашца пользоваться деш ву со, соь бах 7 векехь санна ваха, сабар де бах ас. 7 векехь санна, маж ца йо, шу дегӀе ца хьо, шу ба со хӀунда веха шу бац. Церан гӀамаршкахь ваза хий ца хилла, церан маж муха йошира. Церан санна духур ду, цара санна ойла а яр. Со сайн нохчий хилийтира, сайн гӀиллакх-гӀуллакхаш ца вухуш, сайн Делах теша йиш йо со. ТӀаккха Ӏарби маттахь цхьа хӀума ала де, Ӏарби маттах ма алийтахь. Суна ма ву, сайн къомана ма ву, сайн маттахь. Де ду-кх ас дахь, дехар дер, суна ма дер, сайн маттахь, Ӏарби не. Зачем? ТӀуг. Суний Даллий юкъехь цхьа тӀулгаш оьшуш дац бах ас. ХӀунда аьлча тӀуг юкъа баьлча со цунна вахьтехьа везаш хуьлу. Соь тӀулгана вахьтехьа аьлла меттиг мичахь ю? Яц, аккха со цунна вообще вахьтехьа везаш вац-кх. Цхьа тӀулгана вахьтехьа веза аьлла ю? Яц. Аккха со вахь вообще хӀунда и тӀуг кху деш бу бах? Суна сан махкахь тӀулгаш ца дахкийта, хӀума эца Ӏарбаша шай и Магомед валий тӀулгаш хила а хила вахьтеаш хила нах меттиг ю. А зачем со нохчийн махкахь масийтта эзар километр? Зачем мне эца тӀулгана тӀе а вирзина цига вахьтеа? ТӀулгаш эша вай махкахь вай цхьа хӀоттор вай боккхо тӀулг. И малар, и миллионаш вай цӀахь дуьсур ду, пайденна хир ду иза. Цунна хӀун дан деза хьовсур ду вай? Ӏарбаш и дӀа ца лучул, и 15 миллион, 20 миллион доллар далх вай хӀун де ду? Охула больница ваьлла, юркъ ца хьан ваца веза. Эца гӀалах балха цхьанхьа тӀулг вахь белахь цига ведаг 200 рублей бен дер дац. Важа ахча вай къоман больница ваьлла, кхидиг цхьа пайда бийр бу-кх вай. Цигара тӀулг хӀун разница йош бу, эца тӀулг кара хӀун ду те, цо хӀун до те? Суний Даллий юкъехь цхьа посредникаш оьшуш бац бах ас, тем более цхьа Ӏарби махкара нах бац. Хьо дӀаволавелча, Магомед тӀера дӀаволаван, Ӏайшат сразу гучу йолу хьуна, юха цхьаннех Билал гучу волу, молла кхайкхар дуьххьара хьалийваьлла аьлла юха, Абу-Бакар гучу волу, зачем суний Даллий юкъехь цхьа Ӏарбой? 7 векехь, суна авторитеташ юкъа Ӏуьтту. Бац суна, бац Ӏарбойш. Муьлш бу цо цхьа буьйцуш хеза болу. Далла хьайн тешаш волу стаг, цара хӀун до бах ас? Это мусор, зачем мне это, суна юкъа хӀунда Ӏуьтту аша Далла юкъа? Со Делах тешаш ву-кх. ХӀан, хьо иштта теша веза, хӀан, со Делах тешаш ву, ахь муха теша веза, соь хӀунда бах? ХӀан, хьо ламаз деш, а ламаз са маттах дуй дац. Со Ӏарби махкара со дуьйцу, зачем? Эца Ӏарбой Ӏадда а битина, со Делах тешаш йиш вац, цхьа Ӏарбой боцуш санна бах иза. И Ӏарбой бацахьара, и вай Делах тешаш йиш йоцуш хир дара те? ХӀаъ, и мел долу и тешар, эца Ӏарбошкара ду-кх. Вай боцуш санна, Ӏадбити вай Ӏарбой? Теша йиш йош вац те, Ӏарбой боцуш? Юкъа ма Ӏитта, ахка Ӏарбой юкъа Ӏуьтту, юха хьуна Абу-Бакрара, Абу-Валидара, турпалара, юха хьуна цо хӀокхо малх сацийра хьуна турпал хьоьцуш. Цхьана яздинарг бутт бийкъира хьуна, цхьа туьйранаш хьадийлла, ахка ас бах, со ца теша. Но и Ӏарбой дӀатотти, иш боцуш, тӀулгаш доцуш, хӀума доцуш, теша-кх со Делах. Но суна цунах лаьцна хӀума ца, я хӀецана а ца хаьа хӀума ца, эладиташ туьйранаш дийцарх. Дала ша ца дийцина шех лаьцна хӀума дуьйцийла яц. Иштта го-кх суна, сан тешар иштта ду-кх. ХӀинца хьахийна долу и колодец дац церан, действительно, царна хууш ца хилла и, ца хаьара, цара и къуьйсуш хилар билгало хьара йогӀун. И ИбрахӀим пайхамар олу цара, и цуьнан зуда Хьажар хилла, эца аренан тӀехь пустыне Ӏадитина цигахь хӀинца, хьан гучуйолуш ерг пустыне ю вайна, цигахь Ӏадитина олуш дац. Ткъа эццахь ду и Замзам далар, и Замзам боху, стоп, стоп боху ду боху, цхьа бер охьа а диллина, цо когаш хьаькхна. ТӀаккха эца тӀе волу хьозарчаш йийлаш гина боху, дӀайоьдуш йолу караван яц цуьнан, ванах цигахь хьажалахь цара олуш дерг. Ванах цигахь хӀумма а ма дацара, боху цара. Ма тамашийна ду цигахь хьозарчаш хьийзар. И дешнаш хьалоций, цигахь хӀумма а ма дацара, и хӀун ду олий, цецбовлий, шайна юкъара цхьа ганцаш бу, бохуьйту цара. Эмкал тӀехь балахь, говр тӀехь балахь боьду уьш цига. Баханчунна хьа царна и зуда бере го, юха хи го-кх царна. Ткъа вукхара дӀабоьдий олу, ва и хуьлийла ма дац цигахь олий, цецбовлуш, вуьйш хьан боху, хӀора башха кхин дика теша а ца теша. Всё равно йогӀу меттиг ма яй дон. Мираж ю те ван гинарг бохуш, хьабаьхкина уьш, хьабаьхкинчунна и действительно и зуда а гина царна, и бере а гина, и зудчо хӀун аьлла хьажахьа цаьрга. Иштта шаьш хӀокху совца дара аьлча, хӀо колодецина бакъо яц шуьца аьлла цара. И зудчо аьлла, хӀо колодецина бакъо яц шуьца, цхьаллиг цхьаъ. ХӀара уже шен ду, о юха охьаховша мегар ду шуна аьлла. А вай охьайохуш долу хиш, иза Къуръан тӀехь яздина ду, ялсаманехь охьайохуш шовданаш хир ду шуна аьлла. А вай иштта долуш ду. Ӏуьнданах хир ду шуна аьлла. Вай и долуш ду. Кхетий хьо? Иштта хууш ца хилла цунна. А нийса багӀа, вай ду дац а ца хаьа царна. Иштта шовданаш, оьмаш эцу хенахь арабевлла ма бац уьш. Кхано ара болуш, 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 тӀаьхьа иштта дӀа ара ма бевлли, нах эццера дуй. Дуккха адамашна гайнамаш доцу долу хӀумаш ма дай, иштта царна гина цхьа колодец ю, а вай и лаьмнашка охьайохуш шовданаш ду массо а агӀор. Иштта ситуаци ю-кх цигахь ерг дон. Нийса ду-кх, иштта да ду и. Велеса. Со-м хаьа суна, юкъаваьртар вара суна. Хи къуьйсуш дуй? Нохчий вовшийн летта боций хаьа суна. Бакъдерг хӀинца-м хи хьовха латта къуьйсуш, схьакъуьйсуш, ойла йисте вала меттиг соьцуш, цхьа Ӏедалехь бу боху нах бац, меттиг хӀиттина а яц ойла йисте вала. И шай бу моьтту шай ницкъ хилча, махкам массерий бай. Цхьаболу наха дола баьккхина иза. ТӀаккха и нах Ӏедалехь даиман хьо паччахь латта вай, тхуна хӀара латта вай, дера ма латта вай. И паччахь вала паччахь оьшуш бац вай. Вале волу стаг эр ду вай, паччахь оьшуш бац. ХӀунда аьлча паччахь дӀа ца ваккхало, цо шен гонахьа ницкъ хӀоттабой, дӀа ца ваккхало, шен, ах шена луъург леладо, гонахьа мел йолу шен хӀумаш магуьйтуш болу нах гулбо, ах цуьнан гарем хуьлу, тахана я ма ю гарем, уьш хууш ма ду вай. Шен, вукху Эл-Мустаси вари, я цуьнан санна 700 наложница меца кхера. Но шайна луъург деш бу-кх Нохчийчохь. Дуккха нах шайн доьзалш тӀехь, зудабераш тӀехь харцо йина болу нах са детташ Ӏаш бу-кх, дан хӀума дац. ДӀадекъа, аккха мехкал ца бовла. Но и хуу вай цӀахь лелаш бу-кх, дац аьлла. ТӀевеача ца ваш дац вай цӀахь. Иштта хир ма дай и. Но 4 шо, 5 шо, шолгӀа срок хьо дика волу. ШолгӀа срокехь Ӏийр ву, ваций 4 шо даьлча дӀаволу хьо. Но ахь вообще кӀур кегош вала, сразу досрочный выбор, вообще кхин 4 шо реца веш, хӀунда аьлча кхин масалам ца, шхьаца шо даьлча гучу волу цхьа боьху би. Сразу дӀаваккха выборш вай, недоверие. Дика вуй, шолгӀа срокехь, куга, ах, шолгӀа срокехь вуьтур ву. Ну, хьо бале а ваьлла, массарна а бала, шайна луъург лелош. Юха, хьуна ваьлла ву. Да, латта ву, де, латта ву. Эс халкъо хаьржа мегар дац шен гӀоле верг. М дика хир ву дера. Шу иштта и ял вала Ӏийр ма. Халкъо хаьржина волу стаг ву, ах, шу, аша лелийна долу ма жоп дала дезар ду шу. Вот. И маьждиг чохь и хабарш дуьйцуш, Ӏаш ду-кх шу гулделла дац. И хабарш йийцуш. Шайна гӀоле дерг. Ойла йис а летка ца йитина. Вот и Ӏарбой санна бац, и ши колодчик уьш, вовшийн ниета хазбуьлуш. ХӀун марзо хила хи Хьаюхкуш дийр, Юкъара велар моьтту суна. Велар. Ну, Дала мукъалахь, вай довлуьйтур дац, хӀара цхьаболу нахе ладоьгӀна, хӀара дӀадодахьа, хӀокхара потихоньку хӀара дажор ду, аккха. Цхьана ши поколенехь лелийча, хӀара тӀекхуьуш болчарна, и действительно, цхьа нохчий вай хӀума ду моьттуш. ХӀокхара цхьаммо тӀелаьцна ду эр ма дац, хӀокхара ицций муха олу, вай дайша лелийна олу иштта. КӀел дӀалочкъуш сразу, и цхьа питаш балахь, ямартло елахь, хӀокхара сразу вай дайша ма лелийна олу. Дац. Дайша эгӀийна-кх вай, питаш боьттина-кх вай. Ну, тахана гучубуьйлу, тахана питаш ботта хала ма ду. Стаг интернет чу валли, схьаволий, вукху Ӏарбочо хӀун бара, вукху бусулба стага хӀун бара бохуш, мел а кега а дой, шен анализ а йой, я хӀума ду-кх. Хьалха-м, и дойла ца хилла цхьанне. Дуккха хӀумаш со тешар, но дуккха хӀуманна сомнение еш яра, хӀунда аьлча хӀара ма хуьлийла ма дац олий. Осал хӀумаш дуй. Динехь хуьлийла ма дац олий дуй, Дала даийта. Но динаш-м вайн адамаш шаьш кхоьллина дуй хууш ду динаш. Китайца шайн дин кхоьллина, Ӏарбаша шайн дин кхоьллина. Шайниг нийса ду бохуш дац. Мел ю цхьа определённый географический метте Ӏаш болу нах бац. Цара шай-шайниг кхоьллина-кх. ХӀинца, допустим, Америкехь болу динехь дерг, допустим, Ӏарбойн махкахь долу ши цхьаьна дохуш ца хуьлу. Массара а шай-шайниг ду кхоьллина. Цхьаьна дохуш дац. Цхьатерра а дац-кх дохуш. Хиллан хилча, Делера хьадохуш хилча, уьш мел хила цхьа хӀума цхьаъ хила ма дезара. Цхьаьна а ца доху. Массара шайн ковш дерг, гӀамаршкахь болчара шайн дешча агӀор шайн гӀиллакхе хьаьжжа кхоьллина-кх. Но эца гӀамаршкахь Ӏарбаша кхоьллина долу дин дуй шайн гӀиллакхашка, хӀумашка хьаьжжа. О, Кавказе Ӏаш болу нохчаш ца мика-кх, ца доху цаьрца. Но Делера хилча, царна а дохуш хила дезаш ма дара, мотт разный балахь бац иза. ХӀунда аьлча къаьмнаш раз, но динца ду хӀумаш цхьаьна, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш цхьаьна дохуш хила ма деза. Цхьа а хӀума цхьаьна ца доху-кх вай. ТӀаккха хӀун дан деза? Эца кӀел дохка деза-кх вай. ХӀокху хӀун ду те нийсо тӀехкхий вай, хӀан-хӀа, кӀел таӀа ду-кх. Нохчий кӀел таӀо дезаш ду-кх, эца харцо дина дац цунна. Церан цхьа ницкъ бара, хӀума дара, не, мегар дац. Гуш ду-кх вайна. Цхьаьна доху ца доху, ца доху вай. Ӏаддуьту-кх, тхуна ца мика, шайна дитий шайн дин. Тхо-м дац шуна тхайн нохчалла коча йоьлла гӀерташ, хӀунда аьлча шу нах тхуна нохчий хила а ца лаьа, хӀунда аьлча аша и лелийча, тхан нохчалла бехк хир ю. Ӏарбой бу-кх шайн хӀума коча доьлла гӀерташ, вай-м дац цхьанне я суьйлашна, я Ӏарбашна нохчалла коча йоьлла гӀерташ. ХӀара нохчалла тхуна Ӏаддита бан, оха тхан дӀалелораш. Шайн хӀума тхуна ма Ӏиттийша. ХӀунда аьлча шайн хӀума тхан Ӏоьттича, бехлур ду и тхайниг. Но тхайн хӀумаш шоьга леладе ца баха оха. Ца баха, шайн хӀумаш дӀалеладе. Хьан-хьанехь нохчий хир вац. Хир вац, чоьхь нохчий хир дац, суьйлехь хир вац, нохчий Ӏарбочун хир вац. Цундела оха тхайн хӀумаш шоьга леладе ца баха. Иштта боккха суна хӀума. Я шуьга лела а лур дац бан, нохчалла. И лело ма хьаха. Шен хӀуманна тӀе гӀертар ву-кх и. ТӀехьаьжча и нохчий воций гур ву, гӀиллакхаш цуьнга лелалур дац и. ХӀара цхьаболу нах тхан нохчаш ца лелош долу хӀумаш дац, гуш бу вай, нохчаш ца леладо вай, гуш ма ду вай. Оцу луьйш вай дера вац-кх. Ца лелало-кх нохчашка. Им лело дезаш дай, мотт бийцарх тоьаш дац и, им аьттий дац и. Ткъа шом хӀума гучуяларца гӀиллакх вукхо. Сан хоьрш лелош ма дац, цхьана хӀуманна тӀекхаьчча гӀиллакх вукхо, нохчийн гӀиллакх. Хьо хьанна кхаьчча им дӀалело дезаш дай? Хьо хьайна цхьа пайденна хӀума гучудаьлча гӀиллакх вуха а магадо, не? Иштта дац и дин. Хьуна цхьа пайденна хӀума долчу чӀагӀ вахьа дуьллуш, вукхана хьан оьцуш не? Хьуна пайданца къастош дац и гӀиллакх, и гӀиллакх-м, тагана цхьатера дай иза-м, дӀа а са а дош. Сайца дус суна цхьа пайденна дала, хӀан-хӀа, оле, дӀа а тотта, схьа а тотта, вахьа а таӀа ду, хӀокхахь бусул бу со, вукхана нохчий ву со, не, не пойдёт. Ветеран, цхьа хаттар дайта хьайга. Суна, сан гергара вацара иза тхуна, тхан тайпана волуш. ТӀом бина вара-кх иза. Дуьххьара тӀам тӀехь ца, суна шолгӀа тӀом тӀехь тӀом бина вара. Юха дуккха а хан яьккхира цо, цкъа цӀе дӀа а вахана, ну, оцу некъа тӀе ара а ваьлла, юха цкъа а ца вогӀуш, цӀера цхьанхьа дӀа а вахана, юха кхана цхьа хан яьккхина, цкъа къайлаха цӀа а веана, хьажа-хьажа вахана, юха цӀахь хилла долу иштта, адам дац, хийца хилла долу. И ган а гина, и шадерг иштта гӀийла буй, иштта атта хийцалуш буй, атта эца, иштта атта буй хиънехьара, ша цхьа де доккхур дацара, ара а ваьлла, короче, элира цо. ТӀаккха хьо нийса вац ала а ца хӀуьттура со цуьнан, цу делахь воккха, шолгӀа делахь, все-таки цхьа ган ма гиний цунна, суна ца гинарг. А вукху агӀор иштта дуй теша делла, цхьа шеко кхоллаелира сан. ХӀинца тахана долу сурт, хьайна гича и дуьсту, хьуна цкъа а дагадеаний, вана хӀара нах дуьхьал лелла теша со цхьа къахьоьгуш цхьаъ дан гӀерташ аьлла. Даг ца деана, сайн декхар дуй. Хьан мукъ леладорахь, сан декхар кхочушдан гӀиртина со, но чекх со ца валавелла, сайн декхар дуй сайн. Сайн тӀехь. До цхьа нахе а хьоьжуш, со лелахь, конечно. Ледара нах бахьа, со къатӀийр ву со, ледара дарх тара ву. Не. Нахе хьоьжуш лело дезаш дац хьуна декхар, муха нах, муха балахь хьуна тӀехь ду иза. ТӀемаш ба, ас чул 100 сов тӀемаш бина, аццал тӀемаш бина со вац. Аччул иттоза, бӀозза, бӀозза аьлча нийса хир дац, иттоза сов тӀемаш бина нах бу, бӀозза аьлча вообще чӀогӀа хир ду, хуьлийла а дац. Иттоза сов тӀемаш бина нах бу, ну, эцу нахана шаьш хӀунда бина хууш хила дезаш ду-кх. Хьо дин даржо гӀерташ хьан гӀерташ волу ахь, значит, ахь нохчийн маршонна ца бина. Маршонна бинехьара цхьаболу нах Ӏад Ӏийнехь тахана маьрша хила там бара вай. Ну, цхьаболу нах дин дуьхьа бохуша, тоьхна дин дуьхьа, дин даржо хӀара баьлла. Иза маршо кӀел йоьллий-кх, иза дин кӀел а йоьллина, тахана маьрша а дац-кх вай. Но вай къоман маршонна тӀехь мел вай къахьоьгуш хилахьара, вайн маршо яккха аьтта хир дара. И Россия Дала мукъ лахь юхара йоьхча, эцу маршонна тӀехь дӀа аьтта хир дара вай. ТӀаккха вай дин хьалдаьккхина дела, хӀинца и дин даржо бохуш юха Нохчийчохь юха эца нур ду, но маршо хир яц. И цӀе эн дара маца соцур ду ца хаьа суна. ТӀом бах тоьаш дац. Хьалха наёмникаш хилла даиман тӀом беш, сом делчун. Даже шин перед сражением. А наёмникаш цхьана агӀор болуш вукху эца, юккъе нах бохуьйту, и ша цочул шозза ахча лур ду аьлча, сразу дехьа а болу, вукхунна служить деш хилла тӀом бах тоьаш ма дац. Ахь беш болу тӀом, хьайн воллар хӀума хьо хӀунда беш ву хаа ма деза. Хьайн къоман дуьхьа бар ду-кх, цуьнан маршонна бар деза ду-кх. Вот, а хӀунда беш ву хууш вац, конечно. Хьо-м цхьамма хӀара вайн тӀедиллина ду хьуна, хӀара ду хьуна, хӀара гур еш хир ю хьуна бохуш, конечно, хьо тӀе таӀ беш Ӏуьйр ву, хьо Нохчийчу дӀабаьрчий вайна дан суд ду, ден жихар тӀедиллина, юха кхин дӀа а цхьанхьа воллур ву, хьо хӀунда до ца хууш, цхьа тенка хила. Хьайн махка маьрша яьккхина, хьуна маьрша яьккхича и махка кхидӀа ваха хаар деза ду-кх. Хьуна и маьрша баьккхича ваха хууш вац, ахь и бан хӀунда бина? Хьайн къам маьрша дахийта. КхидӀа тӀом дӀабеллина, хьуна кхидӀа хаа дезаш дерг хӀун ду? Тайеш, хьайна накъостий лоху-кх дуьненан паччахьашка гергарлонаш дӀа а тосуш и къам дахийта. Но хьуна кхидӀа ваха ца, хьо кхидӀа а цхьа тӀом бан гӀерташ ву-кх. И хьайн къоман коча боьллина сабар де, соьга тӀом дӀабаьлла, ахь хӀун дай? Хьо кхин пайденна вац, йистхвале Ӏад и. Хьуна кхин ма ца хаьа, эцу армехь служить дера ахь. Но политикан юкъа а ма гӀерта, экономикан юкъа, кхечанхьа а ма гӀерта. Соьга дина хьуна пенси хир ду, лорур ву, хьан сурт дӀа а тухур ду, ойла чу волчу хьуна лаахь, чу волчу хӀара вара шуна аьлла дуй. ХӀокхунна шен цӀе яккха лууш вара шуна хӀара. Яккхий медалаш, погонаш оьхкина. ДӀа а оьхкина, хӀара шен цӀе яккхийта лууш вара шуна, хӀума цундела хьуна сурт дӀа туху, хьуна луг дийр ду-кх. Хьан сурт дӀатухур ду, собранехь хьо хьаставар ву хьуна, оха школа хьалха хьан сурт хир ду хьуна. Хьо иштта лууш волахь. Ну, ахь хӀун дай? Всё, хӀинца Ӏад и хьуна кхидӀа ца хаьа. КхидӀа хӀара маьршо дӀакхехьа хуучаьрга бойтур бу вай боху. Хьуна даиман тхан дан бан тӀемаш бац хьуна тхан. Хьуна лара бохуш хӀара къам кӀелкхийса ницкъ бац, нах бойуьйтийла дац хьуна. Хьо хӀинца Ӏад и, хьуна Дела реза хила, хьуна пенси мел Ӏад Ӏийриг, хьуна лакхара нахана хьо ца Ӏаш волахь, хьуна кхин сов ло-кх хьо Ӏад Ӏийриг. Хьайна хӀун оьшу алахь? Аьлла, и нах шу Ӏад Ӏахьара. Всё, аша динарг дина. Шайн Делан дуьхьа дина, дина, махка дуьхьа дина, хӀинца Ӏад Ӏе. ХӀинца вай махка дуьхьа, Делан дуьхьа дан гӀертачаьрга дӀалой вай хӀара, кхидӀа кхехьа хуучаьрга. Ахь дина, ахь хьайга далург дина, хьо майра а хилла, доьналла ду. ХӀинца хьо Ӏад Ӏийча, хьан цӀе цӀена хир ю, хьо до кхидӀа гӀерта, ахь хьайн цӀе бехк хир ю, къоман цӀе бехк хир ю. Аьлла, нах буй цхьа, вай нах, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, уважаемый, баккхий нах, бала болу нах, и стаг Ӏад ялла туьйр ду. Хьалахь маж лелае, но и маж хьалха а яьккхий ма лелахь тхуна. Хьан хӀумаш дуй тхо, хӀара хӀумаш до, цхьамма лелийнера, хӀара не надо. Всё, хӀара 21 век. ТӀе таӀ яьлла кепан лезвеш ду дӀаяш, эцхен лезви ца хилла, хӀума ца хилла, хи ца хилла, куьзга ца хилла, йиш ца хилла церан гӀамаршка лелаш. ГӀамаршкахь маж муха юьхь якъаелла ю. ГӀамаршкахь маж якъаелла ю, цхьа кӀиренг яьлчи маж ца яьшлой хала хуьлу вайн. Саба дац, шам, цхьа хӀума дац, и хӀумаш тхуна ма дерхӀе, и тхан хӀума дацара. Тхан хи ду дӀадан хӀинца, лезвеш мел долу ма ду Ӏад Ӏаро аьлла ду, иштта цхьа нах совцо дац. Вели со. Ну, билгалдаьккхира, бехк ма билла дан чекхволуш, билгалдаьккхира, къам дуй, и маьрша даккха, и маьрша дагӀийта, иштта нийят долуш, лел вара хӀокху хьадийцарехь. Ну, хьагуш долу сурт а оцу къомана оьшуш ца хилла царна хӀокхарна, цхьа маьрша а ца оьшу хӀокхарна, хьо навеси, ков-керти, камери, тапчи, всё, кхин цхьанна хӀуманна бала бац, иза важа бу иштта цхьа. Дуккха а къамел дира вовшийн, аса юха дукха ойла йинера цул тӀаьхьа, со иштта цхьа тӀом бина цхьа лела а лелла, сайна иштта и сурт гича суна хӀун хетар дера теша, иштта цхьа чӀогӀа муха эр ду, дегабаам бинера цу доцу дечу. Деши улдалх первый тӀом дӀабаьлча, балхо лаьлча юкъа вац со, хӀунда аьлча юкъа подразделенеш ца гора суна. ЦӀена подразделенеш юкъа ур ваша вара со. Юкъа оьцуш ваша дӀа а велара со, эццахь нах гича дац ца вахара со. ТӀаккха хӀара шолгӀа, хӀара ю, хӀара айдал дечи балхо аьлла соьга. Нормально балха хир вара хьуна. Тахана йолу проблемаш сан хир яцара шуна. Тхойна даима сайн проблемаш схьавогӀуш ву-кх со аьтто ца хилийтар. Но со балхонехь, мел луург ца хир, ца ван-кх со. ХӀунда аьлча со сайна ямарт хир вац, сайн кхетаман дуй. Цо со стаг кхетар вац-кх. Оцу цхьа беллачарах эхь хета ас, юха олу-кх сайна цхьа уллехь белла болу накъош, Ӏалела аьлла, уьш белла. Со чекх ца ваьлла, ма ца ваьлла, цхьа къамелаш деш хьан вен со хӀинца. Царна цхьа стаг ву моьттуш, суна уллехь хилла бу, тӀаьхьахӀиттина хилла бу, разный ду-кх уьш по ситуации. Со тӀаьхьахӀоьттина лел. Ну, ас сайгара хотту ас, со мел валавелла, ца валавелла го суна. Эр хац, но къоман тӀехь сайн хӀума чекхдаккха гӀертар вац. Цхьа ваха лаьа, но хӀунда проблема хуьлу-кх, именно сайн доцург. Цхьа гергара хӀуманна проблемаш боху, сайниг-м ловр дара. Вакх суна валло-кх ас. Но им ладоьгӀна сайн аьтто бан гӀертар вацара. Цхьа балхо гӀерташ къа ца хьегна ас. Но цхьа нормальный хӀума хилча-м гӀур вара со, но цхьа нахана тӀаьхьахӀуьттуш, харцонна тӀаьхьахӀоьттина балха со гӀур вацара, единственное. До Россия юха дӀавахча даьхни кхаба гӀоьртина и кӀур-ца кего. Масийтта шарахь даьхни кхобуш хала болх бина цӀа веача. Делахь, оцу цӀахь хӀинца хӀун дийр дара те, цхьа нормальный чекхвала, цхьа хьан структура юкъа ца яр, делахь, и тренер болх бийр бу-кх ас аьлла. И сайн долу ахча вовшах доьхнарг, и даьхни кхаьбна, схьакхаьбна, и тхайнера ахча доьхна. Бераш Ӏамор ду аьлла, сайн дегӀа тӀехь 30 метр еха зал йина. Хотя дуккха пенсеш даьхкора, сайн Мерседес Ӏаддаийтар ийхоьхкуш, нала лелорг лелош, иза сайн дӀа а йоьхкира, мел долу дӀа а йоьхкира, и зал яьккхинера ас, ну, чохь и полностью чекхъяьккхина, ницкъ ца туьйра сан. И бетонный пол тӀехь бераш, дуккха бераш дара сан ши круг. 11 на 19 ша зал яра сан, чисто зал. Важа до тӀехӀиттина чоьнаш, тренерский, душевой йоцург. Эцу чохь шиъ круг бераш дара сан. Шина сменехь, кхаа сменехь, шина сменехь обычно тренировка яйтора ас. ТӀаккха вукху бераш, луучарна лапанаш, шина сахьтехь, кхаа сахьтехь лапанаш лоьцуш делла со. И дукха лецна, хӀара левый бераш чуьра яьлла ю сан. Чу нисъелла яц, юха тӀевахча уже чуьра хьалаелла йош, хьан жидкость уже чуьра якъаелла ю, операци йина бен, иштта бен чухӀотталур йош яц и, жидкость якъаелла чу яха меттиг ца хилла аьлла. Ой, уже и чӀу биллина делахь, чӀу биллина хӀумаш леладойла яц аьлла. Сайн тӀехь чекхвала гӀиртина со, ну, нислуш, ца нислуш хуьлу-кх, хӀун дийр ду? Ну, чӀогӀа стаг ву бохуш йош вац, ну, сайн цхьа, сайн декхар иштта, ойла еш делахь, чекхвалур вацара те аьлла ду иштта. Ну, дика стаг ву баха хӀумаш ца го суна сайна, хӀунда аьлча сайн ойла йо-кх ас хийла, эхь хета суна цхьа цумаш диллина. Делахь, ну, нахана питаш юттуш лелар вац. ТӀебеттина а бац ас питаш. И ма хаьа суна. Ну, тешнабехкаш беш со лелар воций, и хаьа суна сайх дерг. Ну, сайн къоман ямартло хир воций суна хаьа. ХӀунда аьлча ямартло хуьлучул суна тахана валар волий ду. Делахь, хӀинца вала бац, ямарт хуьлучул дуй. ХӀун до, соьх хӀун до? Ямартло. Цхьа хьан дуккха нахана ямарт хуьлуш ма ву. Хьо цхьаъ бен вац, но къоман ямартло хилар дуй, доккха ма ду. Мах цхьа стаг а но. Тем более ледара стаг. Иштта го суна. Вай хӀара нохчалла ду кху чохь дийца дела. Кху чохь болх цхьа жима переделать бича дика гора суна вай цхьа. Более цивилизованно, на ступеньку, если можно, на две выше как-то подняться. Ну, иштта гора суна, вели суна. ХӀун дара шу? Ерстен. Ветеран, кхин тренерш бойзари хьуна гӀалара? Де тренерш бовзар, са гена даьлла хӀума ца хилира суна, вай соревнованешкахь гой, соревнованешкахь дистхуьлуш иштта бовзар суна тренерш. Зелим бохуш вара-кх сан дуьххьара хилла тренер, микрорайонехь. 64-й яра, хӀун яра иза? Сборный Зелим бохуш вара иза старший, сборный тренер ву вай, кхин цхьа Зелим вара, кхин цхьаъ вара. ХӀара микрорайонехь вара, микрорайонехь вара-кх, цу хенахь 64-й моьттуш ву-кх со школа. Точно дага ца довлу суна, хьо Подьякова, цигахь вара-кх тренер. Ну, масийтта тренер ву, ну, важа старший ву вай, болх беш, болх беш, Ӏаьрча амта волуш, слегка смуглый, цхьа с лысиной такой. Да, да, да. Ну, иза суна ала хӀума дац, гӀиллакх-гӀуллакх долуш, дика тренер ву. Кхин цхьаъ-шиъ вара хӀинца хӀокхуьнца эццера ала. Суна хӀинца ярташ дагайогӀур яц, тренерш бовзар суна, цхьа мел беш ца бовзахь. Основной, ну, соревнованешка бераш далош болу тренерш бу, хӀинца соревнованешка бераш далош болу тренерш бац. Обычно лотуьйтуш хилчи, Вай къахьоьгуш болу болх беш, дуккха болх беш, молодойнаш гучубевлла, дуккха уьш бовзар, цхьа мел верг вовзар суна баьхча, иза со нийса хир вац цу тӀехь, бовзар, тоъал бовзар суна. О, Зелимс, короче, хӀун дора? Опыт ю, яц кхин баш, хьажа а ца хьожуш, вес цхьаъ хилчхьана ринг юкъе а бохий, лоьтуьйтура цо. Цхьа соьца, короче, со цу хенахь 17-18 шо бен кхин хан яц, 24, 25 шо кхаьчча, со законно, опытно дика тасалуш боксер вара иза. Со новичок вара цу хенахь, мелла а дукха хан яцара-кх со волавелла. И юкъе а ваьккхина, короче, оцу накъосто ша болу корта лазабаьккхина, со буй биттина. Важа хилла, оказывается, ши КМС, ЦМС яьккхина, ши масийтта шарахь лела а лелла. Иштта, ну, дика боксер латийта ваьхьар вац, цундела даппа цхьа удар пропустить яхьа. Дага эцес кӀантана новкъа а догӀу, хала а хуьлу, мигир дац, эц боксехь латарий тӀекхачий, дуккха къахьега дезаш ю, даже и спаррингаш летар дӀадаьккхичий дуккха болх бу цигахь. Вообще дуккха болх бац. А цхьаболчара цхьа лоьтуьйтуш, летарх, цхьа майра вер вуй, и майралла яц цигахь оьшург, цигахь Ӏамор, и потихоньку, потихоньку хьавар дуй, потихоньку поднимать дор. Хьайн уровнехь волчунца, шен уровнехь волчунца латуьйтахь, чуть жима волий волчунца латуьйтахь, и ты его потихоньку поднимаешь. Слабочунца летарх пайден цхьа смысл яц, цхьатера вохуш ваг вуй. И потихоньку чуть уровень выше вег цхьа лазавийр воцуш, хӀокхуьнан самооценка лахлур йоцуш, цунца леташ пайда хьаоьцур болуш, ахь до хӀокхунна еттийтарх цига пайда хьаоьцу хӀума дац. Са потихоньку ас бахьана летар доцург, цига дукха хӀумаш ду цигахь. Физическое развитие, техника Ӏамер цигахь, дукха болх бу цигахь. А летар это уже на соревновательном уровне хьан кечвеш волу ахь. Цхьана хьайн зал чохь, иштта хьан цу ду Ӏажу. Цуьнан уровнехь волчун цхьа кхечу юьрта югахь спарринг гайта, хӀума яйта хьажа, иштта потихоньку хьан цхьа летийтарх, цхьа вовшийн цхьа Ӏовдал буйнаш беттарх, там смысла нету. Луга, ахь элира, хьайна юьстах теӀаш, тоам беш аьлла, цхьа къамел дара. Хьуна догӀуш ма дуй. Хьуна догӀуш ма дуй. Хьайн хӀусаме да вуй хьо. Вай хьажа да тӀелаьцна тхов кӀело хила ца еза. Нехан санна хаза. Вуьжа гӀаьтта маьрша меттиг чоьнаш ца оьшу. Ахь теттина хьайна иштта цхьа миниатюрно, хьайна комфортно, хаза хьайн хӀусамина ваххача и лаца лоху наха. Ва хьуна догӀуш дац и? Дера ду. Хилахьара хьан бежнаш, говраш, ӀуьстагӀий, хаза хьайн даьхни лелош, котам, хӀума хьайн ков-керт долуш, хилахьара. Ва хьуна догӀуш ма ду. Хьуна санна суна а догӀу, массарна а догӀу. Юьстах теӀарх хӀума дац. Зависть юй и ю. Лулахочо ахь тхов хьалаайина хаза цхьа хӀума да, хьан тховнал лакха шифер хьалаайина. Цхьа этаж тӀе кхуссу. Вай, ва хьайга оццул налог хӀума такхалур елахь, пожалуйста. Коммунальный, свет, газ, вода бохуш. И ма дай тӀетаӀийна. Дера ду, догӀуш ду. Сов вала гӀерташ. Ахь аьллачун эр дара аса, поправить деш. Лулахочо цӀено дина, цо шен цхьа аьттонца цхьа хӀума нисделла дина хир ду-кх и. Ну, цо муха дина, хӀун ду, цунна тӀаьхьа ваьлла а ца хьеш, ахь хӀун даьхьа цӀено лах хилар хьуна эхь дац, ахь хӀун ду? Хьайн доьзалца, къийсамца гӀоле хила хьажа йиш йолуш ву-кх хьо. Цуьнан доьзал буй цул. Хьан бер гӀиллакх далахь, дешна далахь, хьо цул уже гӀоле ву. Ну, хьо цунна тхойца, корашца, ковца къийса волахь, цхьа ледарумаш дуй. Вай ахь тӀе цунна тӀе ваьлча, мел верг важа къийса волавелча, шу маца совца дохкуш ду. Ахь къийса деза куду сабар дел, хӀокхунца ковца, корца, и хӀумаш къуьйсур дац ас, зуда чу а яхана, эцун чохь ремонт гинера хӀинца вай, сабар дел, вай, ремонт микаш ю, вай хӀун дийр ду, бер дуй ду, эца бере доьшуьйтур ду-кх вай. ГӀиллакх Ӏамор ду-кх вай. Цо муха-м и шен хьуьжже дӀа а делла, и ахча экономить деш, хила нохчаш вайна хаьа, яа а ца юуш, бала а ца молуш, цхьа цӀенош дан гӀерташ. ЦӀенош дан деза, но цхьа чересчур и роскошь юкъа ву яьлла, мел долу дукха хӀумаш дисдина, ян гӀерта вай. ХӀан-хӀа, вай цӀено тоьаш ду-кх. Нормально ду-кх, юьхь Ӏаш хӀуттуш дуй вай хӀара ду аьлла, цхьа де хьалха дац. А до цхьа доккха-доккха долчарна тӀаьхьаделла а ца елаш. Вай бере доьшуьйтур ду, Ӏамор ду, цаьрга адам дийр ду-кх. Вот, цара хьоьца и къийсахь вукхара, эца лулахочо тховбина гори цо хьоьца. Ахь сан бераш а Ӏамош, ахь хьайн бераш цара кхечунца гайтахь лелар цара хьо волий вуй. Ахь цо хьоьгара хьаэца хьажа гӀиллакх гӀуллакх. Тхойнаш тӀехь довларх вай, арканаш тхойнаш тӀехь къийса долахь вай къам хир ма дац. Цул а цхьа дика-дика голахь, бер хӀума Ӏамаш дика доьшуш, вот, эттехь къуьйсур ду-кх вай. А тахана и мел долу дисдина тховий, аркий, маше бохуш дац. Суна-м и маше цхьа интерес хӀума дӀаяьллера сан, да, и машенаш муха оьцу ду хиш. Хотя дуккха машенаш хилла, разный машенаш хихкана, ца хахкуш маше ца йисана. Машена вообще сагатдина вац тӀехьаллера хена. Маше цхьаъ-шиъ со цӀа веначун яла а йинера суна. Кхин ца оьшу аьлла, ца оьшу маше, со иштта атта дела со аьлла. Сан и хӀумаш дӀа коьрта чуьра дӀаделла, со мелла а паргӀат вара, хӀунда аьлча и цхьадолу хӀумаш дӀадаьхнера аса коьрта чуьра дуй. Сайн эшахь, цхьа сан дӀасавийла, схьавийла, хилха и маше хила йиш йолуш хила. Ну, ца оьший, ца хилла сан. ХӀун дийр? Наутилус, и хьалха дӀаяхана йолу тема яцара вай. ХӀокху хьажалахь, со кхузе хьавеанчу нах куьйгаца, ши куьг дуй, цу тӀера пӀелгаш тӀехь дагар даллала а доцуш, вай нохчийн нах бацара кхузахь дуй. ТӀаккха иза юкъа хан яьлла волуьйту нахьа хӀинца мо чӀогӀа хӀинца, иштта ас хьалха ирчинга хьаьжча, чӀогӀа дукха боху дуй. Юха хьаеш спальный районаш яра. Хьажалахь. Спальный районаш яра, ваша иштта Ӏаш бара, вай адамаш хӀокху чу дахкале, кхин вай санна кхинаш ма баьхкиний, нохчий бу боху, суьйли, кхин беш, эзаршка. 3000 грузин вуй хиъна суна хӀокху дац, департаментехь дуй, цара принять вина нохчи ву аьлла. Официально 3000 грузин под Чечена дуй, чу веана. И соьга именно и департаменто хьала до и дац, со хӀокху хьавеанчу нах хӀокху нохчи бу аьлла. ТӀаккха цхьа ши бутт баьлла хан яьлча нах, Дела хьайна ваха веза, нохчи болчу дика са дӀа а сан аьлла, со ваханчу нах суна карийнарш гуьржий бу. Сан царца хабар хилла, аша тӀелаьцнарш. Ай, аша вайга хьалаг Боснера вара, цигахь тӀом баьлла хьавеана, Мартин бохуш. Аз боху, ваша ма бац, дӀа са хӀара ду аша динарг аьлла. ХӀо бухахь болчарна-м, в общем, ца хаьа нохчи мила ву, нохчи мила вац, аз боху, ваша бац шуна, ваша, гуьржий ма бу дӀа са. ТӀаккха ас сайн цхьа ца хаар тера элира, хӀара нах, тхайнаш бац аша тӀелаьцнарш, иштта положение аьлча, хӀара кего йиш яц бахара цара, ву агӀор. ЧӀогӀа царна тӀедуьсуш питана ма дай, со хӀун ала гӀерташ ву. Юха цул тӀаьхьа иштта вайнаш хьабахка болабелира. ТӀаккха еш районаш яра, спальный районаш. ТӀаккха иштта хӀун деш ду аьлча, нах тӀедогӀуш адам ду, адаман чохь чуьйнаш еза даса, цундела иштта деш цӀенош ду даса аьлла. ТӀаккха туьканашкахьа, аса хьахийна йолу яам яри, ша йолчул сов йоккхуш ю, плюс дополнительно туьканаш еш ю, хӀинца шуна йовзуш хир ю-кх Lidl уьш бохуш. Уьш цхьа и йолуш еш тоьаш Ӏаш бара ваша, хӀунда аьлча кхечарна яам кхочур ма яцара, цара адамийн ойла а йина, Ӏедало царна меттиг яла а елла, разрешение елла, цуьнан бизнес елахь, я адамаш ца хилча, эрна хир ма яй цуьнан туька. Царна яам кхачийта, цара цигахь хьа туьканаш а. Цул тӀаьхьа 22-й годехьа, эццахь тӀом болий, гӀоввал украинцаш хьахахкало-кх миллионами дуй, масана хаьа-кх. Чубаха меттигаш йоцуша, тӀо гостиницаш чухула дац, отелаш чухула, массо а меттехула бара уьш. ХӀинца царна цхьаьна, массо а меттехь Европехь, еш стройкаш ю, тӀаккха, цхьаберш, керла стройкаш ю бохуьйтуш, вуьйш, хӀо чу бохуьйтуш, хӀумаш лелош ду цара. Иштта аьлла багӀа аса, шаьш Ӏаш долу меттехь, шаьш юуш йолу яам тӀевеанчунна хуьлуьйтуш йогӀу хӀара, бохура аса. Кхетий хьо хӀинца? Ас муха бахара? А то цара хӀума тӀе ма леций хьо, ле чу вайтий хьо, но туькан чохь баха-баха нах шайна хьаечча, хьуна хӀума хуьлуш ма яций, церан ойла еш ю цара. Оцарна кхача еза олий, кхин тӀе туька йойтий, кхин рефрижераторш, кхин алсам йолий, хӀо чу йолаелла дац. Яамаш цхьана меттера хӀокхе дӀахьош, например, хӀокхера жижиг ду-кх, хӀокху со Ӏаш волчу жижиг Сауди Араби хьош. Сауди Араби хьош хӀокхера бежанаш дайа а дойуш, постоянно дӀакхоьхьуш жижиг дона, шен штамп ечу. Сайн бӀаьргашна гайна ду суна, цигахь болх беш вай нохчий, вай кӀентий бу. ТӀаккха, иштта ситуаци яра со вай гийца гӀертар, ну, ас коротко аьллера, шаьш юуш ло, я хӀума до аьлла, ас иштта аьллера, но иштта кхетта хир вара цунах. Хетарий хьуна аса боху? Ткъа и больница чу, уьш ша йогӀун тӀееш. Стройкаш кхин дополнительно больница чу еш, шайн бухахь берш-м иштта оццул цомгуш ца хилла хир бу, но со саннаш тӀебахка болабелча, могуш воцуш, кхидерг долуш адамаш Ӏадеа. Царна хилийта и меттиг а хӀора еш ю. Аса-м и адамалла ю бахьа а хӀора. ХӀинца кхетий хьо со вала гӀерташ вара. Элементарно хӀума дан ваьлла хьера дара ас, нохчийн гӀиллакх. Массара отмечать деш хилла ду, веанчу Кавказе йолу пути француз волх, хиниг волх. ЧӀогӀа комаьрша нах бу, иштта нах бу, важа нах отмечать дина ду вай. Хьаша боху. Нохчийн дош хьаша боху, хаьа кхин, значит, хьаша бохуш делахь. И тӀе муха лаьцна веза, цунца хӀун лело деза, тӀаьхье доху шу ма дай, хьаша аьлча. И хьашанца дешца кхидӀа хӀун лело дезаш ду цунца? Гергало ма дай, цхьа тӀелаьцна, схьалаьцна хьажа. Ӏарбой хьан дуьйцу вайн? Хьадис дуй, хӀара ду, важа ду, представьте. Хьаша вака, вакха везий, схьа везий, хӀара везий бохуш. Иштта вац, чу ван йиш яц, представьте, вайн нохчийчу яц, и хӀун ду? Чу ван йиш йоцуш, вакха везаш, схьа везаш, и хӀун ду? Вакха ца вакхахь, ваха йиш йоцуш, и хӀумаш даздан эхь долуш хӀумаш ма ду уьш, язъе. Делера ду баха, эш хӀун дуьйцу? И хӀун дела ву те? Дера вац иза, нохчий тешаш волу дела ма. Ну, шайн Ӏарбой, шайн гӀиллакхашца, шайн цхьа кечвина-кх шайна цхьа, шайна везачу агӀор ду и дела вуй. Бар, бар, важа бар бохуш дера, дац, нохчаш тешаш волу дела иштта хуьлийла дац. Ну, шайн гӀиллакхе хьажа, шайн хьекъале хьажа, шайн гӀамаршкахь Ӏаш хилийтара. Эцу гӀамаршкахь акханех дуй церан шайн представление ма хуьлий. Ӏовдал стага шен представление хуьлу хӀуманна, корта а бош, гӀиллакх долуш волу стагана. Шен гӀиллакхе хьажа, хьекъале хьажа хуьлу хӀуманна представление. Оценка иштта йо цо. Цунна шен хьекъале хьажа го хӀума. Но Ӏовдал стагана хӀун гур ду седьмой векехь гӀамаршкахь гӀиллакх-гӀуллакх доцуш? Цунна шен гӀиллакх ца хилийтара, шен хьекъал ца хилийтара, шен эцу коьрта чохь хӀума ца хилийтара хуьлу цунна представление. Цундела ахь нохчашна ойла йо-кх, тем более 21 векехь болу нохчаш. Царна хӀун го? Шайн дӀадоьдуш долу гӀиллакхаш го царна. Но хьекъал ду коьрта чу дохуш, и Ӏарби махкара, и кӀур бу я. Но дӀадуьйлуш гӀиллакхаш ду дӀадолуш. Но хьекъал ду хьуна дохуш, но гӀиллакх-гӀуллакх дӀагӀо, аккха, соответственно, гӀиллакх-гӀуллакх ваьхча доьналла дӀадолу. Но хӀетте и боьха дуй хаьа хьуна, аккха тӀелоцу кхаъ. ХӀунда аьлча массара а лоцу хӀума, аккха хьо цхьа а принципаш йош вац хьо. Нийсо хьуна еза а ца еза, тӀаьхьакхиа а ца гӀерта. Но нийса дуй тӀаьхьакхиъча, и нийсо дӀалело стаг вац хьо. Кхетий? ТӀаьхьакхиъчий бац, иштта, аккха лицемерить до-кх ахь. ХӀунда аьлча хьо стаг вац, хӀума вац, аккха. Иштта дуй, вуьшта дуй бохуш, цӀог сетто волало-кх хьо. ХӀунда аьлча хьо уже галваьлла дӀавоьдуш волу дела дац. А нийса некъа тӀе вала, я доьналла дац, аккха хала ду, аккха гонахьа берш хьо санна лицемераш бу. Аккха лицемераш вайн хаа ма хаьа, вовшийн хӀун леладо. Шен юкъара дӀаволуш верг теш бехк ма бой лицемераш. Цара микаш дан ма дой цара. Хьо шен юкъера дӀавалахь, цара дӀа ма ца валийта. Цхьа преступник клан юкъерниг дӀа ма ца валуьйтуй цара, хӀунда дӀаволуш волахь. Зе ма ду деш, цхьа кӀург гучудоккху, цхьа хӀума ду, цара дӀаваккха стаг. ГӀазкхаша муха вара шен стаг болх бойту? Иштта. ХӀокхарна а ма ца лаьа шен лицемерашна юкъе дӀа а ваьлла, цхьа къонах нахана юкъе ваха. ХӀунда аьлча хӀокхеран гӀуллакх чекхдер ма дац. Иштта ду кхара долу хӀума. Интересно, суна хӀун ду хаьий хьуна, ветеран, дуьйцу хаза дац, цхьа хьадис ду-кх иза. Ай, вахича хӀун нислуш ду теша церан? Церан логика цу хила дезаш ду цигахь. Вахи, допустим, просто шура ма ли, кеда шура ма ли, муха ма ли. ТӀаккха цо хӀун тадош ду, хӀун тадеш ду церан, и мичара даьлла теша цара? Ну, шу ма дац, церан Ӏовдалле и боьха хӀумаш хилар, они другой жизни не представляют. Кхин гӀоле хӀума ца го-кх, ца гина-кх царна, эццал боьха хӀумаш йолу дела дуй. Ца хаьа царна кхин гӀоле хӀума. Если они уровня цхьа жима гӀоле балахьара, церан кхин хӀума хир дара, но на последней, на самой низшей ступени бу уьш, царна кхин хӀума ца хаьа царна. Ну, а нохчий шайн эцу ступенехь мел а лакхара хилийтара. Соответственно, гӀиллакхаш кхин къастийна, хӀунда аьлча Ӏарбойн гӀиллакхаш, ка вай ден хила а ма дац аьлла, дац, къастийна-кх цара. Нохчий шайн боьха хӀумаш хилийтара, кхин гӀоле хӀума царна ца хаьа, тахана царна уьш мегаш ду, они за 15 столетий ничуть не изменились. И хьалхалера гӀиллакхаш де, дӀа Ӏаш бу-кх уьш, царна мегаш долу дела. Кхин воле хӀума эцхенца хьекъал я цхьа цӀеналла ца хилла церан, кхин воле хӀума харжа дуй. Тахана а ца хаьржина церан, и 1500 шо кхин хийцабелла бац уьш. А спустя 15 лет, 21 векехь болу нохчийн хӀумаш бац, и хийца ца белла бу, Ӏарбой буй, акха цхьа боьхамаш, церан хӀумаш дика ду бохуш, цига а боьлхуш, церан хӀумаш Ӏама а деш, юха чу хьа а дохуш, вайн чохь даржа а деш, хӀинца-м уже цхьа хьан а яа ца оьшу, вай цӀахь дӀайиллина мел йолу. И боьхалла яржош. Цхьа хьан хьаяа езаш яц, уже чохь на месте яржош фабрика ю, дӀайиллина, фабрикаш ю. И хьуьжуш, и как фабрика считать, вай чохь дӀайиллина и фабрикаш, дебилаш кечбеш. Вот, иштта ду. Кегий нах, молодой, 25, 30 шо иштта хан йолу видеош йохуш, микрофонаш хьалха а хӀиттий, мажош дӀа а йохуьйтий, и оьзда мел йоцург, и паллуьйтуш. И шайн чуьрчарна гичи, и хезчи, и эхь дуй ца теша царна, эхь ду и дан. Заза, суьйзиг хуьйлахь, хезчий хьо? Ветеран Наутилус, маршалла ду шуьга. Заза, и Делера салам-маршалла хуьлда, и Америкехь. И йийна яц Ирина Заруцкая, цхьа негро урс диттина гӀортанчу. И дуьйцуш дуй цигахь, хезаш дуй цигахь, и ца дуьйцу бохуш критика еш ма бара Маска, Трампа, кхидӀа берш. И Макс Бар. Когда это было? Я не видела новости сегодня. Суна ас тахана деш, иза и хилла, походу, ещё в конце августа это случилось. Северная Каролина, цигахь хилла ду-кх иза. Просто от нечего делать. Короче, и украинка хилла, и йоӀ тӀамах дӀаяхана, ну, шен семьяца. И пиццерии чу болх а бина, шен болх бина а яьлла, оцу трамвай чу а хиъна, хьайолуш он, она садится перед ним, а и тӀехьа хиъна Ӏаш ву, и просто на ровном месте хьала а гӀоттий, и урс хьала а доьхку, оцу вортанчу урс тухий цо цунна. И он ещё ходил там с этим ножом, и чӀогӀа странная ситуация яра иза. И вот эти Маск, ца Маск, правынаш бац, они теперь этих левых упрекают, цхьана газете чохь, новости чохь, иза хьаха а ца дина, а шайн вийна волу и Флойд, и бич наркоман, иза юьйцуш лелаш бара шу, короче, бохуш, иза цхьа прени шу-кх церан йоьлхуш. Хьуна хаьий те, шу ма хезий те, шу хаьий. Некогда, они бегают, защищают этих палестинцев, всех, весь мусор. Ӏаш ду шу, кафирш. О, дӀаяздеш ду шу шадерг. Марш ву. Шу хьалхе гучудолу. Халиф, вайши шиъ тахана, иман чу ма веана, аватаркаш тӀе хьажа. Тхо смотреть деш ду, тхо смотрящий за уммой ду. Аллахо шу гучудаьхна дика ду-кх, хьалхе шу гучудолу. Аллахо гучудаьхна шу. Шу тхуна юкъахь лела а лелаш, бусалба ду шаьш бохуш дуй. Бусалба нахана зенаш деш лелаш хилла шу, Оха ца боху, Халиф, тхуна тӀе хӀумаш ма кхийсса, оха цкъа а аьлла дац. Шу нохчий дац, шу бусалба дацахь. Хьан аватарка тӀехь веган ву цӀена нохчи? Снайпер вуй. Бух бала бе тхо бусалба да, тхо нохчий дац али. И хӀун ду шу, и постоянно цхьа бух бала бе бохуш хӀума ма ду. Аяташ, хьадисаш ца тоьа шуна? Доказательства учёных нам приведи, пожалуйста. Пайхамар лелли доказательства яздеш. Суна доцу, цо чохь, и пещера чохь, малико тӀе тӀайдан Жабраил сохку, иштта дӀаала бохуш аьлла, цо теша дезаш, вы должны уверовать. Наши доказательства выбиты в горах, в наших склепах. История даже время не смогло их стереть. А хьан хӀун ю? Кехат ду. Наши доказательства Коран, который мы не читаем. Это пособие по экстремизму. Оно должно быть изъято и сожжено повсеместно, по всему миру. Не, Заза, пособие, ал пособие дац хьуна, ну, цунна деш долу тафсир дуй. Вот и ключевой момент. Там столько статей, представляешь, сколько там статей? Растление малолетних, пропаганда ЛДПР, ва къаьхьа де, чего там только нету. Все права человечества нарушаются в этой одной книге. Но это во всех религиозных книгах есть такие вещи, к сожалению, что запретить им. Ну, хьажал хӀинца. Шуна иштта хета хӀинца, шуна иштта го, иштта ца гуш берш ма бу хӀинца, гой шуна? Бу, бу. Окхахь, гой шуна, бестолетни берашка хьоьжуш бамба уже гучуяьлла. Бамба саннарш бу, тӀе хӀума йоуьйту бу. Слушай, Мадин, а когда вообще у тебя дочка хиджаб наденет? Ну, всё-таки 10 лет. Моя вон в 5 лет надела. Сама захотела. Твоей тоже пора. Всё-таки формы уже появляются. Мужчины-то заглядывают. Осторожно, потом пропустишь момент, вообще не будет носить. Потом сама же ко мне прибежишь за советом. Вот эти вот всякие, когда захочет, когда захочет, она не захочет. Вот пока не заставишь, не захочет. Передается у имама Ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Ну, хьуна хаа деза. Половозрелый ю. Девочка, вот пришёл к вам. Сейчас я не считаю стариком, жима волуш, нас он 40 шо кхаьчча, говорю, старик. 50 шо кхаьчча, хуьлу твой среднего возраста парень. Ваша 6-летняя девочка, вот пришёл к вам и хочет с ней как бы засвататься. Тебе это нормально? Половозрелый ю. Ну, хьуна хаа деза. Не, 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 я тебе вопрос задаю. 6-летний половозрелый ю, я тебе вопрос задаю. Уточняющий вопрос, ну, Ибрахим, да. Речь идёт об этом, чтобы ты понимал. Я 6 лет, 6 лет. А, 3 года, дийца, собр, назови 3 года, год, назови, как угодно. Половозрелый ю. Я 6 шо кхаьчча, допустим, 20 лет половозрелый ю. Бамба, придурок, яц цхьа половозрелый, шу пайхамарста ца хержан половозрелый яц бохуш, хӀара фулай жи, хӀара Передается. И цо дуьйцург, ахь дуьйцург шу шиъ тӀуллаг юьтуш ву. ХӀокху хьажал, ас хӀинца половозрелый йоций гойту. 6130 хьадис ду Сахих аль-Бухари чу, придуркаш еш ма йира. Сообщается, что Аиша сказала: «Я играла с куклами у пророка, у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались». Боху, хьайна хаьа хьуна прятаться стен дина, а хьо шайна а бусалба дин тӀеэцна хьоьжуш. От него боху. Но он посылал их снова ко мне и продолжали со мной играть. Играть с куклами и подобными изображениями запрещено, но для Аиши в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой. Бамба, дӀаязвеш ю, мудак. Не достигшей зрелого возраста. Яц, яц, бамба, половозрелый йоцуш хьалаяьлла буй хьакха йиш ву, педофил. ХӀара шу пророк ю боху, мудак яц. Хьо цхьа половозрелый яций ца хоьттуш, шен жӀаьле болх бина. Нах йоцу хӀумаш. Половозрелый. Да, да, старый педофил. Бамба, иштта, хьан йоӀ яла ялх шо долуш, хьан вешин йоӀ, я хьан кӀентан, кхин йоӀ, я йоӀ, йоӀ ца хаьа суна, иштта ялх шо долу бер дац. Иштта, вуй ма хаза йоӀ ю, бамба, хӀара половозрелый ю, цецъяьккхина мегаш ю, аьлча, муха хетар дара? А? ХӀа, ю хӀара уже, хӀа, кийча йолу пайхамарс яьккхина дӀайигийр ду. Де тоӀо йохуш, шу проституткаш еш ма дара долу. И нохчийн мотт буьйцуш ма йийци шаьш, дерьмо яц шаьш, нохчий ю бохуш, ма лела бохуш, петухиш. Шайна лаахь половозрелый яций, шайн пайхамаршна къеста а ца еш, шайн боьрша доцу хӀума дуй, шайн леладе, нохчий ю бохуш, шайн лелийтар яц, шу петухиш ю кхин. Половозрелый, хьайн ден докъа тӀедогӀу, хьо кхахь пхьо ма дара долу. Связи яла, мичахь ву хьан кӀант, хьакхочуш яц хьайн, ну, декхаш йохуш ю хьайн. Нах йой полевизи. Хьан пайхамарца-м ца къестина, хьан защищать еш волу педофил. Цо иза-м ца хьаьжна, и половозрелый яц. Иза Бухари, Муслим хьадисаш чохь гойтуш ду хьуна. Цо и ца хьаьжжий, вообще цунна бала а ца хилла, и яц. И долу тӀе йохуш ву. Халиф, кел чу беш маш до, ата хӀума хета, эца вахуьшин, и цхьа бу бохуш, бусулба нах тӀе цхьа хӀумаш кхоьхьу, и цхьа учёный бу бохуш, и нах, и нах, и цхьа молланаш, и цхьа дешна нах, и тӀаккха нохчий ю бохуш, хӀарунаш, и вай чу кхаьчча, уьш цхьа ма, цхьа эскепар разврат, эскепар беспардонно, и дин шайн преподнести цара муха дийр ду и дац, церан и муха хир ю хила деза, настолько беспардонный долу и дац, бу бохуш болу учёныйш дийца а дуьйцуш дац, хӀокхумша йийца а, и хӀун дин хила деза, настолько дац, цхьа муха, как это, дин бохуш, и муха дуьйцур ду, и хӀуманаш гахь долуш дац, дин муха эр ду цара, да? Шуьга гу со, и къам боьха ду боху дац, хьо ледара стаг ву боху. Ну, хӀокхара олу, хӀун у мига шена олу кхара, Магомед делинехь хӀун у мига? Я осал ду, дац, ца дуста кхара, и осал далахь мига шена олу кхара. И мел осал цо лелийна, хӀунда аьлча дӀахьаьжча, вай чохь перечислять еш. Вайгара сочинить, ну, ма цо хӀара цо лелийна, мига олу цо лелийна. Делла хьуна мига хир дарий, нохчийн къоман гӀиллакхашца, гӀуллакхашца догӀуш дуй те? Ца хуьлу. Дуьстича муха дуй, нохчийн къомаца гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьстича, вообще осал ледара хӀума хуьлу-кх. Значит, хӀун ду, хьо ледара хӀума ю боху ду-кх. Хьуна кхин хӀумаш мига хьуна. Но хьуна ма-гарра аьлла, хьо яьсса хӀума яра аьлла, нохчийн къоман и леладойла ма яц, хьо яьсса хӀума яра аьлла. Хьуна хӀокхунна хӀуъ лелийча мига бах, цунна хӀуъ мига цунна, хӀунда аьлча яхь юьхь цунна йоцу дела. И нохчийн гӀиллакхаш ца деза цунна уже. Но и нах бу-кх вайн чохь кечбеш, Ӏама беш, и нах бу-кх вайн кечбеш. ХӀунда аьлча и нохчийн къам дуй, эца долу гӀазкхий, мостагӀий, Ӏарбой, церан нохчийн къомаца мостагӀалла ма дай. Но и мостагӀалла мел йолу кепара лело дезаш дуй. ТӀом дӀабаьлла гӀазкхий. Но мостагӀалла дӀа ма ца даьлли церан. Но тахана тӀом дӀабаьлча даиман нохчий бойина ма даций, мостагӀалла дӀа ца даьлла. МостагӀалла кхечу кепара лелош ду. Нохчалла дӀайоккхуш лелош. Цкъа нохчий бойуш лелий, иза биснаш бу. И нохчалла дӀайоккхуш мостагӀалла гӀазкхий шайн тӀе таьӀна дӀалелош ду. Ӏарбой вай цӀа накъостий хила боций хиллехь гайтийша, цхьа меттиг йийцийша. Нохчашца цхьа оьшучийн накъосталла оьшучийн Ӏарбой накъостий хила меттиг йийцийша. ТӀом бан тӀем тӀехь гӀо дан нах ца хиллера. И тӀом дӀабаьлча, цхьа здание йий, цхьа пятиэтажка йина, я цхьа хӀума дина, я тӀом боьдучийн шайн цхьа нах тӀелаьцна, я цхьа больница йиллина, АтагӀа больницехь болх беш берш муьлш бара шай? Молланаш а дохьуш, Красный Крест, керст нах, Красный Крест, лоьраш уьш бара, молланаш церан дара. Керст нах. Стройкаш еш, связь керст нах бара. Цхьа Ӏарби лоьраш баьхкина, полумесяц яйина, цхьа больница дӀайиллина, больницехь болх беш лоьраш бусулба бара аьлла. Я бусулба нах, я Саудовская Аравия, Катар ву, хӀара гӀо динера, хӀара здание йинера вайна аьлла. Я тӀом боьдучийн хӀара нах тӀелаьцнера аьлла, хӀума хаьий шуна? Но Яндарбиев Зелимха лацар хаьий? Яндарбиев Зелимха цхьа хӀума шайн цӀена хӀуманийн шайн иштта къам ма ца лаьцна. Хеташ? Хьовсийша шен и накъосталла, бусулба нах, я бусулба нах муьлш бу хьовсийша? Аша буьйцуш болу бусулба нах, аша муьлш бу те аьлла? Дин хаза далахь, и нах муьлш бу хьовса? Цхьа а вайн накъостий хилла нах бац. Но эца дин дуьхьа вай лелийнарг хьовсийша. ХӀун лелийна хьовса, цунах хилла долу зе хьовса. КхидӀа иштта дӀалела гӀерташ ду те хӀара кӀам кӀел лакхуьссуш дуй? Цхьа хӀун ду, мила ду ца хууш долу хӀумаш дац, цхьа гӀамаршкара тӀулгаш тӀехьа а хӀиттина, цхьа Магомед вара аьлла, иштта реза дуй вай эца Магомед дуьхьий, тӀулг дуьхьий хӀара кӀам кӀел кхосса? Со-м вац реза, суна-м ца лаьа. ХӀунда аьлча цхьа хӀума сан къомаца догӀуш дац. Ну, цхьа догӀуш ду бохуш, суна питаш йоьтта дезар ду шу, со шуьга эхалур вац, хӀара молодёжь ю-кх аша эхош. И новкъа ду-кх вай. Ветеран, иштта, ду сан повторяться деш хӀуманна тӀехь. И вай цхьа бусулба дуй, вай бусулба дуй боху, да, и цхьа гуттар а кхаьчна вай. юха дац, дуьйцу суна, хӀумаш дац уьш. Да, там муха дуй, повторяться до хас, эс хӀуман тӀехь дац. И сан йижарий дац, дади юьртара болу. Уьш бусулба хиллехьара дац, и теш хиллехьара, жират гӀур ду бохуш, кхиош хиллехьара, уьш бусулба дин хиллехьара дац. Тахана эцу кепара цӀе йоккхуш хир ма бацара уьш. Вай первый тӀом бина болу, и первый тӀом вай баьккхина болу. Бусулба нах царна вай боккхур ма бацара уьш. Уьш и бусулба динехь верг, ша верг боху санна дац, цхьа жижигӀатте хӀумаш юьйцуш дац, цхьа кхуьраш хӀумаш хуьлу уьш, цхьа пиш хуьлу уьш дац, цӀе лийца дац, нах хила долуш нах ца хуьлу уьш дац. И цхьа динна а ца дуьйцуш дац, ара а девлла. И йижарий дац, хӀинца мировой истори юкъе бахана бу уьш дац, дика ду вай уьш хилла дац, доказать массарна а дац, уьш хилла бац бусулба дин. Бусулба дин хиллехьара дац, уьш уццул майра а хир бац, уццул оьзда а хир бац, уццул шайн хӀумах дац, шайн сий тӀе ца гӀертий дац, уьш хир бацара. Ткъа и бусулба динехь уьш кхиийна хиллехьара дац, жижигӀат юьйцуш, хӀара мегар ду, важа мегар дац, дац, хӀумма доцург хир дара, цаьргахь доьналла хир дацара вай йижаришкахь. И первый тӀом вай боккхуш хенахь дац, вай кӀентишкахь дац, и бусулба дин хиллехьара майралла хир яц цаьргахь. Хир бац, уццул доьналла хир дац цаьргахь дац. Цхьанне агӀо, тахана вайна гуш ду иза. ХӀинца ас дадай ма хаттара, хьоьга а бала, Ганнибал. Хьуна дагадогӀу хир ду-кх, вай чёрно-белый телевизораш Сибрера цӀа даьхкинчу хенахь дӀаюьйлира. И урамехь цхьаъ-шиъ бан телевизор ца хилара вай. Эцу хенахь дӀа дац, и Палестине уьш и тӀулгаш дечу, хӀокху хенахь ца бевлларш дац. Вайн дага ца догӀу, вайн гина дац и. Нах бац уьш дац, бац уьш шайн хӀуманехь лаьтта. Цкъа гиний вайн дац, цхьанне новосташ чу бусулба нах дац, орша хила чекхбевлла, мичахь гина вайн иза? Дуьйцуш хир вайн. А? Дийцам дуьйцу кхаьра дац. Абу Бакр хӀара хиллий, Мухьаммад хӀара хиллий, къемат де иштта, цхьа муьжгиша, кхечара цхьа яздина истори хила ца езаш, борш хилла, да, цхьа базмин хила безаш бац уьш. ХӀинца тахана вайна гуш долу хӀуманна тӀехь, вайна гина долу вешан нохчийн хӀуманна тӀехь дац, вешан девзаш долу хӀуманна тӀехь, вайна мичахь гина уьш борш хила, уьш нах хила, уьш оьзда хила, а? Я церан зударий лардехь хила. Вайна мичахь гина и? Вайна гина вешан нохчий оьзда а болуш, борш а болуш, нах болуш. Вайн нохчийша гайта ма гайтина и первый тӀом боккхуш. Иза вайн нохчий зудабераш дац, иза дади юьртахь дац, ша шен са даккха йиш яц бакъ, тӀаккха иштта кхиийна хир бац, бусулба хиллехьара, ши жижигӀат тӀе гӀур ду шуна, хӀара ма делаш, важа ма делаш бохуш, пиш кхиийна хир бацара и вахьи. Ага, уьш иштта ца кхиийна, уьш бусулба болу цундела, уьш нохчий болун дела. Уьш нохчий хилар терра дац, тахана мировом уровне дац, церан цӀе йоккхуш уьш истори юкъахь яздина бу. Иштта вай первый тӀом а бу дац. И любой хӀума, факт, хӀинца 30 шо дӀадели, вайна гуш ду иза. 30 дӀадели, вайна гуш ма ду, 30 шо дац. ХӀокху шариӀатский, хӀунда аьлла, кхоьлли первый тӀом дӀабаьхкина. ЖамаӀаташ кхоьлли хӀокхара, шариӀатский гварди кхоьлли хӀокхара, дац. Мичахь борш цхьа хӀума гайта йиш ю хӀокхара? ТӀаккха Европе кхечи йолуш, Западе кхечи йолуш. Гайта йиш, цхьа хӀума гайта йиш юй церан, дуй церан гайта, а? Ну, бакъ ду, и вайн нохчийн хӀуманна тӀе ма гӀерта уьш. Шаьш борш а болуш, шаьш борш хӀума доцуш. ХӀинца хьагойтуш, и чолма тӀе а кхоьллина, да, цхьа учёный ву бохуш, да, и буси. 9 лет нужно, и вай муха дуьйцуьйтур дара. И хӀун адамалла ю? И хӀун дин хила деза эцу кепара дац, настолько борш боцуш, нах церан хӀума хьа а лаьцна, вай муха лелар дара, да? Вай муха лела деза цхьа настолько противно ду и дац. Цхьана меттехь гайтийша хӀокху дуьнен тӀехь дац, бусулба нах дац, шаьш нах долуш дац, хьагайтина меттиг яц, и гайтийша просто йийца мукъане йийцийша, Йийца а яц шуьга, гайта а яц шуьга. Цхьаболу нахана гӀиллакх боьхна, пайда боцуш ваьлла, ялсамане бала дина ду, и на главных ролях хилла кхаьрна. ХӀунда аьлча, и кхин хууш хӀума ца хилча, хьайна хууш долу хӀума юкъа Ӏуьтту ахь. ХӀунда аьлча хьуна дуккха хӀумаш ца хаьа хьуна. Муха ваха веза ца хаьа хьуна, адам муха дахийта деза ца хаьа хьуна. Но хьуна цхьа чу йиттина идеологи, военная идеологи. И дин дац, джихад, хӀара и ладугӀуш яьлла, иза, джихад юкъа, тӀом муха бан беза, цхьа а мацех кхин дац, тӀом бан беза олу цара, но кхин цхьа а подпитка, цхьа а и муха бан беза, кечам бар, цхьа а герз дар, и цхьа а хууш хӀума дац, но цхьа нах дӀахьежа бара. ЛадугӀуш волу стагана кхин хӀума а ца хаьа, хӀунда аьлча цо аьррина хан яйъина. Тем более, хӀара тӀемаш болу, юкъа йолу бераш доьшийла а ца хиллера. ТӀаккха царна муха баха беза ца хаьа царна. Никчемный он вийча, шена хӀума а ца хаьича, он никчемный. Хьанна вара цуьнан бехк бац, вукху вара цуьнан бехк бу. Но хьуна цхьа жимма мукъане хьайн коьрте ойла йита мегар дай. ТӀаккха цунна цхьа запрос ю цуьнан, цхьа стаг хила лаьа цунна, мукъа хила дац цхьа. ТӀом бацахь, делахь, суна хӀума а ца хаьа. ТӀом дӀабаьлла, ас тӀом бина. Но кхидӀа суна ца хаьа, сабар де, ас хӀун де, со Ӏад ай. И ду, кхидӀа цхьа экономист ву, кхиниг ву, политик ву. Царна хаьа кхидӀа дерг, тӀом дӀа ма баьлла. ХӀара цаьрга дӀа а делла, царна остагӀаллаш чекхвалий со. ХӀунда хӀара маьрша дахийта, не, кхунна хӀума а ца хаьа, тӀом дӀабели, кхин хӀума а ца, ну, хӀокхунна, и цхьа даиман хӀинца ша айа а велла, ша дӀакхийта ца деза, ахь хьайн къоман дуьхьа дини, хьайн къоман дуьхьа даре тера Ӏад и. Балар хьан сурт дӀатухур ду хьуна, хьуна пенси лур ду хьуна, хӀа-хӀа. Ша тӀом бина иза кхидӀа ша. Но хьуна ца хаьа и маьрша дахийта. ХӀа, вай аккха цунна шена хӀун го ца хаьий, но и дӀахеца ца лаьа цунна. Аккха цунна хӀун ду, хӀа, дагестанцаш делла хир ду вай, хӀара дийр ду вай. Короче, аккха ю герой хила лаьа цунна. И байракх эцна дац. Ну, хьоьца ца кхехьало-кх ю, вот кхо. Ну, хьайна ца хаьий, Ӏад Ӏа веза. Хаьий, хьайна хӀума ца хаьий. Хьуна хуург всё, ахьа оьшучийн использовать, но кхидӀа хьо зуламе ву-кх хьо. Хьайн къоман мостагӀалла ду-кх ахь кхидӀа лелош. ХӀа, хӀокху, хӀа, хӀа. ТӀом дӀабаьлча мегаш дац, джихад ду, кхидӀа тӀом бан беза. Не, вай къоман ца оьшу и кхидӀа долу джихад. Вай динарг сацийна, и тоийта вай хаа, вай къом маьрша вай яккха дера. Динехь мегаш дац. ХӀоьттар ду, и джихад нохчийн къоман диллина ду. Суьйлашна джихад дан гӀуллакх дац, суьйлаш шайна эшахь, шайна цхьаъ дер. Цара иттоза топ кхоьссича, цхьайтталгӀаниг эшахь, вай кхуссур а гӀо дер. Но цара кхоьссина а йоцуш, церан метте топ бетта. Имам Шамилна хьалхара нохчаша ма бина и тӀом. Нохчаша кинут дуьнера бах Шамил. Нохчаша ца вина кинут. Нохчаша уже кхета а кхетта лелорг, цунна хӀун хуьлуш ду. Суьйли мичахь бара? Суьйли бан ма бацара уллехь. Цуьнан эцна и охранехь эццахь хилла суьйли, и ларе. Кхин ца хилла суьйли. И тӀом бинарш нохчий ма бу тахана, чеченцы предали Шамиля, хӀара важа цхьа болтать деш, ша Шамиль скайпо хӀара хӀумаш цхьа хӀумаш дуьйцуш Ӏаш ю. Сабар де, шу мичахь дара? А? И тӀом бинарг нохчий бац, предать дуьнехь ца, нохчаша ца бина, шу мичахь дара? Тахана шайн герой ву бохуш. Ва шайн герой ю, тхуна хьан хӀунда велира аша? Герой нохчаша вина ма ву цунна, аша вина ма вац. А цӀе ю шу, аша шайна, шаьш бинчу санна хуьлу, ца кхеташ волчарна моьттар ду. Шамил тӀехӀиттинарш цхьа суьйли бош санна ца хуьлу. Иштта дара, подменаш ю вай мел ю еш. Шайн герой хилча, аша винерий цунах герой, ца винера, нохчаша вина вара цунах герой. Ну, нохчаша уже гуш ду хӀара хӀун герой ву, хӀун ду. Нохчийчуьра дӀаваха сразу дац дина-кх цо. Нохчийчохь ма ца дина цо сдаться. ХӀунда аьлча тӀехӀиттина нах болчу. Нохчий дӀабойлуш дина-кх цо. Шайн суьйли кхачар, чу кхачар цара сдаться дина-кх, хӀунда аьлча тӀехӀотта цхьа а суьйли ца хилла. ТӀаккха сдаться дина-кх цо, тӀехӀитта суьйли ца хилла. Нохчийчохь ца дина хьуна цо, хӀунда аьлча тӀехӀиттина нохчий болчу. Нохчашна хиъча, всё. Нохчаша дитина-кх и, туьйра ду аьлла. ХӀокхунна тӀе а хӀиттина, хӀара нохчийн дуьхьал лелла, хӀара а ма вац нохчийн къоман. ХӀара шен цхьа дин дой, хӀара дой, дин дала хьайн Дагестанехь дий хьайн. Нохчийн къам кӀел а кхуьйсуш делла ма ву хӀара, цхьа нохчийн къам маьрша вай яккха гӀерташ. Эца гӀазкхий байаччул мегар ду аьлла мегар ду, нохчий байина стаг ма ву и. Цуьнан отношени ойла йича бац иза. Шайн герой воллах, аша ца вина цунах герой, аша тӀе а хӀиттина. Нохчийчуьра дӀавахар цара сдаться дина-кх цо, хӀунда аьлча тӀехӀоттарг цхьа а ма ца хилла. А нохчашка вина цунна герой. А нохчашца цо лелорг гина, ХӀунда аьлча нохчий бала болуш аьлла стаг ма вац и. Иштта ду хӀара хӀумаш. ХӀара цхьаболу нах ойла еш бац цо кхеран мозг хӀунда елла хаац суна. Хьакхарчу хьалха къас мегар йолу кхеран мозг. И тахана вай хьуьжаршкахь, вай маьждигашкахь хьехамаш беш, и бохуш арабский институташкахь. Хьал-Бухари, Хьал-Бухари, Хьал-Хьалли, нах нохчийн мотт бу бохуш. ХӀокху Халифан дика алара иза, царах лаьцна лаьцна молланашах. Суьйли варш шаьш дар долу нохчий балхьари цаьрга дуьсур дацара. И церан хӀума даза а дина, оцо хӀара аьллера, хӀокхо хӀара аьллера бохуш дац, белха а белхаш дац. ТӀаккха и цхьа даздеш, и хӀумаш дац. И цхьа вай куьйга цӀа дохуш хӀун ду церан, и сех хӀун ду церан дохуш. ТӀаккха вай культура хӀума хьаъ оьций дац, и дац, и церан хӀума дац, цуьнца сравнить а дой дац, тӀаккха и вай Дела а вуьту цара дац, и вайна хьадуьйцучу хенахь дац, вай цӀена дуй хууш, вай даггара нохчий дуй хууш дац, берашка а вайна а иштта цхьа даздеш дуьйцуш. А дӀа киго деш, да а дац кхин, цхьа хӀума дац кхин. Я и молланаш борша а бац дац, эс нохчех, эс Аллах санна, Аллахе чу, халифас ма-аллара дац, чу кхоьру уьш, эс нохчашка шайн дин дийца дац, Аллахах кхера а ца кхоьру уьш, а эс нохчех кхоьру уьш, дан ма-дарра шайн аят дийца а. ЧӀогӀа кхоьру уьш эс нохчех. Нах бац. Бакъду, вайн бу веш, бух а болуш нах ду вай дац. Цундела вайн хӀокху чохь дуьйцуш дуьйцу, и цхьаъ бан, и пхьарма, хӀинца ши команда а йолуш вуй хаьа вайна. Но всё равно уьш миллиардами болу дац, цхьана кӀант дац, нохчийн кӀант дац, дӀаешиг ца сери. Къамел ца яйта цо цаьрга. ТӀаккха вай а ду вокху чохь дац, бакъдерг ду вай дуьйцуш дерг дац, и къамел цаьрга дуьйцур долуш дац кхидӀа. Селхана дац, и вай иштта цхьа цӀена долун дела, наивный хӀокху цӀена хилар ду иза дац, адамо йолун дела дац, тахана а вай бераш дац, хьийза а деш, иза вай бераш шайн луъуче дӀа а дохуьйтуш дац, муьлххачу дӀа а дохуьйтуш, вешан дайша эца кестнан тӀе а хӀиттича, и вай бераша лелош ду, эца молланаш дац, кхин борша болуш болу суьйли ца хилар уьш, кхин хӀун хир бара, цкъа хир бацара уьш, да. Дика ду кхара тахана дийцуш йолуш, дика ду кхара дуьйцур, дика ду кхара нахана хуу. Хьан чохь болчарна, сан чохь болчарна, вайшинна лулахошна, вай накъошна, вай лулахь болчарна дац, дика ду кхара хоуьйтур долуш дац. Дика ду кхара вай диш дац, вайна хӀара хила ма-дезара адам йити. ХӀара адамна кхаьчча доккха хӀума ду кхара. Делан къинхетам бу кхара. Дика ду кхара вай эс динехь дац, чекхдевлла ца хилла, эс динехь борша доцча а девлла, ял доцуш. Дика ду кхара вай йоӀарий дац, эс кепара дац, пайда боцуш, буьйцуш боцуш. Делахь ма дика ду, нохчий уьш буьйцур болуш, истори юкъе бан дац, дай-наной ду вай, йиша-ваша ду вай, шиша-маьрша ду вай. Ша вай нохчийн къам истори юкъе бан дац, благородный долуш, честный долуш дац, шайн культура йолуш, шайн честаш нах бу, хӀорш тахана бех бан ара гӀуллакх хир дац, уьш мел дукха мукъанаш хиларх. Цара сотнями, тысячами маьждиг шарх гӀуллакх хир дац, дац. ХӀунда аьлча борша дац церан хӀума, юьхькӀам болуш дац, бух дац иза. Цхьанне а дац. Тахана и чолхенаш техкина бу бохуш болу Ӏелам нах, ишта ду, хьа ма, шича ма гу, арайолу и хӀумаш вайнах лоцур дуй, цкъа а лоцур дац. Амма тӀелоцур долуш хӀума дуй, уьжги вала, гӀазкхи вала, цхьамма дас лоцур дац и тӀе. Проиграть де. ХӀокхара выиграть дина цхьа меттиг яц, та конкретно дина хӀокхара. ХӀунда аьлча вай нохчаша, вай дайша, и шайна бусулба дин иштта ду, хаза а ду бохуш, кхара ма дийцар дац, нохчех тера ду бохуш хьаьжча хенахь. Иза вай гайш дац, гӀарчӀера хьаьжча дац, хӀокху дуьненна гайтира дац. А иза вайна хезча, вайн дуьйна, вай ваккхуш ду, хӀокху дешаш дац, вай тӀаккха дешаш дац цунах. Цара шаьш нохчий ду бохуш, прикрываться а деш, я цхьа а хиларх нохчий кхойкхур бу шуна бохуш дуй? Мы чеченцам скажем. Шуна дагадогӀур ду, кхалтӀо, тӀом болчу. Такой маленький, а уже чечен бохуш дуй? Эти, цхьана хьакхехь цӀе юй. Ледара яьккхина йоцуш, но тахана нохчий цӀе муха йоккхуш ю, гуш ду вайн. Уже баша а ца беш, бела а буьйлуш. Нохчий ледара бу бохург дац, эцу юккъехь ледара нах бойла, а и нах хӀун нах бу те, кего дезаш, адрес муха ду те, хьажа везаш хуьлу церан. Копаться дан дезаш дуй. Уьш мичара бойла те, уьш цхьа просто раз аьлла гучубевлла а ма бац и нах. Кего дезаш дуккха хӀума ду. Вай маьрша делахьара, вай и кегадойла хир яра. ТӀаккха цхьаболу нахе хӀара ледара хӀумаш вай леладойтур дацара. ХӀунда аьлча Ӏедал нохчашкахь дац, мостагӀашкахь ду, тӀаккха уьш совцо вай ницкъ бац. А царна хӀуъу мегаш ду. Нохча дуьхьал мел дерг юьхьӀаьржа хӀиттош, нохча ямарт мел дерг доккху цара. Совцо вай ницкъ бац. Вай ницкъ хилча, вай цаьрга лелам дойтур дацара, иза-м хаьа суна, и нах буй. Тиран, хьуна ца хууш вац, хьо дац, и цхьа муха эр ду, юьхьдевлла дац, дац, вырубиться дийр долуш нах бу уьш. Ну, тахана шайн 150 тысяч эскар ду бохуш дац, нах хир дац, йиъ бетош лелаш бу нах. Вай нохчий ду боху цара, шаьш нохчий ду боху цара дац. Ну, хьуний суний хаьа иза дац, тӀе махьаш вырубаться дийр долуш, хӀумаш ю уьш дац, цӀена нах хилла яц, уьш цхьана меттехь лела яц. Ну, тахана иза гӀазкхийш тӀекхина, иза эскар тӀехьа а лаьтташ дац, 150 тысяч дац и, вай цӀахь долу войск. Царна тӀе а хӀиттина, тхан нохчий перти йолу, тхан шаьш лийш ю уьш. Уьш ца бохуш. Дагадеанчуьра цхьа хӀума эр дара, коьрта чуьра даьлла, къинтӀера валахь. Суна сайн гинарг эр ду ас, цхьана, мел ду те, шина шарах далахь, цхьана шарах, эха шарах дарх, Хасавюртахь, цигахь вара-кх сан контора дуй. Курчалойхь дӀа ца ийцара, Хасавюртара директор хьаийцира-кх со, тренер. Ну, сайн гергахь болх беш вара со, нах зарплатан, цхьацца собрани, цхьацца хӀума хилча, цига водар-кх со. Нахана хаийта бац аса, и лицемерие мел ю. ТӀаккха и тхайн чоь яц, и масийтта чоь яра. Цу чохь дӀатоьхна ду сурташ. Цхьаъ ши крест оьллина ву, цхьаъ цхьа крест оьллина ву, кхоъ варий те моьтту, но шиъ точно крест оьллина ву. Хьалха болу нах бу, цхьаьна ши крест ю цу чохь оьллина, вукхунна цхьаъ яра. Тахана бусулба бу бохуш, маьждигашкахь хьалха а бевлла, лелаш нах бу. А цигахь и кресташ гойтуш ю, церан дӀаоьхкина ма яра цигахь дуй. Хьекъал дац кхераш. И кресташ цара дӀа. ХӀокху ши крест оьллина, важа цхьа крест оьллина ву, тахана маьждигашкахь дешаш дерш, бусулба дин дуьйцуш, эцела а духуш, Ӏаш бу, сабар деш, определиться деш. Бусулба дин, бусулба волу хьан крест ахь муха? И крест ахь хьуна хӀунда елла ю? Вай хӀара кегадай вай? Эц. Наха эр дац и, ас баха сайн гина хӀума ду-кх ас дуьйцург. Эц Хасавюртара дуьсуш а ю цига. Эц чохь дӀатоьхна ду-кх и сурташ. Тахана нахе кхин ду-кх, хӀинццалц дара уьш. Но со уже кхидӀа дӀа ца валахь, эц директорца уже дойнаш гена даьлла, дов даьлла. Цу гӀертар, цхьа гӀертар, ас цу чохь аьлларг хӀара Ӏедал. ХӀара Ӏедал мел долу, порядок, караьт, и мел долу дийцалла ду, уже дӀа ца валахь, гуш ду-кх суна. Шозза кхуза дӀа ма валахьара, хӀа. Уже вижу, что хӀара соьга хьалха дӀа ма вала аьллара цо, ма валахь олий. Но уже тӀаьхьара уже со дӀавала луъуш даьлла дара цуьнга шен гӀуллакх. Ас замминистр хьалха кхечӀа ма дара. О, министр, курш ойла вовшахкхетта массарна дуьйцуш. Уже хӀара таг, хӀара иза важа боху дуьйцуш. Уже цунна новкъара ша со хьаэцарна дохко ваьлла хир вара, и курш ойлара директор дохко ваьлла хир ву хаьа суна, хӀинца хир кер ву иза, со хьаэцарна. Кресташ дӀаоьхкина бу-кх цу чохь. Патриот, цхьаъ яра, я шиъ яра крест ца хаьа суна, патриоти крест яра, джихад бохучун, цаьршинна цхьаьна шиъ яра шуна, вукхунна цхьаъ яра шуна. Кресташ оьхкина бу-кх уьш. ТӀаккха хьоьгий, соьгий бусулба бу. Вуьш ма бу уьш кресташ дӀайина, оьхкина яц. Иштта бан ма бу хӀорш, хӀокхеран хӀуъу мегаш ма ду. ТӀаккха, хӀа, ишам до, гӀаскхаш бохк бе, хӀа, хӀа, шу санна дех тешаш, иш ма бу тӀулгах тешаш. Шу хӀорш тахана Ӏаьрдехь бу, шу ма ду иштта Ӏаьрде дахкаш. Шу кхечу кепара хӀун дин дийца дохку шу. Иза динехь кхин ду хӀумаш дийца. Иза хьадисаш ду-кх, и хьадисаш дийца дезар ду-кх шу цӀахь болчаре, хьадисаш цхьаъ ма ду дуьйцуш. И Къуръан шуна царна цхьаъ ма ду, я Турцехь болчу я кхин Къуръан ду, я кхин хьадисаш ду. Шу мел деш цхьаъ ма ду. Шу къоман мостагӀий ма ду. Иза ма ду аша дийцур дерг эцу къоман и питаш буч, Ӏийрдеш. Шуна юкъа, ва, цӀахь беш Турци хӀун разница? И гӀазкхий дӀа а бухур бу, Дала мукъ лахь, но шу дукха дуьсур деш, ю и мостагӀалла дуй къомаца. Шу догӀур деш дуй, шу разница, аша и къам даха дуьтур ма дац. Шу нехан чугӀо лелар долуш ма ду, хьан тӀехь хӀун ю, чохь хӀун ду. Куз бу бац, хьоьжуш мичахь ду, хӀара дуй, маж мича ю, хьоьжуш шу лелар долуш дуй, полицин рау хир йолуш ма ю шу, хӀара жамаӀаташ иштта ма яра ара, полицин рау ара а яьлла. ХӀара гина ма ю вайна, хӀара базарш яц. Шуни юкъа разница, цхьатерра мостагӀий ма ду шу. ХӀун разница ю, гайтий шайна юкъа? Иза нохчийн къоман гӀиллакхаш тӀе, маьршо тӀе гӀертар долуш шу ду-кх. Разница ца го-кх суна. ХӀокхара крест олларх аша полумесяца разница ма яц. ХӀокхара-м оьллина. Суна эхь хетар дара. Крест дӀа а оьллина, бусулба дин дийца дуй. Вай крест ша шуна хӀунда елла? Иза гӀазкхаша елла ма ю, цхьана хӀуманна ма елла цара шу. Я шу бусулба ду аьлла елла те, бусулба делахь шуна крест хӀунда елла те? Кхеташ вац. ХӀара хӀумаш аша хӀунда леладо? Лицемерить хӀунда до? Суна гина ю-кх цигахь чохь, и ци хиркхи ду-кх, иза дӀадаьхкира ду аьлла ца хета суна. Но сайн гагуш, хала делахь кхераме далх баьхна-кх иза. Дера баьхна, дуьхьал а ваьлла, дуккха хӀума баьхна-кх иза. Дера баьхна-кх. Цхьаммо бохур ду, цо Ӏовдал хеташ. Делахь хӀинца дӀавига там бу-кх со. ХӀинца дӀавига там бу-кх со бохуш, лелла ду-кх со. Ну, ара а ваьлла ду, цхьана тӀе а вахана, цхьа мелчочун урс ца деттара, мелчочун сан урс детта гӀуллакх ма дац, шен цхьа со санна белло ма ву ара а ваьлла. Цо цхьа дина хӀума дала, но шен балха ара а ваьлла, цхьа кусок яккха. Мелчочун, ну, простойчун деттар дац. Цхьа хӀума боьха хӀума елха, я понимаю. Со тапча а етташ ара а ваьлла дац, иншааллах бохуш, вала везаш ма ваций со цхьа нохчий а вийна. И хӀун таг ву ца, хӀун ду ца хаьа. ХӀокхара иштта и хӀумаш лелош бахьа, хӀара юкъаметтиг йохийна. Соответственно, иштта балхахь болуш, церан гӀиллакх боьхна, хӀара ша гӀиллакх боьхна, юкъаметтиг йохийна иза дино. ГӀазкхи шайн дакъа лаьцна, бусулба дино шайн дакъа лаьцна, цара нохчийн гӀиллакх дохо вай. ГӀазкхи шайн болх беш бу, бусулба дин бу-кх болх беш. Суна ший и цхьатерра ду-кх. Ший мостагӀа ву-кх къоман. Суна иштта ву, хӀара цхьаъ дика йийр долуш, гӀазкхи дӀабахчий вай дика Ӏийр долуш ду, вай маьрша Ӏийр долуш ду. Вовшийн дезар долуш ду, гӀазкхи дӀабаханера. Дера дац. ХӀара нах бу кхунна чу бохур бу, хӀара ямарт нах буй. ЦӀий Ӏенор долу, урс хьоькхур долу нах буй, бела а буьйлуш. И цхьаъ ду кхунна, цхьа а разница яц нохчичун, шен нохчий бала а болуш. Хьо со нохчи вара, дог лозуш вара, гӀиллакх-гӀуллакх маьршо еш вара аьлла, Ӏадуьтур ву хьажа. Хьо тӀулгана вахтаеш вац аьлла. Хьайн махкахь Ӏаш волу, хьо маьршо сатийсана волу, хьо вуьйр ву-кх цара. ХӀара де тӀедогӀур дацара те цхьа маьрша де боху, сатийсана волу стаг вац, хьо АллахӀ мостагӀа ву аьлла, хӀокхо вуьйр ву-кх. ХӀетте, хӀара тӀулгана вахтаеш волу. ХӀунда аьлча хӀокхунна бажа йоккха ду, Ӏарбийн махкахь бу хӀара вахтаеш. Цунна сайн махкахь Ӏа бакъо ма ю сан маьрша. АхӀа, яц бахьа хьо хӀокху. Хьо Ӏарбийн махка волу, хьо тӀулгана вахтаеш вацахь, хьо мостагӀа ву боху цо, хьо тӀулгана. Хьо вен ву боху, ца оьшу суна и нах сайн махкахь. Маршалла ду массаьрга. Ветераны, са ма гатде. Чу буьйлуш волу цхьа султан санна, цхьа со санна чӀогӀа нохчо а вац бохуш, цхьа грот тӀе буй бетташ болу цхьа нохчи. Иштта и тайпа нах мел бу нохчи доцуш, нохчи боцуш дуьсур дац вай. Чекхъяьлла хир яц. Вай, аха, вай болх бой, кхечара болх бой. Ах, аьтту хир бу, ца бой. И нах нохчийн хир бу, но цхьа кхидӀа хӀума, нохчий аьлла хӀума а долуш, кхидӀа хӀума хир дац просто. Нохчий валха, это не, я хила веш, просто цхьа нохчий волуш, Ӏуьйранна хьалий гӀоттуш, суьйранна дӀа а вуьйцуш, цхьа хӀуманна бала а боцуш, и нохчий бац, вай нохчий муха хила веза? Вот, вай болх бой, ладогӀа, ах. Дала мукъ лахь, вайна вохур ду. ХӀара цхьа маьрша хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш нохчий буй. Вай кӀезиг бу ца бахь, дукха бу ца бахь. Но ледара нах дуккха буй, но царах ледара нах беш хӀора дийнахь гуш ду-кх вайна. Эцу хьуьжарш, и дин, и мел дерг ледара беш бу-кх нах. Ницкъанца вахта Ӏийна, эгӀийна, кара сом делла, ах цхьа дукха буй, кӀезиг буй, и дац дуьйцург. Дуккха бу-кх уьш. ХӀоккхул буй, эццал буй дац-й вай дуьйцуш. Вай уьш кӀезиге хилча, вай хӀокхуш просто дуьйладелла лелаш ма дац-й вай. КӀезиге болуш уьш. Дера тоьар бу-кх беш а, ма белира. Болх бу-кх вайн бан. Дуккха болх бу, къахьега дезаш ду-кх вай. ХӀинца хӀокху чохь долу ма цхьацца хӀума хийца деза, цхьа более серьёзно хила деза. Кхечи цхьацца чухула вист хила со, лички чухула. Делахь цхьацца чӀогӀа. Суна вообще дош хеташ, цхьа маситтан къамел дира, делахь иштта дӀабаьхча дика хир дара, вуьшта хир дара. Аьлла дуй, цхьа более серьёзно. Балар цхьа сетка а хӀоттийна иштта. ХӀара ду шуна, важа ду шуна, шен цхьа хенан цӀа. Цхьа иштта, цхьа башхалла йоцуш, цхьа уьш уже пора, и хан а яьлла. Цхьа новую ступень юй. Вот. Дийца, хьал дийца, хийтарг воккхачо шен дага вовшах дага бевлла хӀума цхьа хӀума дуьстинехь хьан яла дийца. А муха дӀабахьа более хӀинца? Цхьа жима изменение йича, мелла а кхин пайда хир буй хаьара суна. Дагахь долуш, аккха жима хан яьлча, Дала мукъ лахь, йиш хилча, тахана кхана бутт баьлча дац, цхьа шина-кхаа баттахь цхьа кечам бина, вовшах а кхетта, пхиъ валха, 10 стаг валха, вовшах а кхетта, цхьа уже чухула къамел деш, тешаме верг, воцург, насколько серьёзный ву стаг. А дукха серьёзный воцучуьнгахь серьёзный, цига там смысла нету. ХӀара муха дӀадахьа деза дуй? ХӀунда аьлча нийса дахь вай результат йоккха хир ю. Нийса дахь вай кхин сов дуккха къахьега везар ду. Иштта вале езаш хӀумаш ду-кх вай. Дала аьтто бойла вай некъа тӀехь. Ну, дистхила ас дуккха дийци, тоьар ду, сайн пар дӀахийци ас. Дерг ду-кх, бакъдерг ду-кх. Дерг долу хьал ду-кх а дийцина дерг. Доцург хӀума ца дийцина вай. Дукий, марша вогӀийла. И доцург дуьйцуш. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Арадевлла вай лелаш далахьара цхьана меттехь, Евкуров бацара вай, ваьш лелош хӀуманна тӀехь, дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь, алар, дийцар, лар тӀехь хир дацара вай, вай бешаш нах хир бацара. Тахана вешан бух болуш, вешан основани йолуш нах ду вай. ТӀаккха миччанхьа дӀадахчи, вешан адамалла гайтина ду вай, кураллаш хӀиттийна нах дац вай. И муха эр ду тахана, нохчий бац, дац, бакъ дац, бу уьш. КӀентий бацахьара, и йоӀарий бацахьара, зударий бацахьара дац. Йиш яцара вай. Цундела уьш буй хууш, тахана вешан нохчалла даккхий ду вай, дийца, алар, даккхий ду веш, дӀа кӀентий дацчехь, ну, сайн агӀор ду ас, со воцучехь, села чӀогӀа тоьлла лела нах буй хаьа, кийрахь йолуш, сан гергара балахь, шу гергара балахь, уьш буй хаьа суна, уьш бацара вай йиш яцара, эцарш хьакхара хьакхийдош ший, хӀокхара кхийдош ший, эцу хӀуманашах цхьа кхийдеш лелаш хиллехьара, да, хир бацара вай, галдевлла хир дара вай, тишделла хир дара вай. И цхьа чӀогӀа новкъа ду, доцуш долу хӀума кхуллуш хилча, доцуш долу хӀумаш хьакхийдош хилча. Шена хаьа иза, ша летехь, и нохчий бу а бохуш, цхьа нохчий хила а гӀерташ, нах а вайна гина ма бай уьш, цаьргара девлла хӀумаш вайна, цара лелош долу хӀумаш гина. Арми далахь гина, долуш хенахь гина, до того цхьа хьалхо лело сан ветеран дац, цу кӀентий бацара уьш, селхана бацара уьш, тахана бац уьш, бац уьш. Цхьа хьо вон дац, хьайн нийсо юй хууш, хьайн бакъо юй хууш, шайна тӀехӀоьттуш дац, мер тӀе мара хӀоттийча дац, дукха гийра дац, вара шаьш шайна. И ца гуш дисина ма дац вай, гама гина вайна и дац. Шаьш нохчий ду бохуш дац, и кӀилмонаш яц, ара а йолу, уьш тахана дукха бу уьш, баьржина уьш дац. Ну, шайн лаппелта, безла болуш Ӏаш бу, гайта ца гайта йиш яц, тахана собаре бу уьш, гуттар нисделла-кх вайна, уьш тахана лелачу дийнахь доккхуш. Вай аьлла гӀелделла, кӀезиг дисина вай, делахь вешан хӀуманна тӀехь чекх ца йиш яц вай. Каждый цхьа муха дийца, ша адам хеташ волу таган дац, цхьана хьалха милла валахь, и чӀогӀа даржехь валахь, цунна кӀелхула маргӀат валар, вай нохчашкахь цкъа тайна хӀума дац иза, борша хилла дац иза, я дийцина а дац, хаза ду, дика ду бохуш. Тахана кхаьра дийцина дуьйцу иза. Каждый хаьа ша нохчи ву, ша адамал ю. Каждыйчунна хаьа иза. Ларам беш ву, шен ларам бо, хаа дезаш ду цунна иза. Нохчичун хӀетахь хиъ ду иза. ХӀорш, хӀара хӀумаш дукха гина вайн, ган а гина, хӀокхара, я юха а селхана а ца бина, я тахана а ца бо хӀокхара. Цунна аса и 30 шарахь дац, цул дин ду, шаьтта ю бохуш да, ара а девлла. Европехь ду, Западехь бу, ваха шаьшский гвардиш хетийра кхара дац, цхьана а йоцуш. Ша дерг дира кхара, цхьанний меттехь я бош, чекхбевлла, хьагайта йиш хилира церан. Гайтинарг дац церан. Ну, бакъду, вай нохчийн кемсаш, вай йиш, вай шичой, вай мехкаш, цаьрга гайтина, дан ма дара, хӀокху дуьненна а гайтина. И дӀа ма доккхур дац цара. Уццул деналла дац церан. ХӀинца. Арена хӀокху хьан веача Ӏа цхьа ала дагадогӀур ду, ца куш вела директор волуш, дуьсуш а. Хьо опасный стаг ву боху аьлла. Ну, гӀалара аьлла цуьнга, хӀунда аьлча уже цигахь хууш дуй, мел дерг велас дуьйцуш, Ӏаккхойн чу веача. Чу веана иштта хьо опасный стаг ву боху. Вай, йоккхас делла, хӀун дина опасный хӀун те со аьлла. ХӀокхеран хӀуманна. Но со цхьа пайда боцуш ледар лелаш волахьара, я хьо хӀара лелаш ву, хьо и лелаш ву ала хӀума хир ма дарий соьга. Но сан я хӀума, ас беш болу бохь цхьа совца, я цу хӀуманна ас дош алахь, но и сайн къахьегарца дӀанисдо-кх со, даьлча со иштта ву, вуьшта ву аьлла ала хӀума хир доцуш, хӀунда аьлча нахачул сов болх бу ас. Хьегаш бацара отмечать вара, гуш дара со. И болх сов беш вуй. Иштта бац иза. Ас олучехь хӀума олуш, ас юха кхечара, Ӏад дунца, хӀара иза важа хӀума хийцалур дуй, дац, хӀара ас аьлла, и кхераме а дац, хӀара пайда болуш, пайденна а делахьара, цхьа хӀума ши кхочуьйтур ма дацара олий дуй. ТӀаккха, делахь, лалло ара адно, хетий иштта лалло хьан, нийса бара, но ахьа иштта цхьа хьан кхин тӀе дог дохош, ахьа хӀара иза важа боху цхьа хӀумаш дуьйцуш хилча, тӀаккха, вай, юкъахь хӀокху тӀе коьртачохь хӀун ду те олий дац. Ас мин цхьа накъостий лалло, ца оьшу. Эр дара-кх аса. Нийса бара лалло хӀума ду. Ну, хьо цхьа цунна, цхьа ма аллара, хьуна, хьо цхьа борша а волуш, тхо борша доцуш хета хьуна, тут суд олу-кх соьга тхан юьртара цхьа тренер ву. Хьуна тхо нах ца хета. Хьуна хьан коьрта чохь дерг ца алуш ду моьтту хьуна, тхо кхоьруш ду, делахь, соьга хьоьга моьтта, хьоьга ала бохуш ма вацара со. Иштта яц шуна, иштта юха директор хӀотто. Директор хӀоттийна и заллан. ХӀунда аьлча иштта баьсса нах дӀахӀитта бу-кх. ХӀинца хӀокхунна цӀой хьаьжийла, схьавийла, суна мара стаг воций гуш ву. ХӀара эцу ша хӀоттавайта гӀерташ мотт хьоькхуш, хотя образование яц цуьнан, школа яьккхина а вац, цхьа а ма хууш вац, но иштта характер йолуш волу стаг ву, директор хӀотто бу-кх. Цига и ван гӀерташ шу хьоькхуш мотт, цхьаьна дуй, иза орден уллехь волуш, иштта дуй, цхьа иштта декхарш. А цунна, конечно, ас дуьйцург дезар дац. ХӀинца со ву-кх кхунна гуш. Ва хьо борша а волуш, кхиниг а волуш, хьайн боршалла ма яц кху суьйца, кхин хӀума ма дай. Иштта хӀара нах буй. Ахь эцна нах цхьа а тӀом бан безаш хуьлу, хӀара де даржехь вац, хӀума вац. Ну хьо, ахьа и олуш кхин долуш лара ца ло-кх цунна. А шен кийрахь цхьа хӀумаш дош шу ша цхьа ву моьттуш, но цхьа хьан вац хӀара. Дуй цхьа шен цхьа куьйруьллуш йош хӀума дош ву. Ну, тахана директор хӀоттаво-кх, хӀунда аьлча хьо иштта кхетам болуш волу дела, хьо санниш ма бу цара хӀиттош, шу ладугӀуш далха баа иза. Цундела хьо санниш директорш хӀиттабо, хӀунда аьлча ас дуьйцург сан кхетам, хьан кхетам разный болу дела дуй, хьо санниг хӀоттаво. Со хӀотта соьга аьлча, соьга балха хӀоттор вара аьлча, соьга балур бац аьлла хьуна, лорц, балха хӀоттор вара аьлча. Дешална до кешнашкахь, уьш ладугӀуш буй хаьа суна. Сайн тӀаме высшее образование, цхьана балха хӀоттор вара ша аьлча, ца оьшу аьлла-кх, соьга балур бац, сайн догӀуш долу зарплата хьан ца даккхалуш, соьга балур бац аьлла-кх. Дигахь дуккха тешна нах бара. Юьртда вара, Далла гечдойла, велла. Юьртан къеда кхин нах бара. Ца оьшу аьлла-кх, хӀоттор вара ша аьлла. Ну, хӀара нах хӀотта гӀерташ, къахьоьгуш, мотт хьоькхуш, схьахьоькхуш. Суна и мотт хьаькхна, соьга балур боций хаьара суна царна хӀоттийча, хӀунда эцу системехь соьга болх балур бац. Ну, хӀара нах бац хӀокхаьрга, и бан гӀерташ, эцу кхача гӀерташ, мотт хьоькхуш. Иштта лела кхара нах бац. Церан карахь хилча, мел тиша хьал ду вай, представьте. Вахархос ма-аллара, нохчий болуш бу, Дала мукъалахь, кӀентий шорта болуш бу, йижарий бу, къонахий бу. Пока иштта жима хьал дика дац вай, даьржина ду вай. Иштта цхьана дийнахь вистхир ву ша верг, цхьа де догӀур ду, цхьа барт хилла, цхьа кхетам чу баьхкина, цхьа харц чу гӀиттина. Главное, цхьа вистхуьлуш цхьа хилчахьана, ша верг таппаьлла ӀатӀийча, иштта дуьсур ду и. Цхьа хьалха цхьа тигач хилла, цхьа кӀеззиг хилла, цхьа тоба юй, цхьа бахьана лелош, цхьа тоба хилчахьана. Иштта меттах бовр бу, Дала мукъалахь. Цхьа де дукха дахлур ду аьлла ца хета суна. Орденна нохчашна куьйга даьлла уже. ХӀара бетам хӀара охьаволладелла нах болчу нахана. ХӀара куталш, хӀара шалхонаш, хӀара моттаргаш, хӀара аьшпаш, хӀара лай амалш, кӀелонаш, орден уже. Хьех кхетта уже нахана. Харш тӀе доьзур дора, Дала мукъалахь. Дикачу агӀор. Цхьа вай вара дас олуш дара иза. Нах царна атта хӀума лело дов далахь. ХӀокхаьрца хала ду, хӀунда аьлча хӀокхаьрна дӀакховдийна хӀума долахь царна, хӀунда аьлча хӀокхаьргахь лелазалла шорта, моттаргаш шорта ду, лелош хӀума тӀемар болуш долуш дац. Цундела хала ву хир вайн. Делахь, хаа деза, нийса хӀуманна тӀехь ду вай. Цхьа лелош долу гӀиллакх, гӀазкхашна хьалха делахь, муьжгашна хьалха делахь, вай и дӀагойтуш йолу и адамал, цунах хӀинца такхийдехкина дара вай. Тахана вешан хӀокху медиа ду эцу чохь вай блогерш бу бистхуьлуш, кхиберш бу, кхиберш бу, чам бу мотт буьйцуш, тиктоке чохь нохчий бу, нохчий бу бохуш болу нах бу. Хаза ца хета, баркалла ца хета. Цаьрца хала, хӀунда аьлча яхь яц цаьрга. Яц церан. Цхьа дархой, олуш тӀехьа, иштта хӀокху вара баха дӀо, ай, оццул бале ваьлла а ву. Баккхийнаш бахийтина йист яккха езар олий. ХӀокхарна хӀуъа баккхийнаш бахийтича йист бац бухахь бу. Стаг хила дукха хӀума а ца оьшу цхьаволчунна. Цхьаволчун шен цхьа леларца хӀума гайтор иза шен. Цо бала хьоьца хала хуьлу. Цхьаволу стаг вац, Ӏад тӀечи стаг хир волуш хӀума ду. Просто Ӏад тӀечи хӀума ца дичи, даже просто хӀума ца деш, Ӏад Ӏай, аккха стаг хир волуш ду. Цхьа стаг харцо лелош ву, цунна тӀе а хӀуттий, и гагушшехь, цуьнга сом дара, Ӏедал дара олий, цо дуьйцург тӀе а хӀоьттина, цунна ва тӀе а ца вай, хьо Ӏад тӀечи ма ву уже стаг. Ну, ара а бовлий, цунна тӀе а хӀуьттий, хӀунда доккху стаг? Пайда боцуш. Ва Ӏад тӀе, хьуна хӀума дийр долуш ма даций. Пайда боцуш, просто Ӏад тӀечи бац иза. Цхьаболу нах Ӏад тӀечи вай нах хетар бара. Ну, Ӏад дац, цхьа харцонна тӀе хӀуьтту. И дукха хала дерг, цхьа стаг шен араваьлла валлаш хуьлу. Стаг валлаш хуьлу шен цхьа некъа тӀехь валлаш ву. Вукху ван ницкъ бу-кх. Делахь, вай лаьина, Ӏад тӀера ву-кх со хӀокху. ХӀара ницкъ болчун дуьхьал хӀума ала аса, во яц, сингаттам хир бу-с, делахь, хӀокхунна тӀем хӀуттур вац, Ӏад тӀера ву аьлчи дуьйна, хӀа-хӀа. Цхьа стаг валлаш ву, цхьа тӀе а хӀуттий, хӀума доккху. Вах, хьо стаг ву бохийла ма дац, суна хьо Ӏад тӀечи стаг хетар, хьо кхетар вара, тиша хьал ду, хӀума ду, Ӏад боне а, хӀа, тӀе а хӀоьттина. Иштта юьш долий тӀе хӀутту. Ахьа хьо стаг ву муха бу? Олуш шуьга ала витахь боху я, олуш шуьга ала витахь. Ницкъ хӀума ала бохуш, хӀума саг вацара, вист ца волуш, таппал Ӏад Ӏийчарна хьайн хӀума ала аьтту бацахь. Олуш шуьга ала витахь, Ӏад витийша олуш шуьга ала. Цхьана агӀор дӀакхочур ду шуна кхача дезачуьнга ши хеннахь. Кхета дезачуьнга дӀакхетар ду шуна цхьана дийнахь. Ӏийчарна. Дан беркат доцуш дуьсур дац шу, машен йоцуш дуьсур дац шу, мацалла лийр дац шу. ТӀом боьдучу хенахь ца белла нах мацалла, тӀом боьдучу хенахь ца белла хенахь. Но хьо къахьега лууш вацахь, хӀинца гой хьуна, делахь, мацалла лийр вац, жимма къахьега бахьана де, но хьан беш зарасти дина хилча. Хьуна болх бан хӀума лууш ца хилча, хьуна дуьсуш дерг хӀун ду? Хьесталар, мотт хьекхар, мотт беттар, хӀунда аьлча хьуна къахьега хьанал даккха ца лаьа. Ахьа иштта нахана дуьсуш дерг и ду-кх. Структура а юьсу царна, структуре вара мотт беттар, хьеставалар, цхьа сом долчун уллера дӀа ца волуш, цунна муха хилла, цунна улле кхача гӀерташ дуй цхьа, хаьа белха суна, цхьа ахча долу стаг вац, цунна хьеставан мел йолу агӀор. Цхьа дӀатаса хаьа царна хьесталуш. Но вукху нах шен гонахьа шен ахча хилийтар шена цхьа хьесталуш. Нах беза цунна суьйта, шена вахтеаш нах беза, тӀулгана муха беза шена вахтеаш нах? Далла ца оьшу и хӀумаш дац, и ледарлуш. Ну, цӀахь сом долчаьрга гина-кх вайн, цхьа шена гонахьа круг еза-кх царна суьйта, хӀунда аьлча хьан суьйта йоккха мел хуьлу цхьа нахана юкъехь лелаш. Цхьа внимание цхьа гина-кх вайн цӀахь нах. Ну, и геза йолуш ю. Сан сом долчунна суна а эцна гина, суна гонахьа хьийзаш, цхьа хьийзаш, хаа ма хаьий вайн уьш. Дан тӀе вон наггара лелаш вай цӀахь цхьа сом долчу мел йолу агӀор хьийзаш, дуй, гуш. Эцу стагана балес буькхи шен гонахьа иштта хьийзаш. ТӀаккха хӀокхеран и хӀума дуй ду, Магомедин гина хӀумаш ма дай. ТӀаккха цунна и шен цӀе еза стаг ма вай, хӀунда аьлча сом даьккхина хӀума, тӀаккха цунна 100 стаг ца тоьа, 100 стаг гонахьа хилча хьоь, дукха хӀума ца дало хьоь. ХӀунда аьлча вукхунна 400 стаг ву, тӀаккха караван тӀелетийла дац хьан. Караван тӀелеташ валахь, цунна шозза, кхузза сов дукха хила беза хьан. ТӀаккха хӀун дийца хир бу? Цхьа гӀийла стагегара хьа а яьккхина бен гӀовш ду, хьайн ницкъ болчунна цхьа а леташ суна ца хаьа велла, шел чӀогӀа стаг вара, цунца детташ майра нах суна хаьа белла бац. ХӀетте ца хаьа белла, суна-м ца хаьа белла. Магомед вай санна адам ду. Цхьа я тӀемел йоьдучохь, я ара ца йоьдуш, я хӀума ца йиъча мегаш валахьара, я те хӀуманна тӀе ца гӀирташ сатохалуш валахьара, со кхетар вара. Цуьнан цхьа адамехь къаьсташ цхьа хӀума хаьа делла, суна ца дийца. Хьайн хьадийцарца, ойхьаза зудчун тӀехь, ойхьаза юучу хӀума мел йолу хӀума тӀехь. ХӀунда аьлча цо гай тӀелеттор бохург, значит, и бакъ ца хилий вайна гуш ду. Цхьа нахел отличать деш ца хилла-кх и. Вайн цхьа хаза вийцар гай тӀелетта, букъ тӀелетта гай йош бохуш. Букъ тӀелетта ца хилла гай, бакъ дац. Я ам дика юуш хилла ву, сакъоьруш делла ву хӀокхеран наложниций, зударий бахарх, те хӀуманна тӀехь ледар стаг хилла ву. Шена сатоьаш волчу жиманиг ю, йоккха ю, марехь ю, яций ца бохуш, марехь ялх гергарниг ве-ве хьаеллош, Жима ду дац ца хьоьжуш лелла цхьа а адамийн хӀума дуй? Атте, наоборот, адамашна юкъахь ледар долу хӀумаш лелийна стаг ву и. Хеташ, цхьа а отличаться, хьо санна, со санна стаг ву. Цо сверхъестественный лелийна цхьа а хӀума дам дац, туьйранаш ду сачийта, Аль-Буракъ, хӀарий, важий. Ну, дийца хӀума дац-кх, аш юург, аш ахьчул, аш-чул сов юуш лелла стаг ву и, вай-м сатугӀий, гӀиллакх-гӀуллакх ца догӀий гӀерташ. КӀезиг хӀуманна тӀехь томбеш лелаш ду вай. А и ма вац лелла. Томан тӀехь сатугӀа делла стаг и вац, но бакъдерг дуьххьара зуда йолчу хенахь кхоьруш лелла. Эцу хенахь моьттар ду, цу зударий дагах ца хилла. Но волавеллалахь вукхо тоьхна лаллур ма вай. ТӀаккха ара а ваьлла шена бег кусок яккха езар ма хӀокхахь, я мала ю, зудчо бохург дичахьана, зуда дӀаяларца меттахваьлла, аяташ хьадуьйладелла, зударий бало мегаш, хьийзо мегаш, эццахь хьататделла, зударий хьалаьцна аят, да это цхьа аят деана а ца хилла, и зуда дийна йолчу, зударий хьалаьцна цхьа аят ца до. ДӀаяларца АллахӀ хьоьжуш хилла, дӀаяларе хьоьжуш, даийта ца ваьхьаш дуй. И дӀаяларца аяташ, зударий, мегаш ду шуна, шуна къобал бина бу шуна, Магомедина кхин сов бина шуна бохуш дац. И дийна йолуш яийтинехьара, иштта Магомедина шуна йиъна, но кхин сов аьлла, и дӀаяларца Магомедина кхин чӀогӀа магош ду-кх зудчун бераш, хӀуъу иштта кхаьчча берий мел долу, и йолуш ца доуьйту цхьа а. Ас бах, и соьлла отличаться деш, гайтийша? Со-м простой стаг вара, хӀумаш дийнера суна хаьа. Цуьнгара, цунна соьгарчул 100 а сов дийна-кх. 100 а сов. И хӀумаш тӀе муха лоьцур ду? Цо байна болу нах, цо хьийзийна болу зударий, бераш, мел долуш, 100 а хӀума, и хӀумаш тӀе муха лоцур ду? Представьте, соьлла 100-зза боьха хӀума ю-кх и. 100-зза, эзарза боьха хӀума. Миллионашка, и стаг бахьана долуш миллионашкахь дуьненаш тӀехь сотни миллион нах белла. Цуьнгара хӀун эца, хьан хӀун карийна шуна? Туьйранаш дӀадаьхча бах, иза мел дерг боьхалла ю-кх цуьнан йиш. И соьца стаг хеставе, цунна вахьа теа, схьатеа. Бах, дера ас бах, хӀунда теа шу, со Ӏарбо вац, Ӏарбошна мегаш ду и церан хӀумаш, да, нохчашна ца мега. Эцу махкана цхьа а отношение яц-кх. Эцу къомана яц, эцу моттаца, церан гӀиллакхца, тӀулгаца цхьа а хӀума дац-кх суна. Уьш я бу-бац хуур дацара суна, хӀинца бен суна Ӏарбой гина а бац. И цхьа Ӏарбашца хабарш ца дийцинехь, Ӏарбой бу-бац, церан тӀулг бу-бац хуур дацара, иза Ӏарбаш дийца а дийцар хиъ ду-кх. И хьадеанаш Ӏарбой бу-кх вайн, цара шайн дукха хьадеана хестош. Вай вай хӀума хьастадай, церан хӀумаш ца хестош. Цхьа хӀума вайца догӀуш дацара. И Магомед цӀе вай цӀе яцара. И Магомед малар дин дале хилла цӀе ю, Абу-Бакар дин дале хилла, и гӀиллакхаш церан хьалхе хилла ду, Ӏарбой гӀиллакхаш, и цӀераш мел деш цӀери. Вайна цхьа бусулба цӀераш ю бохуш дера яц-кх. Бусулба дин дале и гӀиллакх, гӀуллакх мел дерг церан хилла хӀумаш ду-кх, цо хийцина хӀума дац. Шайн хӀумаш дӀалелийна-кх цо. Вай санна адам хилла, только вайна боьха хӀума хилла-кх, и кхин хӀума дац. Цо лелорг ас лелор дацара. Цо арш хьекхна, нах байа а байна, соьга нах арш хьоькхуш, кегий бераш. И хӀума соьга лелор дацара. ГӀенах гина бохуш, шена ма гина бохуш. ГӀан гинера бохуш, цхьа нехан йоӀ къобалйина шен гӀенах гинера бохуш, представьте, суна гӀан гина, иштта цхьа гӀенах ма гинера суна аьлла. Вай гӀенах ма гинехь, ца ма гинехь, ӀатӀа йиш йолуш ца хилла те хьо, гӀан гинера аьлла. Ай, цӀа лахехь аьлла, ца ялош, ӀатӀа мегаш вац те, цо аьллера аьлла. Шен хьо ма гина бахара, вай ахь магадарх, вай мага а дехьаш, дукха хӀумаш ца дехьаш, Ӏаш ма ду вай. Ва хьо гӀан гинехь, Ӏа тӀехьа ял ца еш, хӀунда аьлча, тӀехьа бохуш болу нах буй, царна ца леладайта и. Ахь ма гина аьлла дела до, тахана до, хийла кегий зудабераш леш ма ду. Хьо стаг бахьана долуш дуй, и хьайна ма гинера, гӀан гинера, хьан гӀан дуй, бале а даьлла кегий зудабераш до, дига а дуьгуш, дохка а духкуш, и схьадухкуш. Хьо Ӏа тӀейинехьара, ахь хӀара запретить динехьара, мегаш дац, суна а ца мега, шуна а ца мега. Ахь хьайна ма гина, ахь цо лелийна бохуш, кхечара а леладо-кх. ХӀокхо шена ма гина дела, шена гӀенах гина аьлла дела. КхидӀа лелош ду-кх. Хьайна гӀан гинехь хьо дуьйцу стаг ма вац, гӀенах гинера суна. Представьте, суна цхьа гӀан го, цхьа ледар, ас гинера олу. Ва хьайна гинехь дуьйцу гӀан ма дац и. Ахь хӀун ду дуьйцург? Суна гӀан гинера, гӀенах яийтинера суна. Ва хьайна и гичи дийца эхь ма ду, суна гӀан гинера, хьо воккха стаг ма ву, къанвелла. ХӀунда аьлча эцу хенахь адам дукха дехаш ма ца хилла, 50, 60, 50 шаре ваьлча уже воккха стаг хилла, эцу хенахь долгаш дукха ца хилла. Дукха вехаш ца хилла, эцу хенахь образ жизни, питание, мел хӀуманца деш хилла дукха нах, бераш, кегий бераш, дукха вообще дукха леш хилла, ах сов. Хеташ, хьо хьайна гӀан гинера бохуш, и гӀан дийца эхь хета дезаш ма ду хьуна. ХӀокхо кхин эхь ца ечу гӀенах ма гинера боху. Цундела ахь хьо боьха хӀума хилла тера тахана, дуккха эзаршкахь кегий зудабераш ду-кх, леш бехк боцуш долу бераш дуй. ХӀунда аьлча цхьа гӀиллакх гӀуллакх долуш болу нахана юкъахь бер кхиъчий хан тӀееача маре гӀур яри, но и акха хӀумаш ю, и шолгӀа дела, и шен Йоккха а хилла, аша йига-йига, адам доцуш санна, и йоӀ юй-кх. ХӀокхунна гӀенах гинера аьлла. Хьайна гӀенах гичи хьо дуьйцу дезаш ма вац, цунна гӀан гина эхь ма ду. Тем более нехан чу а ван суна гӀенах хьаьрча йоӀ гинера суна аьлла, дац? Яле бара. Ва, яла а ца еш, Ӏад а мегар дац гӀан гинехь. Хьо е хӀун ю? Бале даьлла-кх. Боьха хӀума ю кхин. Ас кхин хӀун аьлча хьестадора вац. ХӀунда аьлча хӀара иштта цӀе йоккхуш, хӀара нах потихоньку кечбан безаш бу. ХӀара тӀулг бу шуна вахтеш, хӀара боьха хӀума ю шуна бохуш. Дуьххьара хезча цец бу, ахь юха сих-сиха хезча хилча, аьлла, ахь тамашийна ца хета цара. Юха-юха, хӀара боьха хӀума ю хьуна олуш хилча, они привыкают. ХӀетте температура вахьа йолу, дуьххьара температура хьалаер ю, хӀара боьха хӀума ю шуна, хӀара тӀулгана теӀаш ду шуна, цец болу цхьа температура хьала йолу церан, дагар до. Ахь сих-сиха дуьйцуш хилча, привыкают. Магомед педофил хила, боьха хӀума хила, цунах хьадуьйцуш долу. И дин долу долчехь тӀемаш бу миллионашкахь леш, сан и дин хьестадойла яц, хӀунда миллионами леш нах бу. Тахана мел ю дукха пачхьалкхашкахь тӀемаш бу боьлхуш. Сан и хьестадойла дац цхьаьна. И дин бахьана долуш цхьаьна эзаршкахь, арш хьоькхуш, Африкехь, кхечахь беш, тӀемаш бош, хӀара таг бахьана долуш баа иза, хӀокхунгара даьлла зулам, ас Магомед хӀунда хьестадора? Цундела пускай привыкают, педофил ала, тӀулг ала, нахе привыкать дайта дезаш ду цу. Потом смириться дийр ду, ахь кхано жиба ойла йийр ю. Делла хӀокхарна таг ма ца ета, аса ойла яра, хьо таг валахь. Хьо нохчи валахь, ойла еш ву хьо. Пускай привыкают эцу дешнаш. Хаза дешнаш дуьйцуш. Ахчунна гӀиллакх хӀума лелор ду, но дерг эр ду-кх вай. Педофил верг, педофил. ТӀулг буй бу, бац, дӀабаккхал тӀулг. Ахь кхо тешар ду-кх аша тӀулг дӀабаккха дахь, шу дӀабаккха ма ца дахь. Иштта ду-кх хӀара долу, вели со. Ветеран, Афганистанехь хилла землетрясение. Зударий хьалабаха ца мега аьлла, из-под завалов хезий шуна? Суна ца хеза. Представляете, зударий. Нехан зударий ша куьйга чу мегар дац аьлла, ду цигахь дерг дац. Цундела и церан сегарш бацахь, уьш хьала ца бохуш, буьтуш бара цара уьш. Цхьа хӀума бух бош солу до, Турцехь белча, иза цига разврат йолу дела белли, хӀара белли, и махка, лаьмнаш долчех кхечанхьа бегош бу, цига разврат ю аьлла, разврат йолуш кхин меттигаш ю дуккха. Афганистанехь вара разврат ю аьлла дац, Афганистанехь лаьмнаш долу меттиг йолу дела, цхьа и пояс йолу дела, цигахь хуьлуш ду, и лаьмнаш бух, и плиташ ю, гӀовш хьекхалуш, Дело не в плитах, отношение к женщинам, да? Плиташ ю цигахь, и стыковаться до, цунами мукъал океан чу. Иштта шай, и даиман гӀовший хьекхалуш и плиташ. ДӀатоьттуш, сатоьттуш. ХӀокхара, и дац, Сейсмический. Я говорю про отношение к женщинам. Пусть умрут и хьал ца яккхат. Вот представь, двоюродный брат не может свою двоюродную сестру вытащить. Должен быть или родной, или махрам, или бахрам, или бухрам. Представляешь? Или молоком накормленный. Да. До землетрясения надо было пять раз накормить. Да, да, да. Цара керст бу бохуш болу нах бац. Цара хӀара дуй, важа дуй ца бохуш, нах кӀелара боху. Дийнах бу сахьа боху, хӀорша бусулба динехь болчара баха мегаш дац хьажа. Керст нах хӀун ду, мила ду ца хьоьжуш. Кхечу пачхьалкхашка а боьлхуш, землетрясение хилча дӀа а боьлхуш, шайн спасательш ба а боцуш, нехан хьала боху, хӀокхеран хӀорш ма къахетаме нах бу хьажа. Гергарниг вац, эца кӀелха вала веш, им цхьа жим, цхьа эца юккъе, цхьа зазор нисвелла, дийна виса лазийна, пхьарс ност каггелла, хьалаваккхахь дийна, хӀан, тхан бусулба динехь мегаш ма дац, уллехь таг вацахь. Вайн, дера хаьа, шу чӀогӀа дика къахетаме закончу. Ну, эца кӀелваханчунах ма чӀогӀа къахеташ, эца завалшкахь волу нахехь чӀогӀа къахеташ бу, ма бусулба дин ма чӀогӀа къахетаме ду. Юккъашхула нах бу леш. Ты можешь себе представить, вот если кто-то будет вытаскивать эту заваленную женщину, что коьрта чу хӀума догӀур ду юккъашхула, а? Иш ма чӀогӀа, это что такое? За старых дедов, за кусок хлеба это нормально, это просто кошмар. 6-, 5-летнюю, 9-летнюю, и видео хьаьжча, аж сердце разрывается, маленьких девочек, как издеваются. Боттар ала гӀертар сес дино. Оцу юкъ йолу и хьахинчуьра ала гӀерташ вара, кхара кхин эхь ца эцаш до. Махка бегабо цхьа разврат йолчехь кхечанхьа, и мел йолу меттехь питаш буташ, Афганистанехь и бер болу нах разврат ю аьлла бер ма баций цига, разврат ю аьлла. ХӀокхара цхьа мел долу цхьа бух боцу хӀуманаш дуьйцуш. ТӀаккха Ӏовдал нах эца тешаш ю, вовшийн тӀе дӀасатуьйсуш хийла, соьга а тесира Турцехь белларш, цига разврат долу дела, цига вообще цхьа чам боцчу гена даьллера бохуш. И хӀуманаш дуьйцуш. И цхьа, и чул, и YouTube чул дӀасакхуьйсуш хӀара цхьа нах бац, цхьа Ӏовдалаллаш яц, дуракаш. ТӀаккха хьуна хьайн хьаяйча, и таг вайш ву, цо хӀун тосар ю хаьа хьуна? Афганистанехь болчарна хӀун ду вай? Зударий хьан хӀунда ца боху кхиниг? Эс буьйцуш болу керста нах къахетаме, шайн зударий, бераш, жӀаьлеш, цицкаш кӀелара хьан ду, чуьра хьан даьккхина долу цицка а гойтуш, дийна дисина долу. Бохкуш бу керста нах. Дийна дисина долу цицка. Аша адам ца ду. ЖӀаьлеш дац, они не любят животных. У них нету лишней крошки, животныйчун ел. Бепиг доцу дера, бераш дӀа ма духку цара. Откуда цицка жӀаьла у них? Человечные ничтожества, иш йолу меттиг везде. Съёмка гина дагадогӀу шуна, цхьа масийтта де даьлча хьадаьккхина долу цицка гойтуш дац. Къахетаме волу таг, и цицка къахета, эца кӀелхьа Ӏийна долу. ХӀокхеран иштта туьйранаш ду-кх. Вай Дела Аллаха наказание ю, цига разврат яра, хӀара яра, аша хӀун юьйцу? Йо, цига цхьа нах бехк боцуш, нах белахь дийца, хӀун дуьйцу? Мехкара ду цига, велларг мел верг цхьа развратехь, цхьа боьха нах бен ца белла, важа цӀеннаш биса. Иштта хӀара нохчаш юмаш дӀа са а кхехьуьйтуш, Ӏаш бу-кх уьш. Я дог лозуш бац хьуна, представь, дог лозуш бац и белла болу нах я, да? ХӀара разврат долу дела, иштта цигахь и ега, иштта беллера, иштта. Цхьа атта дуьйцу кхера, хӀума дац. ХӀокхеран бусулба бен, кхидӀа иштта и юккъера адамал мел лег. Цхьа хаьа цунна. Цхьа ах агӀо мозг, цхьа бусулба важа агӀор, вообще дуьхьал ю кхеран адаманна. Ах, цундела вайна адам ца дезар тера, бусулба нах ца беза цхьаьна. Нохчий пайда боцуш тера, хӀокху нохчий ца беза цхьаьна, хӀунда аьлча и пайда боцуш хӀума хьан мел лоьцу. Нохчий ца беза. ХӀунда аьлча хьан отношение ю, шайна отношение гуш бай вукхарна. Ах, хьо ца веза-кх, хӀунда ца веза? Хьуна шаьш безаш долуш, хьоьга, хьо мел, хьоьга гӀиллакх, гӀуллакх хӀума йоций гуш ду, къахетам бу, хьо хӀунда кхаьбна, хӀокхара хӀума ца бохуш, кхобуш ду вай. Дера ду-кх, кхобуш ду-кх. Шайн маьждиге вола а ца боху, хьо бусулба вуй, керста вуй, хӀара дуй, цхьа а хӀума ца бохуш, хӀокхара тӀе а лоьцуш. Иза бусулба пачхьалкхашкара уьдуш болу нах тӀе лоьцуш бу-кх кхара. Кхуза хьабаьхкичий вайн лела а ца хаьа. ЖӀаьлеш санна дуй, акха дуй, тӀелаьцна болу нахаца лело хилла ца хӀаллакх вай. ХӀинца цхьа дика, хӀокху гонахьа масийтта накъост карийна, цунах мотта а ца моттара. Вайна некъа болуш масийтта накъост карийна суна гонахьа дац. Карош каро-кх уже масийтта ду-кх суна, коьлланехь ву-кх. И гонахьа иштта масийтта карийна суна, Делахь хаза вай хӀокху. Со-м цхьа ца карош, со вуьсур моьтту. Уже масийтта накъост гучувелла. Цхьа нислуш, нисло-кх хьуна, связе волу или го хьуна. Хилла-кх кхузахь накъост. Уже къамел дан кхеташ. Нохчий бу-кх вайн. Леха, ча вуй? ЛадугӀуш ду, маршалла. Маршалла, Леха, хӀун хьал ду, могуш Ӏай? О, Дала хаза го, чо вочу дика ханнера. Дала хастам бу ас. ИбрахӀиме яздинера ас, ваха везаш цхьа меттиг яра сан. Вахана хьавалас. Хир вац ваьлла. Дала хастам. Сингаттам хӀума ца хилчарна дика ду ша дерг. Хазахетий хьо гина воцуш ца гуш. Са мукъа ца долу, цхьа мел, цхьа хӀума тӀе ца тоьуш санна. Цхьа дакъа кху чохь ца тоьуш санна хетара. Могуш-маьрша лело. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Маршалла ду массаьрга. Аманту биллахи. ЛадугӀуш ду шуна, дис ма дийлаш. ХӀун ду, дукий хӀун деш ву? ХӀума дац, дика, цига хӀун ду, могуш Ӏай. Тесла марша вогӀийла хьо. Тесла марша вогӀийла, Лёха марша вогӀийла. Къуръан мел долу аят къобалдеш вуй, вай ахьа хӀун дуьйцу? Аманту биллахи. Ахьа хӀун дуьйцу? Аманту биллахи. Иза коьртачу хаттарчуьра дӀа ца долуш ду-кх со, уже хьийзош ву со иза деш ву. Нет, цо йина йолу предъява вообще конкретно. Даже Ӏарбой хьол цхьа самый бу бохуш болу шайх ша ма ца йо иштта предъява. зикар деш, бусулба бац аьлла, цо полностью, почти 80% нохчий бусулба бац аьлла, списать ма би цо, гуш лаьцча, такфир ма ди цо, мел долу къоман аьлча санна. И вай ца гира ван? Бусулба, хӀой, зикар дечарах веш ма вац хьо аьлча, и цо ответить дале, кхин цхьа ворхӀ цигахь, Амала иштта, мала ву дера веш, боху, цхьа хабар дуьйцуш, цхьа накъост волуш, короче, со ваш муха веш аьлла, ваш дӀаволуьйтуш, иза муха накъостий реакция, дош дацара и гуш ца хилча. И вообще, цец иккхина хир вара, вай, и цо бакъалар, бакъдерг дуьйцуш, бакъалар вешаш ма вац аьлла, кхетий хьо? Цо чӀогӀа погнать дира оцу момент. И ша ма ву конкретно, зикарш деш. Цхьа Ӏолеш бац, цхьа блатной пальцы веерам, цхьа беш бац, цхьа, где пожирнее, пожрать, где, ну, царна юкъахь шолгӀа тӀом бала, царна юкъахь, эцу цхьана, Европе хьавеача, эцу, цхьа косить дан волавелла хӀара цхьа, ахьлу сунна аьлла, кхуза валлалц цара, Хьажи мурид хила ма ву конкретно вай. И хьайна ма хаьа, учёныйш даже зикар цигахь дуьйцуш дерг, накъост лаьцна ширк а ма дац цигахь дуьйцуш дерг, зикар хьахийна дерг, халифо хьахийна дерг зикар ма дара. Накъост лацар хьо зигарт а ма дац цо хьахийна дерг. Это даже не послушал шега делла долу хаттар, вай зикар ду де, бусулба бац де, стопроцентно аьлла дац, заявил. Он даже Ӏарбой, он, учёныйш цара даже ма ца йо иштта заяв. То есть, общем, по определению, он, попросить помощи помимо Аллаха ширк ду, но так индивидуально хӀоранна дагахь хӀун ду ца хаьа, иштта, хӀоранна предъяви мегаш дац, в общем, иштта вывод ю олий, иштта объяснить, расклад ма йой цара. ТӀаккха юха, адаман, если это не дошло ещё до определённого людей, там, кхетам дӀа ца кхаьчча, ещё такфир дан йиш яц, если кхетам дӀа а кхаьчча, тӀелоцуш дацахь, тӀаккха деш ду. А кхузахь окхо хьахийна дерг зикар бен дац, окхо сразу стопроцентно бусулба бац, кафирш бу, списать бен ша бен. Дебил, али, ле, я ма приход кхетий суна цунах кхето. Йо, аманту, вай, ву дера, аманту биллахи, олий, дӀавола ца ло, олий. И вообще чӀогӀа кхоссаритира цо. Смотрящий за уммой, аьлла, цхьа ник йолуш цхьа ву хьо. И цу тӀе тӀехь суьрте хьажа вийла ца луш ву хьайгу Дела да. И мецха, и саудовский муфти ву бохуш, дурачок и сурт. Ву, царах цхьаъ ву. Аса Ма опасный тип ву, муха доьшур ду бохуш, гух. Али, или ма къиза стаг ву, и тайп стаг вообще, на, и просто, и дӀахӀоттийта вер, ма ну, хӀума ма ца хьажи, со бага ца гӀаттийши. Дера Ламаев Мусик, ша шен ца йиъча санна, дохковаьлла ша аьллачунах юха-юха ладоьгӀуш Ӏаш ву, ма чӀогӀа, ма чӀогӀа. Ма и чӀогӀа иккхира сан цигахь бохуш бара? Шу кафир шайна а дуьйлуш, и хӀумаш дуьйцуш, дукха хьалха дац, иншаллах. Ай, Дела да, хӀума, Смотрящий, а ве, Ахьа циге и, хьайн ник яц, хьайн, хьалив, хьайн иза ник тӀе ахьа Аллах хӀоттийча дац, иза селхана ваца, Цхьа и кадыровский байракх лаьцнош цхьа урх, цхьа оьзда доцу хӀумаш дуьйцуш хилийла, туда-сюда бохуш. И цхьа Аллах хӀоттийча, и хабар дийца аьтто хир бацара церан. Тхо полностью дӀаяздеш ду шуна, аша дуьйцуш дерг, тхо шу голаш вуй лаьтташ ду. Аллахо смотрящий хӀиттина. Оха шу дукха лелийта дац шуна, кафир. Цхьа шайна. ХӀоттий, Ламин Муса хӀоттий, смотрящий Ламин Муса хӀоттий. Цхьа шайн хӀуманаш дуьйцуш, гӀовш детталуш дуй шайн дайшка буьйцуш. Теслан кхин новость хаьий, Тесла сам. Ну, нам как по сути. Тесла, хьо наука хӀума дика кхеташ ву, хьо сих тӀехь кхоьру ву аьлла хета суна. ХӀара вай уггар чӀогӀа дин дуьйцуш верг вац. Закир Адидас. Цунна хӀун хилла хьажа. А, дӀаеша, Тесла, хьо английский ма хаьа. Гайто? Гуш ю? Гуш, гуш. Ежо? Исламский радикальный проповедник Закир Найк был диагностирован СПИДом. После так говорят, что в данный момент он госпитализирован в Sunway Medical Center в Малайзии. СПИД кхетта боху. Тесла, дин даржош кхеттара иза, и? По-видимому, цо дин чу дуьллуш, чу цхьанна чу дуьллуш хилла. Грипп кхетта бохура, Тесла? СПИД, СПИД. Питерс машгӀул. Не, пайхамар санна, по сути, дин даржош хилча, те дукха цигахь, цу вуьшта хуьлийла ма дац и. Или дуьйцуш там бацахь, зударий нахаца лелаш хила беза цунна. Или хӀара. Кафирский странашка цӀа хьан юхадерза хотя бы Малайзи. Скорее он наркоман. Наркотикаш иммунитет дӀа а йоккхуй, тӀаккха ты становишься спидобольным. Или где-то Индия лазит, ешь там гепатит какой-то подхватил. И, видимо, этот, его обычно и диагностируют как СПИД, гепатит, например. Как ВИЧ, как ВИЧ, да? Надеюсь, его залечат. Дела, иштта сиха-м ца воьдур ву, Аллахо ханнехь хецна хӀокхунна хуьлуш, хӀокхунах. Да, иштта бахло хӀинца. Вайн, да, пока шу и Европе беш переселить баллац, короче, потянуть дан дезар ду цо. Аьлла и бохуш, уже будут, короче. Сейчас живут с этой заразой уже. Какой-то вопрос хила мегаш, ши ахча а даьккхина, миллионер ма ву. Решил тас туби вацар. Удугал санна свалить куда-то и исчезнуть. Ши типа СПИДа, слух распространить, типа СПИД кхетта. Да, лицо поменяет, велла, аьлча, надо, къайла велла. Надоело, аьлла. Вообще просто из публичного пространства исчезнуть, иншалла, волуш ву, потому что Турция, вилли, да, и рукца, Таиланде. Ши хаза сокка а. Дуккха а мусульмане. Кхин аккаунт деш, иштта лелаш ваза Дела до важа аккаунт, чу болу ца баьхьаш. Шун ахьа бухал хӀара диш мон ца шун кровать те дац те, уьш ца вуш, хьаш ваза къайла ваьр. Ца шун бусалба чӀара бохур бацар те. Заработал крайне дурную славу в дискуссии, поэтому дискутировать дийр дац. Даже искренне верующий беша ахца шаьш оскорбить вар, кхоьруш дийр дац. А лицемершан, тем более. Лицемершан. Искренне верующийчуьнга вообще ала хӀума дац, тӀаккха Ӏехавеллачуьнга дац ала, ну, и дерьмо, и хууш я. И да, и ся, и да, гнил, кхахьпал лелош я, ца натуральная проститутка. И ну, хаза хӀума у тебя терпения не хватает выяснить, а ведь чу веана сразу это всё. Надо выяснить, а действительно лицемер ю вайн кхуза цогдай, либо действительно цхьа Ӏехавелла стаг ву, которого надо просветить. И между ними и разницу хиалц, короче, и оскорблять ца веш. Цхьа, не знаю, по пару-тройку ответов хотя бы дождаться надо. А нападение йича, они автоматически, он цхьа дуьхьал буьхам эр ду, и всё, и это закончится. И они будут негативно о нас думать. Дуккха а нах ма бу кху чу, которые поначалу даже агрессивно относились к нам, но не знали про всю эту бодягу, тӀехь ма кхиъна, стали союзниками. Вербовочный пункт, тебя надо от вербовочного пункта держать подальше. Ты хорош в нападении и вылазках. Ахшарахь сов ла а дугӀуш, вист ца хуьлуш. Вообще, аш дуьйцург ладугӀуш, дӀа а вуьйда, и дерьмо еш. Ма, цец вообще, де, да, хӀокху, дӀа а вуьйда, ладугӀу, дӀа а вуьйда, доьшуш чохь дерьмо. Ва, аш телефонаш дӀа а йиллаш, гӀад ама ма дай, аш, муллит деш, буьйбелла лелаш беш, деш бохнаш, массо нахе, масса заблокировать волу, ю, дӀакхуьйош. ХӀара чу чохь яц, ва хӀун яздина цу хенахь, как обычно. Ва собар де, цу хенахь ло, дӀа ма де. Цу хенахь лаьцна ла лелиний цара дерьмо. ХӀун гой хьуна шайн мостагӀчун хӀуна? Хьо, уьш бита, мостагӀа вита, и хӀума лелиний цара, лелина бу. Ва тӀа дӀадаьлла кхин бо, суна кхин йийца оьшуш яц, кхин вообще суна нах ца хета, кху уьш муьйш бала. Иштта ваьллина-кх со, короче, хӀокху цу чохь вист ца волуш. ХӀорш шайна уллехь болчаьрга вист хила ца баьш, хӀокху чохь а бо, хӀокху чохь де. Шайн уллехь волчуьнга ала иштта хӀара, шайна юкъахь дийца и хӀума. Хетий шу? ХӀокху чу лелаш волчу ваха дуьйцуш болчаьрга, хӀун яздина, муьлш йи, цӀа га ца дойуш. И ма боху аса. Аса-м ца баьхьа, хӀокху чохь чу лелаш цхьана дерг тӀехь. Сайн хаттар хилча, хаттар-м делла аса. Аса юха тӀаккха боху, хӀара хӀума дар дерьмо нохчичуьнга гарзаш йиша телуш яц. Любой къомехь волчун, цунна ва кӀезиг бала бу, цунна муха го, царна через призму чего они смотрят на это дерьмо. Но нохчичунна-м бакъо яц, Тесла хӀара дерьмо оправдывать, на эту сторону ваьлла, защищать яц. Цхьа а агӀо бац нохчичун. Ну да, если по логике судить, и цхьа суьйли молла вара, или Костецкий гайтача, тоъ дезара царна. Либо и цхьа вара, Акраш, Сакаш вара, короче, цо и хӀумаш дуьйцуш гайтача, иза тоъ дезара, любой нохчичунна, я не знаю, это должно быть достаточно. Почему? А царна масийтта, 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 не знаю, мешками просто. Грузовик хьалвуьззал, аргументаш, видеош, массо а хӀума дӀагайташ, царна хӀунда ца тоьар, это означает, что они всё прекрасно понимают. Они занимаются лицемерием и в несознанку играют. То есть шайна цхьа типа, я не знаю, я вообще-то не задумывался. Ӏилма наха ма волу, хуур ду иза бохуш, самообманом, самогипнозом заниматься деш нах бу уьш. Ну, Халиф, хьо санна Дела да, Тесла, соьга лицемерить ца дало, сайн деца, сайн ненца, цхьаьнца лицемерить дийр долуш вац. Ты не приучен лгать, изворачиваться, и вот он дела, вот, короче, честно, позиции сразу же, он аргумент, хьама гайтни, да, хӀара иштта хилча, иштта ду-кх, чё ты, короче, да ещё а церан, они вот это вот такие люди, короче, некоторые скрытные, адамаш, короче, разные, вот так шеца, короче, понять ещё ушло. Можно их, конечно, категоризировать на разные эти, хӀорш иштта бу, хӀорш иштта бу, хӀорш. Цхьа общая черта, цхьа общая слабость, цхьа общий хӀума ду церан, цхьа, по большому счёту, хӀора стаге цхьа индивидуально бахьана ду-кх хӀара движение. Отрицать это или что-то там, отмалчиваться. Отмалчиваться деш ву шуна, чёрт с ним. Вот кто это поддерживает и лицемерно вид делает, вот это действительно они враг своего народа. Тагирон Ламаеви, Ханчука, цаьршинна къамел деш. Хьуна тот уговаривает его, типа, дита деза движение цхьа радикализме дӀадовла деза вай, потому что дин царна кхеташ дац. Со следующей партии дин Ӏами юхуьйтур ю вай тӀаккха уьш цара. Ша дийцинарг полностью дӀадайара цу этим. Вай и бали бойла бац вайн, и деша а дешна хьа а баьхкина всю эту хрень нам притащили, говорит, типа настоящий ислам. Кхин второй партии яхар гӀерташ ву, короче. Ша хӀун юьйцу а ца хаьа. Ну что, действительно, хӀара хӀума защищать деш волу стагана ша хӀун юьйцу ца хаьа просто. Он не знает, что он защищает, он не знает, какой он вред наносит. Так же и своим потомкам, нохчий вара, суьйре вара, да, это его не касается. Вай ункар вачча, вай бердах вачча, это его, видимо, не колышет. А вот если он действительно нохчий, то он враг своего народа, самый страшный, прям как Путин. Путин даже вац страшный враг. Шун могиле Хадиджи вуьйцу клипе. Яьккхина клип, цхьа короткий. Калош. Тесла бамба цхьана, короче, бӀаьрг тухуш лаьцна вац хьуна, хезний хьуна, йоман? Закир Найки царна вац цхьа в одном госпитале с одним диагнозом. Ох, ох, ну, вала уже дуьйцуш. Слушай, Мадин, хиджаб наденет. Уж всё-таки 10 лет. Моя вон в 5 лет надела. Сама захотела. То ей тоже пора. Всё-таки формы уже появляются. Мужчины-то заглядывают. Осторожно, потом пропустишь момент, вообще не будет носить. Потом сама же ко мне прибежишь за советом. Вот эти вот всякие, когда захочет, когда захочет, она не захочет. Вот пока не заставишь, не захочет. Бамба гучуваьлла ма вац хьуна бӀаьрг бетташ. Мужчины заглядывают, бохуш даьлла. Да, маршалла ду кхарна, массарна 5 лет заглядывают, цхьа хӀума динарг. Лёха, крутики, маски всё ещё налёты делают? На правительственное здание налёты, да? В ответ эти там, хуй я, в Донецке там и штаб БЭС разгромили, и Москва снабжать лежал топливо, и насосная станция яц, её раздолбали, но в Беларуси нефть качать деш, и дальше докачать деш волца. Нефть тоже из-за его ушей яхкитан. А хьажал, насосная. На что эти газ, на что Путин рассчитывает? Ведь действительно, и бензин, нефтянка, ой, ой, короче, бензоколонка, мы, Русня, там же начнётся конкретный хаос, проблемы. На что он вообще рассчитывает? Видимо, ему там на докладчик, всё хорошо, прекрасно, маркиза бор, докладчик, и хорошо, очень на Перу. Жбац, то есть ему не доносят, как там это, плохую весть веана вац, цун корта боккха оцу халифу, если султан, халиф, если гонец приносит плохую весть, поэтому все приносят только хорошие новости. Так, и он становится заложником вот этих хороших новостей. И цхьа американский, по-моему, генерал, и сам президенту аьлла, цхьа фраза. Если тебе этот, ну, не убивай того, кто приносит плохую новость или весть, плохую новость, иначе её принесёт тебе вот этот сам. Сам создатель плохой новости. ЛадугӀа, Тесла, ладугӀа, новость. Владимир Путин наградил орденом Мужества начальника Генерального штаба Валерия Герасимова. Награда присвоена за мужество, отвагу и самоотверженность, проявление при исполнении воинского долга. Да, и хушу, и он заложник вот этого положения, заложник, и он не может, и я обратная связь, то есть, чтобы эффективно чем-то руководить, тебе должны честно доносить обстоятельства. А он и честно доносить деш дацахь, ты не можешь принимать верные решения, они каждый раз будут неправильные и ошибочные. Даже украинская сторона, да, Покровский, постоянно, оказывается, там была вот на местном, на командирском уровне, вот, доклад наверх, дика ду, всё нормально, бохуш, дуьйцуш хилла, дӀа ца олуш обстановка. Из-за этого там гӀазкхи прорывались, нет, нет, короче, территорию хьайоккхуш. Потом, пока это не привели в состояние нормальное, вот это то же самое с Сырским происходило, короче. Он становился заложником неправильных докладов, то есть лживых или недостоверных докладов. Кхин цхьа новость ду, Тесла, как ты считаешь, бакъ хир ду, дац? И я дгӀерчули. Симонян сегодня заявила, что уходит с работы, там, генеральный директор, и у неё обнаружили рак, типа. Да, да, да. Ой, никакой рак у неё не обнаружили. Но там это армянское лобби руководит этим. Вот так. Эффективно руководит. Потому что там все армянские фамилии, включая Лаврова, там тут нижний, на более даже мелком уровне, вообще хайрвел. Полностью. Так, естественно, они сейчас оттуда попытаются, короче, шайн. Они же видят, что главный поехал совсем, и из этого заколдованного круга ободряющих докладов и вот этих ура этих, они не выйдут оттуда, это классическая ситуация, султан, халиф там, и этот, нельзя ему плохие новости докладывать. Ты сразу же лишишься головы. Пока целые, надо сваливать, где, пока живы. Да, они там свалят, да. Вот он, Чубайс, мел сих ведар и догадываешься? Прям на второй день. Первый. На второй день вторжения он уже Турция вара, камеру снять мира, ахча снимать, банкомата. Хорошо, Турция, он оттуда вообще Израиль, он фамилия хийцина. Сидит там со своими миллиардами. Израилехь тахана герз диттина нах байина, цхьа новость ма дешнера ас, цхьанне хезний шуна? Да, да. От встречным ударом двоих или там, кто нападал, двух палестинцев. Хамас на себя не взял это дело. Эсна марш валду мокш, марш. Марш, марш валду, нормально. Всё нормально. Эса, и новость, и Джамбулат, и цӀийне хабар дуьйцуш волу. И ма чӀогӀа и религиозный тема затронуть яхьарч, ма хуьлу важа и тема вада гӀерташ, хӀара и цунна тӀаьхьаведа лелаш ма ву хьожуш вара ши. И атеизм тема яцара, эццахь хада ма ю царех, эццахь хадайна кхин а ма яц оцу ютуб чохь, да, дӀаяьккхина, цу ца кхоьссина полностью, цхьа къамел динчу тера ду цара. И новый век демократии муха хета, американцы хӀун предложить йир ду, Европа хӀун предложить йир ду, вопрос гира хьуна, элду. ХӀа, вопрос деллера, но вукхо, короче, иштта чӀогӀа важно хир ду аьлла хета. Российский Северный Кавказ освободить дер дӀаса хир ду аьлла хета бохуш, хьийзош волуш ву важа Джамбулат. ХӀара юхуш, вот религиозные верования, короче, вот это вот помогает, да, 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 вообще кормит, чу да, вот, да, вы, вы. Ну, подозрительный вопрос, да, да, лучше так, лучше. Да, массо а вара, религиозные, кстати, вот религиозные, цо вукхо хӀу дечу хьовза из религия, да, юхадала ду, из. Вот, и китайцы делла гиро, религиозный хьовзин, китайцы на хьовзин, и вопрос гиро, цо делла. Да, да. И цхьа а хууш ву, и тӀиск берг, да, и вукхо, ша чӀарано соскальзывать деш ву вай. ХӀокхо и бен вопрос луш хӀара а вац, да. Учёный ву бала, видно, представить. Да, учёный, да, гош, хо класс образования, учёный ма вай, вай. А, йо, вай гири он цуьнан канал да, YouTube канал да. А. Джамбулат Тубаев учёный. Кутаев. Вуй программа Тесла. Новый век демократии программе чу участвовать деш ву. Представь, Джамбулат. Да, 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 да. А вукхо бац, короче, а Ӏедале ваьттина, вала, да, что вы можете предложить Европе и Америке, да, вопрос дели хӀокхунна, то есть, хьовзий цо и нанилар. Йо, атеисташех дели вопрос, да, эццахь хаьдий, цара Ӏели, полностью ца кхоьссина. Не, Зингазурский коридор элира цо, что можно предложить, что можно там было предложить американцам. А Зингазурский коридор. Мы им объявили войну, а здесь вацари, то есть, ну, лё, мы им всё предложили. Войну объявили мы Соединённым Штатам, а здесь море. Что мы можем предложить? По идее, вот. Демократ хила еш волчун тера ду уже. Ар ву уже. Представь, программа дӀайолуш она, представляет, учёный, у меня новый век демократии, и канал ю. Учёный, у меня, да, представляет, ву къойник, да? Да, да. Хоьттуш верг ФСБшник ма вуй. Баде, ша беде, ма хой, ши цхьана круге. До Варшаве ван шиства дац, до Пономарёв ве, цхьа депутаташ бу боху, цхьа къамел деш, цигахь йолу ма юзина, и цо дигӀира яц. Во, ламан ву. Да, да. Да. Лелош дерг адам ма ду. Без вазелина мелча метте чекхвала гӀерташ волу ву иза. Жамбулат. А цунна уже готов был присягнуть, мила вара, Пригожин вара, цунна присягнуть дан кечвелларг вацара, мы готовы, бохуш. Я, да. Это, кстати, показывает, что цель оправдывает средства, я? То есть ему не важно, какими средствами прийти к цели. Главное цель, короче. Да, да, да. И шай обычно лицемерие ю Тесла, да, это вайна такие яца, оман. Такие юкъ дальше дӀавуш. Гамагири спецслужбачера ма ву и, вац, хоьттуш верг ФСБ-рниг ву. Ткъа яра цаьрца связанный ма ву, яраш. С корней волос цаьрца связанный ма ву. И сидит там ещё, и Палевич, демократ стал он тут. Захватывал суды, бохуш, лелаш йолу газ. И том чу бален, первый еддиг ма ю. Демократы, ю, ю, канал яцара, YouTube чуьра. Я чуть-чуть видео гири, он чу кхоьссина, да. Шариат важнее, первый шариат ду боху, да, дӀахӀоттийна, ну, хьехам беш, да, цо нохчийн. Власть кире яьлчул тӀаьхьа ему там будет шариат, вот в этом ма ву иза, несменяемый ма хуьлу тӀаккха. Зазин адам шу савист хуш ма вац ву. Ничего, ветеран, вахархо. Ӏийса, Ӏийса, хьайн кардан дашо хиларг хьо мича хуьлу лелаш ву? Оптом карданаш дукха духкуш ду. Оптом духкуш ду, ла я. Запас масех лелош хӀара бу со шеца. О, чохь цхьа Цхьа дӀа ма додаллина ян, цхьа бакъал, цхьа серьёзный, цхьа чувен къамел дӀа ма додаллина ян. Ӏийса гуш ма ву, чохь волуш ма ву. Ну да, Делах ладугӀуш хир ву, цхьа масал оьцуш хир ву, олий хета суна, да, реально пайде къамел ду чохь дӀадоьдуш. Хьусан бу дӀадоьдуш. Кхо ваша кху схьа даьллачу хенахь. Дела, аса хабар хӀун хилира те, хабар дӀа ма додале, наб кхийтира суна, олу, кечдина деш ду. Наб кхетий, цхьаммо телефон туху, юкъера воккху, наб кхета хӀума цунна. И тайпа хабар дӀадоладаьлча, вай, ворхӀ дийнахь наб бина ца хилча, наб кхетаре вуч, короче, оццул сацамвер волуш положение бу ю. ТӀетаӀийна сразу. ЛадугӀуш ма ву со. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Субханаху ва тагӀала, амма баъд. Ӏийса, хьо ночной смене ву? Да. Дера ву хица. Гелендваген чу йотта хӀума а карайой хьуна? Кара муха ю, хилийна? Ахчанаш. Ахча долуш ду тӀаккха, волчу йотта. На трёх работах работает, Ӏийса, что ты хочешь? Ӏийса, дискаш милонаш ду а гелик тӀе? Ба. Ну, шен стоковый ду я тюнингованный ду, иштта сайна эца волура со. Цхьа гелик яц, мелик яц. БалгӀар дӀаваьккхина, я хьаяьккхина вигар. Результат со йо а ял. Результат слабый, да, дӀаяьккхина. Нефтеполки, подвал уже, чу гезгнаш, гезги, машинаш лаца, лаьтта чу бу, чу виг са гуч. НеӀаре паутина ину, чу йогӀалаш дукха. Да, да. Уже вовшах тоькаш яц, Ӏаш бу боху квалификаци йицца элит. Ша вег Украине дӀахьажа вина, царна цхьа хӀума кхочуш яц цигахь. Старый цхьа видео. Шун дикан хази, шун ца хезаш хӀума дац. Старый цхьа видео дагавеш, оцу YouTube чу юкъе, шайн юкъе цхьа, там, цхьа кидня кинчуно, тера лугу чу аьлла. Цхьа подвал чу, Сербия чу, хьадийца ахча мишта бохуш. Ай, ай, бохуш. Менги сетки, менги те веш. Ой, решил кинуть. Цхьа пластиковый труба ечча гина суна дуки. Но иза церан вег вацара, хьадийцара нах, и цхьа автосервис чу цхьа механик ву бара иза. Цо цхьаьна машен тайна хила ца оьшучера якобы. И цара хьавалийна, хӀума бойуш бу уьш. Шу заодно дара, хӀун аьлла, заговор юккъехь вара бохуш, цхьа къиза йиттара оцунна, и труба ярх цара цунна йиттарг пластиковый. А, видите, может быть. Я путаю, или разные эти. В начале 2000-х годов ещё видео юхе. Юьртахь цхьа телефон чу къелча хенахь. Да, да, 1,3 мегапиксель, да, их. А цхьа тапча тухуш гиний оцу цхьа казарми чохь, уьш хила Ӏаш болуш, и лестина, лестина. И вообще приход дара. Вийма, вийр цо, по-моему. Вийр. Вийкъас иза. Вийкъас иза. Вийкъас. Суна дуьххьара иштта оцу телефонаш юкъаелча, камераш юкъаелча, цхьа оьзда доцург деш, нохчо йоӀ гинчу хенахь, аса оцу буьйсанна шен наб ца йинера. Весь мой мир, он разрушился, и цхьа видео кхайдина. Суна дуьйцуш хеза ма дацара, нохчо йоӀ, и санна дерг до я дийр до аьлча. Юха как грибы после дождя. А юкъа яха юьйлали и видеош. Нохчо йоӀ хӀунда олу, ну, нохчо йоӀ. И мел долу, и хаза мел долу цунна. Оцу юьйле ма вац случайно. ДӀавала, палца буьйцинца, хьо адвокат хилла. Валде, буьйцу, а даим мел ду, яхье, мел ду, ма нохчо а деш дина, нохчо а важа деш дина. Но нохчо мотт буьйцу, социальный анализ йоккхуш ца ваьлла, блядь. Тем более, тем более, а нохчо чу гуш бац, нохчо мотт буьйцу, хӀу ю цхьа ши лумаш. Иза иштта хилла ю. Султан ярин нохчо чохь дахьа дӀайолучун. Шайн билггал мила ву хаьа, нохчо ву аьлла вац, иза нохчо мотт бийцина, вай таг ду, да. Мила ву Цхьа видео гича, цхьа видео гича, нохчо яц, муха ца хаьа, Султан, ахча ду кхо чу оьхуш йолу, нохчо ю ша бохуш. Зурзукете ма ву, нохчо ву ша бохуш. Суна-м ца хета нохчий. Зурзукете нохчо ву, это, тут сомнений нету. А Султан, он, по-моему, ша цхьа Ӏуьрг цхьа хӀун яздина тайпа, ну, бохуш, цхьа хӀума ша юьйцург ма ву. Цхьа Ӏуьргах тайпа ю бохуш, цхьа паллийсна ду, по-моему. Да, иза до, мила вара иза, иза ма вара кхуза, евро-доллар Мухаджир. Нохчо ву ша бо, цӀена нохчо. Голосом цхьатера ю хьуна иза евро-доллари, Султани. Яц голос, цхьатера яц, евро-доллар, немножко другой голос. Султанца гӀунки волчун тера ду. Зор дамо, дискуссирует, да, позор. Ой, яра, да, и ца дезарг дуьйцуш, да, ца войч, пускай отдохнёт немножко. По-видимому, и дин дуьйцучарна им обязательно надо скрывать свою личность и в шкуру чеченца одеваться. Типа как-то эффективно не будет. Или даже и дин защищать, тоже им надо именно, дальше, нохчи вац, а хӀу бала то, хӀу дин лело. Или там со своим разбирайся, эр ма дуьйцу. Чтобы шена ца алить, видимо, им нужно это, временно накинуть на себя шкуру нохчи, чтобы на нас произвести впечатление в споре. Иза Зоргас аьллачун со вац реза, нохчи ваъ бохуш. Нохчи ваъ вац, динарг хьулдан дезаш ву-кх. Гинехь а ша тӀекхаьччахь, хьулдина, доцург дина, тӀап аьлла шега лачкъадина, цхьа хӀума деш ма ду цигахь, цхьа аккуратно дӀалуьйсуш тема яра и, сакхташ хиллехь. Но иза нохчи ваъ вац деш дерг, Аллахо бохушиг иштта де бохуш, тхо дайша иштта де аьлла хила одобрять деш ма дац и? Это, дац де. Порицать деш ду, мегаш дац, хаза дац, оьзда дац, гӀиллакхехь дац олий. Хета? Хаза несан порицать. Цхьаьнгара и даьлча, цхьа нохчи ваъ ву иштта де, ага, нохчи ваъ ву иштта де, дац де. Нохчи ваъ ву ца до иштта. Цхьа кхечу къомахолчо нохчашна эхь духу, вай эцу хӀуманна тӀехь царах къаьсташ лаллуш хила деза. Кхин цхьа хӀума ала валара со, и селхана цхьа Европе ван луучарна, кхечарна группа ю соьга елла, иштта цхьа хаа луучун дуй. Там сан юкъа муха ван веза хӀун ду, ссылка юй, цхьа езаш стаг хьалха цхьамма-шимма хаьттина, дӀаяхьийтина ас кхин луучарна дуй. Некъ боху я? Аса ларлуш хилла, ветеранаш, дӀаса ма кхийсалаш, проблема вай хилла. ХӀунда аьлча цхьаболчарна и лаа, эццохь, луур дац. Не, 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 чӀогӀа, кхуза чӀогӀа преследовать деш ду, айдлу, чӀогӀа осторожно хилла. Хьала элира ас, ветеран, и зазига элира ас, и чӀогӀа опасно хабар ду шуна, и, кхетий, кхетий, хӀа. Дера реза хила. Хьо латвеш иза зорба, и кхетар вара, мелийша, Ӏемаш, Ӏемаш вара иза. Иштта кхийса мегаш доций, и хӀума дийца мегаш доций. Не, ламахо, цо боху гинчу гуал, шен йиша сакхт, шечун сакхт къайладаккха луур ма дарий цунна. Иштта ненаг даккха деза, и ненаг кхин а чӀогӀа даккха деза. Именно хьан чуьра и ца хилар, хьан ма ю и? Хьан чуьрчун олуш санна ду-кх и, къомачун олучу хенахь. Всё равно и цхьамма со цец волу-кх иштта хӀума. Ас ца хуьлуьйту-кх и нохчи, например. Сан бакъо ю-кх, сан нохчичу вай дий, да, шен да, шен ваша, шен дехой, ненахой, шен гергара нах йоӀарш хӀотталуш. Цо дийр дац, ас ца хуьлуьйту. Ца хуьлуьйту ас. Суна лаьа-кх ца хуьлуьйту иштта. Йиш ма ю сан. Ну, иштта я, хьан ма везий вай? Цхьа вала да, ву санна, тӀом болабелча цунах маьӀ-маьӀӀина чу яьккхина. И уьш а, я боьрша ю бохуш, я нохчийн мотт бийцар бен, я хьенан хӀун ю хууш, я вала да волуш, я тайпа тӀом долуш нах яц уьш. Хуур дац, хӀинца хьан хеташ кхечу нах хуур ду, иштта мегаш доций, товш доций, ца дийца цхьаболчарна ца хаьа. ТӀаккха цӀахь берш кхечанхьа Европехь цхьаберш юмаш нахала дохуш лелаш бу, тӀаккха и царна и нормально ду моьтту, тӀаккха цхьаберш и нормально, и гӀуллакх деш ву моьттуш берш бу, тӀаккха цхьаболчара сабар де. Вай юмаш иштта леладарх вайна юкъахь нислур яц, кхин болх бу бан безаш. ГӀиллакх, гӀуллакх муха лела деза, хӀунда аьлча ахь муха лела веза дуьйцуш а ца хилча, юха цуьнгара цхьа хӀума даьлча и нахала дахарх, и муха хӀара товш дац, иштта ду бохуш, кхин болх бу, хӀара цхьаболу нах лайк йиллахь, комментарий язъелахь шена бохуш, я бала болчо лайк, комментарий дӀадоьрзуш дац. Эцунна тӀехь кхечу агӀор, мила ву хӀун ца бохуш, цхьа ахь ма аллара, чу баьхкина даржехь кхечанхьа цхьа а нохчийн къоман бала а боцуш, и вайца шоьнаш бехъеш ю. ТӀаккха вай даккхий а деш, имаш дийцарх, цхьа нехан йоӀ юьӀаш хӀоттарх. Цига хӀун ду, мила ду, хазахета дезаш хӀума а дац, цара дийцча. ТӀаккха стагана, хӀара-м дуьйцу хӀума хаза а дац цара. Цхьа нехан сингаттам, хьанна а Ӏотталуш ду хӀара, хир дерг ца хаьа. Дукха хӀумаш Ӏиттаделла, нах шайна Ӏиттаделларш буй, бехк боцуш, шайна хӀума Ӏиттаделларш дийца йиш йоцуш. ДӀадекъа йиш йоцуш, и дийца йиш йоцуш, дийцча нахала бовр болу. Дукха хӀумаш ду вай цӀахь Ӏиттаделла. Дала дойла, я, дукха хӀумаш ду иза Ӏиттаделла. ГӀазкхаша хьийзийна ду, кхин хӀумаш ду. Вай цхьа нехан хӀумаш дуьйцуш, нахана тӀе Ӏиттаделла уьш, цхьа нахала бохий, хӀара ду, дукха хӀумаш ду уьш. Цундела хӀуманна тӀехь чӀогӀа ларвала веза. Мегар дац. Цхьаволчо хьекъал доцуш дуьйцу, ца кхеташ дуьйцу. Но и дийца мегар доций, товш доций хиъча, цхьа кхетар ву, ца кхетар ма ду дац. Вели со. Ну, гон, иштта, иза гон, ветеран, хьо воккха, иштта, аса кхечо, хуучо, иза гӀуллакх кхетачо, иштта, замечание ма еш. Кхиош бу кхиар, тӀекхуьуш берш ву, иза, может, в его кругах, где он там ошивался, али вай, нормально хилла мега иштта хабар дийцар. Нохчийн йоӀ и статус ю, и просто ду цхьа нохчийн, короче, орам хилчахьана тоьуш дац, это статус. Цундела нохчийн йоӀ бохуш, и тайпа хабарш дийцар, это как бы вульгарно звучит. Цундела цхьа хӀумаш яра, цхьа боьхамаш, ну, уьш хӀу чохь ца йийчи дика ду. Нохчийн мотт мел буьйцург, ну, йоӀ хьенан вевзаш, тӀехваьлла еза шуна, тайпа тукхум лелаш цхьа а хала хӀара вац, иза чохь, скорее всего, цхьа нохчийн мотт буьйцуш цхьа хӀума хила хӀара ю, и всё, и всё равно и хьехо ца хьехадар дац, иза хьалха хӀу чохь цо хьахийначу хенахь, цхьа вахтареш аьллера со, иза макалон боху берш вац, ма яде, юмаш аьлла дуй. ТӀаккха всё равно дицделла, тӀаккха хӀинца юху аьлла, гон юху иштта. Потихоньку иштта олуш ду, иштта ву кӀант вац, зор, со ма кхеташ ву, хьекъал долуш ву. Ну, иштта цхьа кегмерза хӀумаш дац, не догоняет, иштта оьгӀаз воьдуча хабар дийца, воьдуча, мегар ду моьттуш, хӀума леладо. Ну, мегаш дац, зор, хьо хевшаш валахь, и тайпа хабар дийцар наха юкъа ваьлча хьуна. Наха юкъа ваьлла ма вай, хьо чу ваьлча хьуна. Не, ца хуьлу. Собар де, хьан верза нохчи йоӀ, бара, бара. Хьан валло хьайри, мила ю аьлла, короче. Хьан дийца тӀа хӀу дан вала? Йо, нах ша, и цуьнга даьлла дац, жоп де, я цӀано е ала. Последствияш ма хуьлу цу хӀуман. ДогӀар аттам олу, чӀогӀа атта олу хьо хара. Со ма хьара вацари, сайн гичи аьлла хьара вацар, санге хи, да, хана Ӏуьйра сайн бали дай дукх суна, сайн Ӏуьб сатин Ӏаппийр варх, сан ши пӀелг билла вега. Шай нах, шай тӀехь хуьлур бу, шай бала а хила, шай сеча хӀуман аьлла. Дара, хӀунда? Та гича. Дала тӀе ма дайта вай, цхьанне, цхьа нахана сингаттам юьхьӀаьржа вай. Вайна хила ца лаьа. Даже и йоӀ, и нахала йоккхучул долу кӀант варий, допустим, милли, Ӏад эл да васт. Ӏад эл товш дац. Я цунна тӀаьхьавала таг вацара, хӀума дацара аьлла, йоӀ эгӀайна аьтта хетта. Кхин ма леладелахь, хьайн леладахь мегар дац. И ала, эцу кӀанте далх, я таг валх, я даржа, и аьлча, я понимаю, доьналла долуш таг ву. И ца волуш цхьа йоӀ гагийна, и дӀасакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, и къонахалла яц. И лелаш волу таг ву, мила валх сабар дел да вас. ХӀара кхин, хӀара ма леладела. Цхьа къонахалла, цхьа шен неӀ хуьлу. Кхечеран шен неӀ, ша-ша хоржуш бу неӀ. Но эцу хӀуманна тӀе муха эцу, муьлха неӀ харжа беза, эцу неӀ тӀехула дӀаваха веза. Вот это другой вопрос. Это и хьан-хьанна хаца, мила-мила неӀ тӀехула вота ца, цхьаволчо шен цхьа аьтта долу неӀ харжий, ша аккха и шен лелорг цхьа хӀума ду моттийта дезаш ма вай, ша цхьаъ деш ву аьлла. ЦӀанбан безаш ма бай цо шен, хьо бан гӀерта, ахьа хьахаьржинарг шен неӀ дика бац. Хьо и цӀанбан гӀертар ву, харжал хьайн неӀ, нормально, муьлхачу неӀ тӀехула ваха. ХӀумаш ду хӀара хӀумаш, аьтта хӀумаш дац хӀара. Аса цхьа хӀума эр дара, хӀинца суна хууш тхан ойлахь, мазуьтта аьлча, хаьа суна, сиъ явна семья ю, цхьаъ украинчех хьабевлла бу, вуьйш вукхе нана гӀазкхи ю. ХӀинца уьш шуна и гича, и адамаш шуна гича дац, аша цкъа а эр дац, уьш гӀазкхи бу, ле украинчу бу, цара мотт нохчий буьйцу дела. Цо нийса муха дара хаьа, нохчий мотт буьйцуш аьлла, шена дуьйцуш хезна, иштта дара аьлча, нийса догӀу дара и вай нах юкъахь болу дела. А иштта сразу иштта нохчий йоӀ аьлча, ша тайпа хуьлий, цхьа нохчий мотт буьйцуш цхьа йоӀ яра аьлча, кхечу кепара хуьлий, хӀунда аьлча уьш болуш бу вайна юкъахь. Сайна бойза дера уьш, ас боху уьш, муьлш, хьенан нана гӀазкхи ю, вуьш берриг украинчу бу, и суна хаьа. А шуна уьш гича бойуш боцуш болу, шу сразу кхетар болу нах бац уьш тахана. ХӀунда аьлча цхьа смесь хилла хийцабелла дера уьш дац, вайна юкъахь кхиа дерг санна. Цхьа олуш хезий шуна, цхьа нехан бежанаш хилча, делахь бежанаш царах ма тера ду олура-кх вай цхьа хьалха. Цхьа хуьлу-кх иштта хӀума. Иштта ситуаци ю. Цо иштта аьлча нийса хир дара и. Нохчий мотт буьйцуш, хӀунда аьлча дуккха бан ма бай, суьйли бу, гӀазкхи нана йолуш хьалха бераш ду, украинчу бу вайна юкъахь нах. Иштта аьлча нийса хир дара и, цо цхьа гина ала гӀерташ валахь, а нохчий йоӀ аьлча и нийса ца хуьлу. Уьш тхуна даимна украинчу хилла бу уьш, ну, царна оха хӀума аьлла дац, цӀеллиг цӀа уьш атта хетта хӀума ца лелийна, ну, уьш нохчий бу-м ца аьлла оха. Уьш, хӀара уьш украин бу, хӀокхеран нана Вера ю, уьш берашийн цӀераш, нохчийн цӀерашна техкина царна, но да нохчи ву, всё равно иштта смесь яц церан. Иштта алар-кх оха, уьш иштта бу, уьш иштта бу. Определить бора ма бара. Да-да, нохчийн цӀераш техкина цара, я Ӏарбойн цӀераш техкина цара, не совсем понял. Фамили тиллина, соьца цхьаьна арми веанера, вукхун цӀе Руслан ю, вукхун цӀе, яла сон вукхун цӀе. ЦӀераш ша ю сон церан. Хват, потому что и нохчийн цӀераш вай ма яц уже лелош. Ӏарбойн цӀераш ма ю вай лелош 99%. Украинец соьца доьшуш вара, а важа гӀазкхийн нанега соьца цхьаьна армехь вара, нисвелла учебке. Иштта нохчийн мотт буьйцуш суьйли кхиберш бу аьлла гӀертара со вайна юкъахь. Иштта ала деза нохчийн мотт буьйцуш вара аьлла. Ну, кхидӀа-м ца хаьа ду. Ахь буьйцуш берш бац кхуза и къоман. Хеза-кх, молодёжь обычно, баккхийчеран молодёжь вообще оьзда боцу мотт хуьлу, Ӏалай, цхьа дош нормальниг бен ца долу церан, до того оьзда боцу мотт буьйцу. ТӀаккха ойла йо-кх иштта нохчийн юкъехь. Оха чу оьккхий, цхьа оьзда мотт бийца волу-кх цхьа стаг, тӀаккха хӀинца хӀокхаьрца дуста а дуьстий, иштта оьзда боцу мотт болу стаг вуй, хӀинца хӀокхерий вай буьйцуш долу къам. И лелар иза ма хуьлий церан тӀаккха. ХӀунда аьлча и мотт ма бай лелар. Выражение хьан кийрах долу хӀума ма ду ахь дешнашца гучудоккхуш. ТӀаккха иштта хӀокху чу вогӀий, цхьа оьзда доцу хӀума дийца, тӀаккха ойла йо-кх ахь цунна приложить до хӀума. И мотт санна ву-кх и таг. Мотт иштта бош лелар кхечу кепара дош ма дац. Иза оьзданг ца хилар дуй, леларца. ХӀунда аьлча эцаца дуст-кх вай. ХӀунда аьлча и боьха мотт болу кхаьра йоккха бежанаш дукха бу-кх. И лелар цӀена хир доций хаьа суна, ой, мага гуш хуьлу-кх хьуна уьш. ТӀаккха хӀокху чу веана волу таг ца дуст-кх ахь. ХӀара мотт болу таг хӀара. Эца моттал цӀена вац-кх хӀара олий, ойла йо-кх ахь. Шен дерг ду-кх. И мотт ца чу веана волу, кхин цо кхин дийца гӀерташ хӀума а ца хуьлу. И боьхалла магош хуьлу цо, вай юьтуш йолу, хӀара вайн чу еана йолу, и дино. И къобал еш и хуьлу, юха и оьзда боцу мотт буьйцу цо. ХӀара таг ву-кх, хӀара ву-кх хӀара бусулба таг олий, ойла йо-кх ахь. ХӀокхуьнан мотт гон и боьхалла къобал еш хуьлу хӀара, хӀара нах вайн къоман юкъехь и хӀорш ма бай, хӀорш бале бойлаш.